Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 8. maí 2021 klukkan 14:03. Gengill dagskrár tekið fyrir fyrsta mál á dagskrá sem umræða innleiðingu menntastefnu Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Til máls tekur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Menntastefna Reykjavíkurborgar var búin til í einhverju þéttasta lýðræðisferli sem við höfum ráðist í hjá borginni árabil. Þúsundir lögðu gott til málanna yfir 2 ára tímabil og niðurstaðan var framsækin stefna með vítt sjónarhorn á menntun, þroska og vellíðan barna og ungmenna í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Það er oft talað breytt eignarhald sem mikilvægt markmið verkefna af þessu tagi og þessi stefna stendur sannarlega undir þeirri lýsingu því að áætlað hefur verið að 10.000 manns hafi lagt sitt af mörkum og eigendahópurinn því býsna fjölskrúður. Við fengum frábær ráð og innlegg frá erlendum ráðgjöfum frá Finnlandi, Kanada og Bretlandi en líka innlendum reynsluboltum. En hitan og þungan af verkinu bar þó starfsfólk skóla- og frístundasviðs á yfir 170 starfsstöðum alla borg sem að rýndi sitt starf og annarra, mat hvar helstu sóknarfærin lægju og náðu saman framtíðarsýn og forgangsröðun þá hæfni sem að þessi hópur taldi mikilvægast að nemendur þrói með sér, skerpi og nýti í leik og starfi í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi borgarinnar. Skólaþróun ákveðið lykilorð varðandi menntastefnu okkar. Þessi áhersla á stöðuga þróun og nýsköpun, náms- og kennsluhátta þar sem að nemandinn í öndvegi og markmiðið að draga fram og kynda undir hugarfari sköpunar, vaxtar og ástríðu þar sem nemendur hafa kjark til að taka áhættu, prófa sig áfram, þora að mistakast, læra af því sem aflaga fór og leggja til atlugu reynslunni ríkari við ný og krefjandi verkefni. Ég ætla hér á næstu mínútum að varpa upp nokkrum svipmyndum af því sem hefur gerst undanfarin 2 ár eftir að við samþykktum menntastefnuna hér í þessum sal og hófum innleiðingu hennar og þeirrar aðgerða áætlunar sem að henni tengist. Það hefur mikil áhersla verið lögð á símenntun og starfsþróun okkar starfsfólks og þáttakan hefur verið gríðarleg. Yfir 6.500 einstaklingar hafa tekið þátt í þeim starfsþróunarverkefnum sem boðið hefur verið upp á tímabilinu. Yfir 450 verkfæri sem að nýtast við nám og kennslu hafa verið sett inn í verkfærakistu menntastefnunnar sem að aðgengilega á vef hennar mentastefna.is en heimsóknir á þennan vef voru rúmlega 31.000 á síðasta ári. 360 ný myndbönd voru framleidd á árinu tengd stefnunni og áhorf á þau 46.000 talsins. Næstum 200 verkefni fengu styrk úr nýsköpunar- og þróunarsjóðnum sem að við settum á fót í kjölfar samþykktarstefnunnar því það var lykilatriði og mjög sterkt ákall það frá vettvangi að mikilvægt væri að fylgja stefnunni strax eftir með fjármagni þannig að starfsstöðvarnar hefðu möguleika á því að koma hratt og vel inn í að innleiða stefnuna og þá út frá þeim stefnum og áherslum sem að eru við lýði á hverjum stað. Þetta eru, eins og ég segi, 200 verkefni sem hafa fengið styrk en það hefur líka náðst mikill árangur í að víkka út sjóndeildarhringinn og sækja bæði fjármagn og samstarf út fyrir landsteinana. Áherslan á fjölgun fagfólks hefur skilað sér í fjölgun námsleyfa og mikilli fjölgun í grunnnám á menntavísindasviði háskólans en það eitthvert stærsta verkefni okkar þessa mundir. Nýsköpunarmiðja menntamála sú grein sem eða sú eining innan skrifstofu skóla- og frístundasviðs sem að hefur haldið utan innleiðingarferlið og það var því fylgdi ekki aukning stöðugilda heldur tenging fólks sem hafði mismunandi starfsskyldur, voru raunverulega ákveðnir einyrkjar með sitt afmarkaða verksvið á skrifstofunni. Þeir vinna nú saman sem mjög öflugt teymi við það að aðstoða starfsstöðvarnar við að innleiða stefnuna, veita góð ráð, koma með hugmyndir útfærslu á einstökum áherslu þáttum og skapa vettvang fyrir þróun lærdóms samfélags á hverjum stað. Og síðan hefur þessi nýsköpunarmiða haldið utan allt sem að tengist nýsköpunar- og þróunarsjóðnum, þar á meðal leiðbeiningar, ábendingar, yfirferð á öllum umsóknum sem hafa borist og svo framvegis.
Ég nefndi nýsköpunar- og þróunarsjóðinn og hann hefur fengið 200 milljónir króna til að úthluta á hverju ári. Þaraf fara 150 milljónir beint út í starfsstöðvana þar sem að þær setja inn umsóknir þau atriði sem að tengjast menntastefnu og menn vilja leggja sérstaka áherslu á. Það hefur verið mikil áhersla og var sérstaklega fyrsta árið á félagsfærni og sjálfseflingu en aðrir lykilþættir menntastefnunnar, sköpun, heilbrigði og læsi hafa síðan komið sterkar inn á seinni metrunum. Og við fáum mjög sterk og góð viðbrögð við þessu. Við erum með B-hlutann sem eru síðan 50 milljónir og hann hugsaður til þess að úthluta til stærri samstarfsverkefna. Og við sjáum mjög skemmtileg dæmi það bæði að grunnskólar sé að vinna saman innan hverfis, grunnskóli, leikskóli og jafnvel frístundamiðstöð innan hverfis, en líka dæmi það að eins og til dæmis verkefni austur-vestur þar sem við erum með skóla í sitt hvorum enda borgarinnar sem að rugla saman reitum og eru þá að vinna að sameiginlegum verkefnum sem að tengjast þessum lykilþáttum stefnunnar. Alþjóðasamstarf og styrkir, það svona kannski hliðarafurð menntastefnunnar en hefur vaxið út frá nýsköpunarmiðju menntamála og þar hefur heldur betur nást mikill árangur á undanförnum 2 árum. Það hefur verið sótt ein 23 verkefni frá landsskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi og afurðin af því það að 21 af þessum 23 verkefnum hafa fengið styrk og samtals hefur tekist að afla 125 milljóna rúmra í styrki fyrir 33 alþjóðleg verkefni. Í tengslum við stefnuna þá var sett upp 10 punkta aðgerðaplan og hryggjarstykki þar eru auðvitað tengdir þessum 5 hæfniþáttum en líka mjög mikil áhersla á starfsþróun og það sérstaklega eftirtektarvert að þar hefur verið handsalað samkomulag og samningur við menntavísindasvið Háskóla Íslands og út úr því hafa sprottið óvenju mörg tækifæri til símenntunar og starfsþróunar fyrir okkar starfsfólk og þáttakan hefur losað 6.500 manns í þeim námskeiðum, þeim fræðslum, þeim vinnusmiðjum sem að hafa verið settar upp í tengslum við þetta verkefni. Það eru kannski 2 verkefni sem að ber hæst hjá okkur á þessu ári og annað þeirra innleiðing á stafrænni tækni. Það heilmikil fjárfesting sem að borgin að setja í þann málaflokk eins og við þekkjum og 733 milljónir að koma á næstu 3 árum inn í skólana, inn í skóla- og frístundastarfið. Það felur í sér bæði fjárfestingu í nýjum búnaði og uppfærslu á eldri búnaði til nemenda og starfsfólks, ekki síst kennara. Það líka mjög mikil áhersla lögð á það að vera með öfluga faglega kennsluráðgjöf þannig að þeir sem að fá búnaðinn í hendurnar geti nýtt hann strax og vel í að uppfæra, bæta og nútímavæða náms- og kennsluhætti í borginni. Læsi og efling málþroska. Læsi einn af þessum 5 hæfniþáttum menntastefnunnar sem að situr í forgangi og miðjamáls og læsis okkar þekkingamiðstöð í þessum efnum sem að veitir leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum fjölbreytafræðslu, ráðgjöf og handleiðslu allt sem viðkemur læsi, málþroska, lesskilningi og lestrarfærni. Og þar starfa jafnframt brúarsmiðir sem að sérstaklega helga sig stuðningi við börn með annað móðurmál en íslensku og það einmitt eitt helsta vaxtarsvæðið okkar að auka til muna stuðning við þann hóp sem öfluga leið til þess að jafna tækifæri barnanna í borginni. Og það einmitt hitt stóra áhersluatriði í málaflokknum á þessu ári, það aukinn stuðningur við fjöltengd börn. Við höfum sett inn aukið fjármagn, 143 milljónir í íslenskukennslu fjöltengdra barna á þessu ári og setjum á fót í haust 2 fyrstu íslensku verin sem að eiga að tryggja það að nýkomnir nemendur fái markvissa íslenskukennslu fyrsta árið. Stoðkerfið okkar risastórt verkefni sem að við vinnum að og þar í aðgerðaáætluninni miðað við það að einfalda það, samþætta í eina heild, skipan og verklag þess sem að gerist út í skólunum í sérkennslu, sértækum stuðningi og almennri sérkennslu og síðan skólaþjónustunni sem að keyrð á þjónustumiðstöðum borgarinnar. Þar eru fjölmörg verkefni, Betri borg fyrir börn stærsta samstarfsverkefni en það verið að endurnýja
reiknilíkan fyrir grunnskólana, setja á fót farteymi, lausnarteymi og ýmiss konar sérúrræði sem eiga að bæta stöðun í þessum málaflokki. Aukið vægi náttúrugreina, stærðfræði, list og verkgreina annað áhersluatriði okkar í aðgerðaáætluninni sem vegur þungt og síðast en ekki síst aðbúnaður og fjölgun fagfólks sem hefur verið mjög kröftug á undanförnum árum, bæði margföldum fjármagns í viðhald og endurbætur húsnæðis, nýir leik- og grunnskólar eru í byggingu og sem betur fer loksins búið að snúa við þeirri öfug þróun sem fylgdi mikilli fækkun nemenda í kennaranám í borginni. Ég mun aðeins fylgja þessu máli eftir í síðari ræðu minni en þakka fyrir í bili. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir hans innlegg. Það allt rétt og gott sem hann eflaust að segja og lítur afskaplega vel út og þessi stefna í sjálfu sér falleg stefna og hún búin til af fólki sem alveg klárlega með hugsjón og góðan hug til barna, þannig að það vantar ekki. Og orð eru sannarlega til alls fyrst, en síðan það raunveruleikinn sem ég mun vilja benda á, bæði núna í þessu andsvari og einnig í ræðu og eftir. Og ég sé alveg að það mikill metnaður í gangi. Það verið að skapa og sortera og alþjóðasamstarf og styrkir og það verið að bæta allt mögulegt. En eftir situr ákveðin raunveruleiki og mér finnst voða lítið eitthvað hafa breyst í þeim raunveruleika þessi 3 ár sem við höfum setið hérna saman. Það ennþá þessi biðlistar sem ég þreytist ekki á að nefna og mun örugglega eiga eftir að nefna nokkuð oft hér í dag. Það þessi sérkennslumál, 30% barn í sérkennslu. Sérkennslukennarar að kikna undan álagi og síðan það auðvitað læsismálin sem ég veit eiginlega ekki hvert við erum að stefna í. Við vitum hvernig PISA og aðra kannanir að koma út. Nú styttist í aðra PISA-könnun. Ég myndi gjarnan vilja að formaður skólafrístundaráðs, borgarfulltrúinn Skúli Helgason, myndi kannski ávarpa þessi mál bara svolítið rækilega og þetta það sem þarf að takast á við. Umgjörðin og svona allt þetta fagurfræðilega í kringum þetta, það ekki vandamálið. Það einhvern veginn að koma til barnanna og sjá til þess að þau eru að fá það sem þau þurfa úr skólakerfinu. Þurfa að geta lesið sér til gagns, þau eru útskrifast, þau þurfa að fá sína sálfræðiaðstoð, talmeinafræðing, sérkennslu og annað slíkt. Og þetta finnst mér við að tala hér. Takk. Svara þá andsvari, Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa fyrirspurn og þakka fyrir þau orð sem ég mjög sammála fyrirspyrjanda varðandi það að það mikill metnaður á bak við þessa stefnu og hún öflug af því að það eru svo margir sem að koma að henni og lögðu mikla vinnu og alvöru í það að gera hana sem best úr garði. Og mér finnst að tekið á öllum þessum þáttum sem að fyrirspyrjandi nefnir. Sérkennslan, hún sannarlega ávörpuð í aðgerðaáætluninni sem að gengur út á einmitt stuðningskerfið að bæta stoðkerfið, gera það markvissara og horfa meira á einmitt árangurinn af því sem verið að gera. Það mjög mikið fjármagn bundið í þessari vinnu, en þetta flókið kerfi og það eru 2 stór svið sem að sinna því og þess vegna höfum við lagt höfuðáherslu á að þau vinni betur saman heldur en dæmi eru á liðnum árum og áratugum. Læsi einn af þessum 5 forgangsþáttum í stefnunni. Og að því að menn nefna gjarnan PISA þá tek ég eftir því í þessum sal að flestir sleppa því að nefna stöðuna í Reykjavík. Hún betri en að jafnaði á landsvísu og við höfum tekið meiri framförum milli PISA-kannana í Reykjavík heldur en annar staðar. Það stóra myndin og það það sem við verðum að muna eftir þó að vissulega stefni sé stefnt að því að gera ennþá betur á komandi árum og ég sannfærður að það mun takast að því núna erum við með fagfólk að störfum sem að helgar sig þessum málaflokki daginn út og inn og að vinna
þétt með okkar kennurum í öllum skólum. Þannig að við erum vissulega með fagurfræði og sköpun þarna ríkur þáttur, en við erum að takast á við öll þau meginatriði sem að skipta máli í okkar menntakerfi. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað eftir andsvar Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja því að þakka formanni skólafríðindaráðs Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir ágætis yfirferð yfir stöðu mála varðandi menntastefnuna. Ágætt plagg og ágætt innleiðing á því að þeirri stefnu. En það höfum við á að skipa gríðarlega hæfu starfsfólki til þess að sjá um það. Formaðurinn nefndi þetta ágæta og víðtæka samráðsferli sem ég ekki svo sem alveg tekið undir, en ég ætla samt að nefna einn aðila sem að senda inn ábendingu. Ábendingu sem við þurftum að taka alvarlega, og það var ábending frá innri endurskoðanda. Hann sendi okkur skýrslu til þess að skoða og talaði að það vantaði talsvert upp á það að málaflokkurinn væri full fjármagnaður, og þá ekki nóg að tala að það sé bara að vera auka fjármagn, heldur snýst spurningin hvort að málaflokkurinn verði full fjármagnaður. Og þess vegna ætla ég að spyrja bara enn og aftur, og ég búin að gera það áður í þessum sal og ætla að halda fram að gera það, hvort að það sé vilji fyrir því, pólitísku vilji, að stoppa í þetta gat, þannig að við séum með þennan málaflokk full fjármagnaðan og forgangsröðun sé með þeim hætti að skólastarf geti orðið ennþá betra. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þakka fyrir góð orð og borgarfulltrúi Örn Þórðarson bendir á það að það er góð samstaða stefnuna, og ég vildi einmitt sömuleiðis vekja athygli á því. Það skiptir mjög miklu máli að hún var samþykktir í borgarstjórn samhljóða á sínum tíma, og mér finnst sá stuðningur hafa fyllt stefnunni alla tíð, og vil nota tækifæri og þakka öllum borgarfulltrúum fyrir það hér í þessum sal og í þessari umræðu. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson bendir á skýrslu innri endurskoðunar. Hún fjallaði svo sem ekki menntastefnuna, en hún fjallaði fjármögnun grunnskólan sérstaklega, og þar eru ýmsir þættir sem eru gagnlegir, og ég tel að meiri hlutinn hafi brugðist við því með því að setja kraft í vinnu við að endurskoða úthlutunarlíkanið, sem það tæki sem við notum til þess að dreifa þeim fjármunum sem að fara til grunnskólans. Ég hef sagt það oft í þessum sal og segi það áfram að það ákveðnir þættir sem að þarf að bregðast við þar, og ég tel að það sé fullur skilningur á því að það þurfi að gera það. En þetta ekki staður og stund til þess að vera með stórar yfirlýsingar krónur og aura og nákvæmlega í hverju breytingarnar verða fólgnar, því að vinnan stendur ennþá yfir, en hún sem betur fyrr á lokametrónum, og við væntum mikils af þeirri endurskoðun sem að hún mun leiða af sér varðandi fjárhag grunnskólana í borginni. Nú borgarfulltrúi Örn Þórðarson veitir þá ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir það, þetta svar. Við megum samt ekki glemma því að menntastefnan og skólamál í borginni tengjast gríðarlega fjárveitingu til þessa málaflokks, og eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi að þá erum við að fást við raunkostnað og rauntölur, þannig að það ástæða til þess að tengja þetta tvennt saman. Þannig að við getum ekki undanskilið umræðu menntastefnu fjármögnun til málaflokksins. Aðeins í sambandi við úthlutunarlíkanið, auðvitað það tilhlökkunarefni, ekki bara fyrir mig, held ég fyrir alla, ekki bara okkur hér eða sem sitjum í skólafríðindaráði, heldur ekki síst fyrir þá sem að stýra skólamálum út alla borg. Þannig að við skulum vona það að það líkan fá að líta ljósið sem fyrst og verði komið í gagn fljótlega. Þá förum við að sjá miklu betri mynd á stöðumálum. En takk kærlega fyrir ágæta yfirferð menntastefnuna. Ég vildi koma þessu að með fjárveitingar engu að síður. Takk. Nú borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur þá lokið að veita ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason svarar þá ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka bara fyrir þetta innlegg. Það skiptir vissulega máli að málaflokkurinn sé vel fjármagnaður. Ég tel að hann sé það þegar við horfum á heildarmyndina, og við sjáum það bara með því að bera saman fjárveitingar til málaflokksins í gegnum árin
að þær hafa vaxið jafnt og þétt í takt við meiri umsvif og meiri metnað til þess að gera vel. Við setjum mikla fjármuni í það að gera vel við okkar starfsfólk, bæði beint í gegnum kjarasamninga en líka í gegnum starfsumhverfi og það hefur verið eitt af okkar helstu verkefnum undanfarin ára að bæta starfsumhverfi og ég held að það hafi örugglega áhrif, minnsta kosti óbein áhrif á það að það er betri umræða skólamálum, það er betri umræða kennarastarfið og jákvæðari og það skiptir máli þegar við erum á þeim stað sem samfélag að þurfa að fá ungt fólk til þess að helga sér þessum mjög svo mikilvægu störfum og tölurnar tala sínu máli. Það er þriðjungsaukning í kennaranám sem að birtist okkur núna á síðastlinu ári og það munar minna. Borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi stefna, eins og ég sagði áðan, það er margt gott í þessari stefnu og málið er hins vegar það að stefna per se leysir ekki vandamálin nema henni sé fylgt eftir með framkvæmdum. Og nú hefur komið fram hér í ræðum að það talið er að þessi málaflokkur sé full fjármagnaður. En af hverju bíða þá 950 börn eftir aðstoð fagaðila skóla? Og ég ætla ekki að fara nánar ofan í hvaða fagaðilar það eru því að það eru ýmsir en langflestir bíða eftir sálfræðingi. Við erum búin að vera hérna saman í 3 ár og það eru eiginlega að verða svona bráðum 3 ár það bil sem að fulltrúi Flokks fólksins sem hér stendur nefndi þetta. Fyrst þá var þessi listi ekki svona langur reyndar. Hann hefur lengst mikið í gegnum COVID-tíðina og við vitum alveg út af hverju það er og hann er sennilega að halda áfram að lengjast. Ég vil bara nefna það að 1 ár í lífi barns er langur tími. Nú eru kannski sum þessara barna búin að bíða helminginn af þessum tíma. Kannski ekki, ég veit það ekki. Það er hellingsvinna að rýna ofan í þennan lista og finna út hvernig þessu börnum er að reiða af. Ég hef verið með fyrirspurnir það en ekki fengið því svarað. En svo er það bara margt annað. Þetta er þetta stærsta málið og ég get ekki séð að málaflokkurinn sé full fjármagnaður ef ekki er hægt að ráða fleiri fagaðila til þess að taka á þessum lista sem er að lengjast. En það er annað. Það er ekki öll börn sem er að stunda nám þar sem þeim líður vel, sem betur fer held ég samt að flestum reykvískum grunnskólabörnum og leik- og grunnskólabörnum líði vel. En það er ákveðin hópur sem að til dæmis hefur ekki fengið að vera í þeim skólaúrræðum sem að foreldrar þeirra og fagfólk sem að sinnir þeim telja að sé þeim fyrir bestu og þá er kannski komið svolítið að ræða sérskólana og sérskóladeild og sérskólana, Klettaskóla og Brúarskóla sem eru löngu sprungnir skólar og hafa ávallt verið með biðlista, stundum dálítið langa. Þetta er eitthvað sem hefur ekki verið tekist á við að mínu mati nægjanlega eða horfst í augu við og ekki hlusta nægilega á foreldra. Síðan er það námsefni, það þarf auðvitað að vera við hæfi og lestraraðferðir þurfa að vera þannig að það er passið við börnin. Við höfum dálítið tekist á lestraraðferðir. Það eru auðvitað einhverjar 2-3 en það er ekki síður svo þriðja stundum sem ég vil tala það er þessi sem hentar best börnum sem að læra í gegnum sjónræna úrvinnslu. Þannig að þetta allt saman hlutir sem að hanga saman við það okkur biðlisti barn eftir fagaðila er svona langur. Því að þessi börn á biðlistanum væri ekki á hann nema að því að það er eitthvað að. Þeim líður eitthvað illa, það er eitthvað sem hefur ekki gengið upp. Þannig að það hefur ekki verið brugðist við að fjölga sérskólaúrræðum og það er komin teymi og ég er ekki að draga neitt úr því að það fólk sem er að sinna þessum störfum sé að gera það afar vel og gera sitt besta. En engu að síður þá tala þessar tölur sínu máli. Síðan er það þetta með fjármagni. Það er nægt fjármagn til í borginni. Við erum með fullnýttan skattstofn og auðvitað er hægt að raða peningunum einhvern veginn þannig upp að við séum hreinlega bara að ráðast á þar sem vandinn er mestur og til dæmis bara takast á við þennan biðlista.
Síðan það sérkennslan, það gríðarlega miklu fjármagni varið í sérkennslunum. Við höfum oft talað það hérna í sal borgarstjórnar og maður spyr sig líka hvar eru þessar árangusmælingar sem ég veit að formaður skóla- og frístundaráð finnst mikilvægt að verði gerðar. En það ekki farið að bóla heldur neitt á að sjá eru þess sérkennsla skila sér til barnanna. Og við þurfum að geta borið þetta saman líka milli skóla. Nú við höfum oft rætt greiningar og snemmtaka íhlutun og það nú alveg kapitel út af fyrir sig og ég ætla nú ekki að fara onni í það djúpt nema að við getum aldrei sagt að snemmtaka íhlutun kom í staðinn fyrir að barn fái sérstaka úttekt. Þannig að þetta bara eins og fara til læknis og fá ranga meðferð. Við getum verið með barn í einhverju meðferð en vitum aldrei hvað undirliggjandi vandi. Þannig að við þurfum að passa okkur svolítið á hvernig við tölum þessa hluti. Snemmtaka íhlutun á þetta bara að vera sjálfsögð alltaf og hefur alltaf átt að vera þannig ef maður sér að eitthvað að þá þetta grípur maður strax inn í. Þannig að það ekkert einhver ný lausn sem á síðan að leysa einhverja aðra af hólmi. Þannig að það þessi hlutir sem ég hefði vilja sjá stefnuna takast meira á við. Síðan það auðvitað bara ótal margt annað. Ég gleðst þetta yfir því að það aukin íslenskukennsla til tvítengdra barna. Það loksins samt að gerast núna. Og hefði átt að gerast mikið fyrr því að þá aftur hugsa maður hvað með öll þau börn sem eru búin að vera að þurfa þessa aðstoð árum saman en ekki fengið. Hvar eru þau stödd núna? Ég hef líka viljað sjá meiri umræðu samstarf skóla, leik- og grunnskóli í Reykjavík við eins og heilsugæsluna, viðþroska hegðunarstöð. Ég búin að vera með tillögur bæði þessi mál, þar að segja að auka samvinnu því að allt myndi það hjálpa mjög mikið einmitt í þessu biðlistavanda. Það hefur ekki mikið verið rætt það. Það hipp sem haps, veit ég, stundum samstarf við einstaka skóla, við heilsugæsluna, en í öðrum skólum það hins vegar ekki. Þannig að það kannski þetta sem ég svolítið að gagnrýna, að það svo mikið eitthvað óreiðukennd vinnubragðin í þessari flóru. Þetta stórt og mikið bákn, margir starfsmenn, margir sem koma að og það sannarlega eins og ég var að segja áðan, virkilega verið að hugmyndafræðilega sé að gera góða hluti, en það ekki náðst að taka allar þessar fínu hugmyndir og allt sem í gangi inn í raunveruleika. Til þess virkilega að það skilir sér til þeirra sem við viljum að skilir sér til, númer 1 til barnanna og foreldra þeirra. Mér finnst mig vant að sjá líka álit foreldra í öllu þessu. Það hafa verið gerðar einhverjar spurningakannanir til foreldra, en spurningarnar einhvern veginn búnar þannig til að það næst ekki almennilega að fá svörin sem maður að leita eftir. Þannig að það má gera svona, við þekkjum það nú öll hvernig spurningakannanir geta verið tricky business, ef ég má með leyfi forseta, aðeins sletta. Þannig að þetta þessi hlutir sem að vantar virkilega að ávarpa og sýna hvernig stefnan ætlar einhvern veginn að taka á þessu og hvenær þetta verður að veruleika. Ég svolítið að kalla eftir því. Svo þetta stafræna sem við nú aldeilis búin eða ég sem fulltrúi Flokks fólksins að tala allar þessar milljónir og milljarðar og það heldur betur að innspýting þar. Þetta þarf að gera en þetta þarf ekki að kosta svona mikið og ég hef eiginlega lagt það til óformlega að ég vil að vera tekið eitthvað af þessu mikla fjármagni og það hreinlega sett bara beinustu leið í að ráða teymi og hóp sálfræðinga, talmeinafræðinga og það sé gengið að þessum biðlista, hann sé tekið niður innan við bara fárra vikna. Og þar með getum við bara öll farið að sofa róleg og auðvitað alltaf einhver bið, einhver tíma verður nú gagnrýnt fyrir það að vera að tala þessa biðlista því að hverslags rugl það væri að vera ekki bið eftir hlutum hvað ég væri nú að meina. Hér enginn að tala 2, 3, 4 vikna bið. Við erum að standa frammi fyrir margra mánaða bið. Það dálítið mikill munur á því. Þannig að ég vil bara endilega, það 1 ár eftir þessu kjörtímabili. Mér finnst vant að sjá hverju þið í meirihlutanum hafið raunverulega skilað til barnanna sjálfra. Eina sem ég sé og ég heyri fallega orð, flotta metnaðarfulla stefnu sem ég og Flokkur fólksins í borgarstjórn, við samþykktum þessa stefnu. Ég var bara að rifja það upp að ég greiddi henni atkvæði. Ég svona pínu að sjá eftir því að hafa haft trú á þessu á meðan ég horfi á 956 börn bíða eftir skólaþjónustu.
Það eitthvað sem ekki alveg að ganga upp hérna og ég hlýt að kalla eftir því að formaður skóla- og frístundaráðs og þeir sem að stýra fjármálunum hér, meirihlutinn í samráði við fjármálaskrifstofu, horfi á þennan raunveruleika. Þetta eru krakkarnir sem eiga eftir að taka við þessari borg. Af hverju viljum við láta þau bíða eftir viðtali við talmeinafræðing, sálfræðing? Það búið að bæta við talmeinafræðingum en það hefur ekki verið fjölgað í sálfræðingahópnum mjög lengi. Og það allt of mikið álag á þessu fólki og þau geta ekki ráðið við alla þá sem núna hafa bæst við í gegnum COVID, í kringum COVID aðstæðunar. Þannig að ég held áfram þessa síðustu mánuði sem eftir að kjörtímabilinu 1 ár að tala þessa hluti og bara vonandi hefst eitthvað gott. Allavega einhver byrjun áður en að þessu yfir lýkur hérna því að þetta bara virkilega sorglegt að hafa fylgst með þessu. Og ég veit að hér góður vilji til að gera góða hluti en það eitthvað ekki sem að ganga alveg upp hérna fyrir börnin í Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, nú í kringum 2,5 ár síðan nýja menntastefna var samþykkt. Við vissum þá að hún leiti vel út og undirbúningur hennar hefði verið til fyrirmyndar. Efnislega þá leit hún bara mjög vel út og allir sammála það. Í dag vitum við að auki að hún virkar vel í reynd. En innleiðing á stefnunni ferli. Það hugarfarsbreyting. Hún ekki átaksverkefni, ekki eitthvað til að klára og dusta af höndunum eins og það sé búið. Þetta ný leið til að gera hlutina. Og það hægt að gera það þarf að vinna það bara til frambúðar. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, fór hérna vel yfir nokkra svona bara beinharða liði af því sem hafa verið gerðir í innleiðingunni, núna síðustu 2,5 árin. En það sem ég vildi ræða hvað mér finnst stefnan hafa verið til fyrirmyndar í því hvernig hún var búin til og í því hvaða árangur hún að skila. Það til fyrirmyndar hversu vel tókst í undirbúningi hennar að samræma lýðræðislega nálgun aðkomu nemenda, kennara, foreldra, íbúar, borgarinnar almennt við faglega og vel ígrundaða fræðilega þekkingu sérfræðinga hins vegar. Þetta ferli og þessi samþætting að mínu viti ástæðan fyrir því hversu öflug menntastefnan Það ástæðan fyrir því að ég trúi að hún muni endast og lifa áfram þó það felist í hlutarins eðli að hún þróist eftir því sem aðstæður þróast og tíminn líður, en ég hef enga trú á því að henni muni vera kollvarpað. Hún einfaldlega bara mjög góð. Lykilatriðið í henni að setja barnið í fyrsta sæti og einbeita okkur að því hvað hvert barn þarf sem einstaklingur til að ná sem bestum árangri. Nýsköpunarsjóðurinn hefur sýnt að hann öflug leið til að kalla fram nýsköpun og frumkvæði fagfólksins okkar. Það sést bara á því að skoða skólastarfið, hvaða verkefni í gangi og hvaða áhrif hann hefur haft. Hvert sem við lítum að finna skemmtileg nýsköpunarverkefni og frumkvæði í kennslu, hvort sem í frístund, félagsmiðstöðum, grunnskólum eða leikskólum. En áherslur stefnunar, sem eins og þið væntanlega vitið, eru 5, það eru félagsfærni, sjálfsefling, læsi, sköpun og heilbrigði. En í nálgun okkar á þessi þætti þá þarf líka að sýna vissa sköpun. Það nefnilega skiptir máli að vera líka pínu víðsýn þar. Læsi ekki bara bóklæsi, læsi líka tölvulæsi, læsi á mannleg samskipti, fjármálalæsi. Sköpun getur verið að búa til stuttmynd eða prenta eitthvað í þrívídd eða búa til listaverk sem bara til stafrænt. Það getur verið eitthvað nýtt eða það getur verið nýstarfleg nálgun á eitthvað eldra eða skemmtileg blanda af einhverju tvennu eldra. Við leggjum áherslu á að uppfæra stuðning og sérkennslu, vissulega. Og að vissu leyti þá þarf að bæta almennan stuðning við nemendur, að nemendur fái það sem þau þurfa í almennri kennslu í kennslustofunum og kannski þurfa mörg þeirra bara meiri almennan stuðning frekar en greiningu og sértækari aðstoð. Kannski þurfa einhverjir þeirra að vera í einhverfudeild, kannski þurfa einhverjir þeirra að vera í sérskóla. Það skiptir máli að koma til móts við hvert barn á þess eigin forsendum.
Við höfum lagt áherslu á að reyna að samþætta þessa skólaþjónustu betur við skólastarfið. Það hana nær börnunum og meira út í skólana. Það hefur gengið vel í tilraunaverkefninu Betri borg fyrir börn sem hefur verið núna prófað í Breiðholti og stefnan að innleiða þá aðferðið alla borg. Ég persónulega stolt af því að hafa tekið þátt í bæði undirbúningi og innleiðingu þessara góðu menntastefnu. Og það sannarlega ánægjulegt að fylgjast með því í beinni hvaða árangur hún að skila, þeirri umbreytingu sem hún raunverulega Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég held sem öll sammála það hér í þessum sal að menntastefnan jákvæð. Hún var unnin í breiðri sátt. Hún tekur á sköpun, draumum og samþættingu starfs sem við erum öll sammála að þarf að auka. Skólakerfið okkar á að miklu leyti uppruna sinn úr franska embættismannakerfinu og miðaðist lengi vel við það að útskrifa embættismenn, lækna, presta, dómara, lögfræðinga og annað. En framtíðin náttúrulega allt önnur árið 2021 og við erum að undirbúa ungt fólk fyrir framtíðina og verðum að horfa þá til næstu áratuga því að þeir sem að byrja í skóla í dag eiga fyrir höndum jafnvel 2 áratugi í skólanum. Þannig að þau tól sem að dugðu fyrir 100 árum þau dugu ekki í dag, þó að sum séu ennþá klassísk. Ég verð að lýsa yfir ánægju með ákveðin áhersluatriði sem í menntastefnunni eins og með sköpun, eins og með að horfa til einstaklingsins og að vinna með ólík svið, það að segja að tengja saman ólíka greinar. Það allt saman hluta af nútímanum. En það sem að því við erum ekki að ræða hérna beint stefnuna heldur innleiðinguna, þá ágætt að skoða þá þætti, hvernig hún gengur. Hún gengur að mörgu leyti vel, það að segja að það verið að vinna í áfram breiðu samstarfi við skólana, við starfsfólk og aðra. En það sem vantar kannski helst eru svona fleiri mikilvæg mælanleg markmið og kannski líka tíðni. Það ágætt að við rifjum það upp að menntastefnan var samþykkt hér í þessum sal árið 2018. Núna árið 2021 og við erum með mælikvarða hérna í kafla 7 en þar grunnlínan frá 2018-19. Þannig að ég kannski spyr formann borgarfulltrúa Skúla Helgason af hverju við erum ekki með tíðari mælikvarða. Við erum þarna í þessum kafla varðandi frístundastarf, leikskólan og grunnskólan, grunnlínu frá 2018-19 en ég hefði kannski vilja sjá tíðari mælikvarða. Það kemur fram að sumt eru mælikvarðar sem eru spurðir annað hvert ár en enga síður þá þetta komið 3. árið. Og svo eru mikilvægir mælikvarðar sem að við þekkjum að hafa bent til þess að hlutin síkilagi og þeir hafa horfið, það að segja læsið og nú verið að taka upp ný mælikerfi sem að við erum ekki múin að sjá hvernig koma út og verði ekki raunveruleg mælitæki fyrir við höfum fengið kannanir 2 ár í röð. Og mörguleyti hefði átt að byrja innleiðingunum kannski árið fyrr, kannski láta það skarast til þess að við værum með samfellu í mælingum. Það ekki mynda bara í hitamælingum, að þegar verið að breyta staði, þá er kannski gott að halda gamla staðinu við, því að óhjákvæmilega verður gat í árangursmælingum þegar við breytum kerfi. Ég kalla kannski eftir útskýringum á því af hverju mælikvarðarnir eru svona stópulir og gamlir og síðan velti ég fyrir mér hvort að við getum dýpkað líka mælingar á viðhorfi foreldra. Það eru þarna margir mælikvarðar á viðhorfi barna og kennara. En ég held að væri mikilvægt líka að fá viðhorf foreldra strax á leikskólastigi. Síðan hérna spurning innleiðingu til framtíðarinnar, hvernig við getum betur tekist á við áskoranir eins og 4. iðnbyltinguna, hvort sem tæki eða forritun, gervigreind og annað. Eins með forritun,
hvort við getum ekki gert betur þar í að efla forritun og vitund það, því að mjög mörg börn hafa áhuga á forritun. Nú síðan eru listurýþróttir sem að falla undir sköpun, sögulega séð, og svo að lokum tjáning, sem að ég held að verði mjög mikilvæg í framtíðinni. Handskriftin, hún nú orðin lítil í samfélaginu, en önnur tjáning, hún að breytast líka. Og við munum í framtíðinni tala til dæmis meira við tækin og tjá okkur með öðrum hætti. Þannig að lyklaborðið sko frá því að ritvélinni var fundin upp með skrýtnum hætti kannski ekki í framtíðin, þó hún sé nútíðin, og við séum öll hérna með fartölur. Þannig að tjáning, hvernig við tölum, hvernig við mótum hugsun okkar, hvernig við tjáum hugsun okkar og hvernig við tölum, það eitt af því sem að mun þurfa meira í framtíðinni, ekki minna. Allt eru þetta sköpunarþættir, forritun, listir, íþróttir og tjáning. Síðan hefur verið komið hérna undan inn á málefni barnainnflytjenda sem að við höfum vanrækt og eru núna að taka á, og ég bara vona að það verði gert af miklum krafti, og þar hef ég mestar áhyggjur af brottfalli. Það að segja að hérna viðkvæmir hópar eru mjög áberandi þegar við skoðum brottfall, annars vegar börninnflytjenda og svo drengir. Drengir detta út á milli skólastiga og eru ekki nema fjórðungur þeirra sem eru á framhaldsnámi í háskóla, sem mjög slæm staða. Og það virðist vera að við missum þessa hópa og við erum að stíga ákveðin skref til þess að takast á við það, en ég myndi vilja sjá mælanleg markmið, ekki á margra ára fresti. Því annars vitum við ekki hvort við erum að gera rétt. Þannig að minnka brottfall, það hlýtur á markmið, og til þess að ná því markmið þá verðum við að mæla árangur með sambærilegum hætti mjög títt, allavega árlega. Og síðan hérna að lokum bara einstaklingsmiðað nám. Það var mjög mikil áhersla á skóla á aðgreiningar, en ég held að nútíðin og framtíðin sé með þá kröfu að fólk sé með einstaklingsmiðað nám, einstaklingsmiðað líf, hvort sem að við erum að tala stuðning eða tækifæri. Einstaklingsmiðaðan stuðning í takt við þörf, það sterk krafa í nútímanum, og líka einstaklingsmiðuð tækifæri fyrir þá sem að skara fram úr á sínu sviði. Því það nú þannig að sumir eru klárir á einu sviði en kannski mjög lélegir á öðru sviði, og meðaltalið ekki markmiðið, heldur að við látum draumana rætast, eins og sagt í stefnunni, og túlipanni og rós og kaktus og tré, þetta allt ólíka jurtir, þær þurfa ekki verið eins. Og hérna, ég vona bara að við tökum þetta alvarlega. Það gott að fá þetta hérna inn í borgarstjórn, gott að fá yfirlitið og sjá hvað verið að gera, en það ennþá mikilvægt að skoða það sem vantar og hvað við getum gert betur, og ég vonast að við getum gert það í góðu samkomulagi hér, því að þetta framtíðin. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Ásta Arnalds hefur lokið við að taka þetta máls, áður óskað til að taka máls öðru sinni. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bæði aðeins hnykkja á nokkrum þáttum sem ég kom ekki að í fyrri ræðu minni og svo bregðast við suma af því sem að hér hefur borið á góma í umræðunni. Í fyrsta lagi vildi ég hnykkja á því að í síðustu viku var haldið svokallað menntastefnumót sem var eins konar fyrsta uppskeruhátíð þessari stefnu, og við þurfum auðvitað að muna eftir því að hún til 2030, þannig að við erum ennþá svo sem í fyrsta tímabili þeirrar aðgerðaáætlunar sem að þá var einmitt mótuð til 3 ára, loka árið í ár, og aðgerðaáætlun hefur verið hugsuð til þess einmitt að skerpa á og jarðtengja enn frekar þá almennu áhersluþætti sem að eru í stefnunni. Þetta menntastefnumót, það var þannig skipulagt að við vorum með frábær innlegg frá bæði erlendum aðilum sem að margir hverjir hefðu komið beint að stefnu, eins og Pasi Salberg, Ann Bamford frá Bretlandi sem hafði einmitt lagt ríkisstjórn Íslands á sínum tíma gott til varðandi listfræðslu og hvernig væri hægt að bæta hana. Paul Bennett
var þarna með frábært erindi, fyrirlesarar úr háskólasamfélaginu hér heima og fjöldi fólks af vettvangi sem var að kynna einmitt þessi fjölbreyttu þróunarverkefni sem hafa orðið til undanfarin 2 ár undir merkjum og fyrir tilstuðlan menntastefnunar og þróunar og nýsköpunarsjóðsins látum draumana rætast. Því það auðvitað lykilatriði. Þetta ekki bara stefna orða á blaði, heldur stefnan nú þegar komin í fulla innleiðingu og hún að skila sér strax í breyttum náms- og starfsháttum í miklu þéttara samstarfi mismunandi aðila. Kennarar á milli stofnana að vinna saman og nemendur að vinna verkefni undir handleiðslu fagfólks í frístund, í leikskólum, í grunnskólum og þetta að skapa þéttara lærdómssamfélagi í borginni. Hér minnst á biðlista, það alveg rétt, það eru biðlistar í skólaþjónustunni, það ekki beinlínis á forræði sviðsins en við látum okkur það sjálfsögðu varða og ég nefndi þá að það miklu þéttara samstarf á milli skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs einmitt það að styrkja þetta net, þetta stoðkerfi og þessi mál sem tengjast því að fjölga fagfólki, sálfræðingum og öðrum í skólaþjónustunni sannarlega ávarpað núna í þeirri vinnu sem að stendur yfir í stýrihópi velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs og þar sömuleiðis verið að skoða einmitt árangursmat á þessum þáttum, bæði sérkennslu og skólaþjónustu, auk þess að kortleggja næstu skref varðandi betri borg fyrir börn. Við vonumst til þess að þessi vinna skili formlegum tillögum á allra næstu vikum, þannig að það sé sagt líka. En það hefur verið fjölgun barna í bæði sérskólum, í einhverju deildum og víðar, en það líka verið að skerpa á vinnubröðunum út í skólunum sjálfum. Varðandi börn af erlendum uppruna verða að hnykkja á því að það hefur verið mikið áhersluatriði undanfarin 5 ár. Við höfum sannarlega verið að bæði sinna þessum hópi miklu betur en gert var fyrir 2015 og setja mun meira fjármagn í það. Þannig að það alls ekki hægt að tala um að við höfum verið að vanrækja þetta, en þetta hins vegar vaxandi málaflokkur og hann mjög viðkvæmur. Þannig að við höfum sannarlega verið á þeim stað að þurfa að leggja ennþá meiri áherslu á þetta, setja ennþá meira fjármagn í þetta, bæta ennþá meira móttökuna, sérstaklega fyrstu skrefin. Það kannski svolítið það sem við erum að leggja þunga áherslu á núna með íslensku verunum, þannig að börn sem koma nýinn í framhaldi skólaumhverfi sum með enga reynslu af því að vera í skólum. Þau fái mjög þétt utanumhald og mikla íslensku kennslu á fyrstu mánuðunum og fyrsta skólaárinu sínu. Ég nefndi þetta með menntastefnu, hún lifir mjög góðu lífi úti á vettvanginum og þar varð hún til og þar lifir hún og dafnar og þetta með mælanlegu markmiðin, ég bara tek undir það, þau mjög mikilvæg og þau sannarlega listuð, það heilmikil vinna þar, það ekki ávarpa nema hluta til í þessi skýrslu sem liggur fyrir þessum fundi. En það líka rétt að COVID-árið, það ruglaði aðeins þá mynd, þannig að það sé bara sagt hreint út og við höfum ekki eins þéttar mælingar frá síðastlinu ári eins og til dæmis árin á undan, en það stendur allt í bóta. Og lesskimmunapróf fyrir börn í öðrum bekk, það var eitt af því sem var frestað út af COVID, en það enginn að gefa neitt afslátt á því að það mjög mikilvægt til þess að koma snemma auga á þau börn sem þurfa á stuðningi að halda. En við erum að prófa okkar nemendur á hverju ári. Það eru samræmd próf í 4., 7. og 10. bekk og það eru þær bestu mælingar sem við eigum á því hvernig við erum að standa okkur almennt séð. Tíminn búinn. Ég þakka kærlega fyrir góða umræðu og við munum halda áfram að flytja hér fréttir af hvernig gengur og þiggjum allar góðar ábendingar hluti sem betur með að fara í þessu ferli, en ég held að þetta sé gott dæmi það hvað gerist þegar menn standa vel saman mikilvægt verkefni. Borgarfulltrúi Þór Helgason hefur lokið við að taka til máls öðru sinn og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra Marta Gunnarsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að spyrja Skúla Helgason, formann skóla- og frístundaráðs, að því hvernig hann ætli sér að vinna á biðlistum eftir skólaþjónustu. Það talaði í þessum aðgerðum að einfalda þetta kerfi, stuðningin og stoðkerfið, en við erum með hátt í 1000 nemendur sem eru á biðlista. Hvort að hann sjái það að honum takist og meirihlutanum takist að vinna á þessum biðlista hratt og örugglega og þá hvernig og hvort að þau séu búin að setja sér eitthvað markmið, af því að formaðurinn tók nú vel undir það í ræðu Eyþórs Laxdal Arnalds borgarfulltrúa
að það þyrfti að vera til skýr og mælanleg markmið og þá væri gott að heyra af því að þau eru til varðandi þennan þátt. Síðan langar mig til þess að spyrja hann út í lesskilnunarprófið sem að fjall niður í fyrra. Jú, það talaði við vitum öll að hér var og er COVID, en skólastarfi var í fullum gangi og börnin voru í skólanum. Hvers vegna var hægt við að leggja þetta próf fyrir? Það hefði auðveldlega verið hægt að gera það, því yngstu börnin voru svo sannarlega alltaf í skólanum á þeim tíma í fyrra. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Borgarfulltrúi svara andsvari. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason svaraði á andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa fyrirspurn skólaþjónustu og síðan lesskilnunarprófið. Varðandi skólaþjónustuna þá nefndi ég það hér í seinni ræðu minni að þessi mikla ásókn í þjónustu sérfræðinga, bæði sálfræðinga og annarra sem að starfa út í þjónustumiðstöðunum, hún sérstaklega til meðferðar núna í þessum stýrihópi sem að við setjum í formenn og sviðsstjórar sviðanna tveggja, velferðarsviðs og skóla- og frístundarsviðs, og það er eitt af besta sem hefur komið út úr, held ég, aðgerðalistanum er að þarna eru menn að rugla saman reitum og einmitt að vinna í því að bæta og gera markvissari þessa þjónustu sem á sér stað bæði út í skólum en líka í þjónustumiðstöðunum, og þessi tvö kerfi, ef svo má segja, þau séu að vinna þétt saman. Þannig að það er von á tillögum í þessu efni á allra næstu vikum. Nú, lesskilnunarprófið, já, það er rétt að koma ákall það mjög skýrt og eindregið frá skólunum að létta þessum álagsþætti af þeim í miðjum COVID-faraldrinum á síðastliðnu ári, og það var niðurstaðan að gera það samhliða því að við færum í breytingar, myndum uppfæra prófið þannig að það svaraði betur kalli nútímans. Við erum með próf núna sem er miklu betra að allra mati. Hið fyrra þótti ekki lengur verið í takt við það málumhverfis sem að börn í grunnskólum í dag eru að fást við og væri bara hreinlega með áherslu sem að væri mjög framandi. Og ég held að það hefur verið mjög gott skref og við byggjum eftir að fá niðurstöður úr fyrsta lesskilnunarprófinu sem að kemur þá í haust. Nú Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitir þá ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir svör sín við spurningum minnum hér áðan. En mér langar til að spyrja hann varðandi þau börn sem að eiga við lestrarörðugleika stríða og voru sem sagt ekki prófuð í fyrra, þannig að það var ekki hægt að grípa þau. Hvort að verði þá gripið til einhverja sérstakra ráðstafana við þau börn sem eiga við mjög mikla lestrarörðugleika stríða og voru ekki gripin á réttum tíma í fyrra til þess að vinna með þeim og þjálfa þau upp í lestrinu. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason svara ansvar öðru sinni. Já, forseti ágæta borgarstjórn, við verum auðvitað mun eftir því að öll börn eru í þéttri og góðri umsjón síns umsjónarkennara og það tekist á við lesturinn bæði á hverjum einasta degi inn í skólunum og auðvitað fylgt eftir inn á heimilunum í lok dags sem hluti af heimanáminu. Þannig að við þurfum ekki að ágjöra því að þarna hafi orðið eitthvað svona rof í starfi með þeim börnum sem að þurfa á miklum stuðningi að halda. Hann er sannarlega til staðar áfram og birtist okkur í starfinu á hverjum einasta degi. Þetta er forgangsmál hjá okkur, er það og verður áfram og okkar öfluga fólk í miðjum máls og læsis er þéttur bakstuðningu við kennarana í þessum efnum. Veitir þá ansvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Skúli Helgason kom aðeins inn á menntastefnumótið sem var glæsilegur dagur með glæsilegri og yfirgripsmikilli dagskrá en ég hnaut það að ég sá hvergi erindi frá sjálfstætt starfandi leik- eða grunnskólum á þessum degi og mér langaði að spyrja borgarfulltrúan hvers vegna, eða hvort þetta sé rétt skili hjá mér og hvers vegna ekki var óskað eftir innleggi frá þessum skólum sem að margir að kynna spennandi stefnur, nýja hugmyndafræði og hafa oft verið leiðandi og prófa nýja hluti sem aðrir skólar hafa síðar fylgt eftir. Takk. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Svara þá ansvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það er rétt að við höfum
átt í góðu samstarfi við sjálfstætt starfandi skóla, bæði í leikskólaumhverfinu og grunnskólaumhverfinu, og þar víða unnið mjög gott starf sem að eftir tekið. Ég var svo sem ekki sjálfur með puttana á því hvernig dagskráin var skipað og hvernig hún var skipulögð, en framboði geta allir kynnt sér á mentastefna.is, þar sem að mentastefnumóts viðburðirnir, öll erindin, öll dagskráratriðin eru aðgengileg í næsta hálfa árið. Og þar kennir sannarlega margar grasa, eins og menn geta séð sem að fara þarna í gegnum bæði innlegg beint frá vettvangi það sem að svona brennur á fólki, en líka niðurstöður úr vinnu við útfærslu menntastefnunnar síðastliðin 2 ár. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir veitir þá ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svarið og ég tek auðvitað undir að dagskráin var glæsileg og metnaðarfull, en ég vil bara ítreka að mér hefði þótt betra að fá líka að sjá þarna erindi frá þessum sjálfstætt starfandi skólum sem, eins og ég segi, margir eru að prófa eitthvað nýtt og gagnlegt sem við hinn getum lært af, og við skulum halda því líka til að haga hversu mikilvægt það að við höfum þessa sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla hér í borginni, ekki síst leikskólana, en í dag eru 1200 börn á sjálfstætt starfandi leikskólum í Reykjavík, svo við getum rétt ímyndað okkur biðlistavandann ef ekki nyti sjálfstætt starfandi leikskóla við hér í Reykjavík. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls Diljá Ámundóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarfulltrúar og mögulega einhverjir sem getur verið að hlusta. Í Reykjavík eru 22.000 börn í skólakerfinu. Á hverjum virkundegi koma 22.000 börn í leikskólan eða grunnskólan sinn. Einhver kríli fara til dagforeldris og svo eru einhverjir árgangar sem að sækja frístundarheimilið heim að skóladegi loknum, og í félagsmiðstöðvar eru skráðar 126.000 heimsóknir á ári. Heitið á menntastefnu Reykjavíkurborgar Látum draumana rætast. Eins og fyrr segir eru í Reykjavík 22.000 börn á leik- og grunnskólaaldri. Þetta gera 22.000 drauma. Alls konar drauma, því engin draumur eins, því ekkert barn eins. Meginmarkmið stefnunnar að öll börn vaxi, dafni og uni sér saman í lýðræðislegu samfélagi sem einkennist af mannréttindum og virðingu fyrir fjölbreytileika mannlífs. Stefnan byggir á grunnstefjum barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna að menntun barns skuli beinast að því að rækta persónuleika, hæfileika og andlega og líkamlega getu þess. Tilgangurinn að búa börn undir að lifa ábyrgu lífi í frjálsu samfélagi í anda skilnings, friðar, gagnkvæmrar virðingar, mannréttinda og vinsemdar. Líkt á borgarfulltrúinn Skúli Helgason, formaður skóla- og frístundaráðs, kom inn á hérna áðan, talið að stefnumótunin sjálf sé sú allra metnaðarfyllsta sem sést hefur hér í borg. En stefna lítið sem ekkert án aðgerða. Án þeirra verður farvegurinn fyrir draumana jafnvel brösóttur. Við sem við stjórnvölin berum mikla ábyrgð á því að mynda þennan farveg fyrir börnin í borginni. Í þessari stöðu skýrslu sem rædd hér í dag langar mig helst að stinga niður flöggum og fagna þeim aðgerðum sem hafa með börn sem eiga stundum í brattan að sækja í lífinu. Hér erum við að ræða verkefnið opinskátt ofbeldi, samstarf SFS, skóla- og frístundasviðs, og barnaverndar Reykjavíkurborgar og ráðgjafateymi kynferðislega áreitni og kynferðislegt ofbeldi í skóla- og frístundastarfi. Í almennum aðgerðum menntastefnunnar lögð áhersla á að einfalda allt stoðkerfi við börn, samþætta í eina heild skipan og verklag skólaþjónustu, beita stemmtækri íhlutun og draga úr greiningum sem forsendu fjárveitinga. Þetta hefur þegar verið hafist handa við og fjölmörg verkefni sem miða öll af þessum áherslum. Betri borg fyrir börn magnað þróunarverkefni í Breiðholti. Tilgangurinn að gera samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsvið markvissara í þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra.
Unnið í að bæta þjónustuna og færa hann í auknum mæli í skólaumhverfi barna og ungmenna með aðferðum snemmtækra íhlutunar. Öll þessi dæmi sem ég dreg hér fram miða einmitt að þessari snemmtæku íhlutun. Reykjavíkurborg að gera virkilega góða hluti til að láta 22.000 alls konar og einstaklingsbundna drauma rætast. Ég stolt af því að taka þátt í því að fylgja eftir þessari stefnu og leiða hana inn í skóla og frístundastarf hér í borg. Mér langar hins vegar að nota þetta tækifæri hér í pontu borgarstjórnar til að senda út ákall yfir á Alþingi. Mér langar til að benda þeim sem stýra og móta stefnu fyrir menntamálin, að hluti af þessum 22.000 börnum sem ég hef rætt hér í dag munu ekki eiga tækifæri til að láta alla sína drauma rætast þegar komið upp á háskólastigið. Dóttir mín ein af þessum 22.000 börnum sem í skólakerfinu núna. Stelpan mín mun eins og staðan núna hafa einungis 2 námskosti að velja þegar hún útskrifast úr framhaldsskóla. Ástæðan fyrir þessu takmörkum valkostum svo að það aðeins gert ráð fyrir 2 framtíðardraumum fyrir fötluð börn. Það að mínu móti algjörlega óásættanlegt að kalla hér, og ég kalla hér, þetta að mínu mati algjörlega óásættanlegt og ég kalla hér formlega eftir því að ný menntastefnu sem nú er í mótun gerir ráð fyrir öllum gerðum af alls konar draumum fyrir alla en ekki bara ófatlaða. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Diljá Árnadóttir Zoëga hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að spyrja borgarfulltrúa Diljá Árnadóttir sem fór ágætlega yfir menntastefnuna í sínum málflutningi og nefndi þar barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Mig langar að spyrja hana bara beint hvort að þessi barnasáttmáli hafi verið settur inn í menntastefnuna og sé hluti af skólastarfi í borginni með skýrum hætti og ef ekki, kannski að fá skýringu á því hvers vegna svo ekki. Og sömuleiðis ef það hefur ekki verið sett inn með skýrum hætti þá ætla ég bara að nota tækifærið og senda ákall til meðhlutans að gera það með skýrum og afgerandi hætti. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið að veita andsvar, svara þá andsvari. Diljá Árnadóttir Zoëga, borgarfulltrúi. Heyrið í mér. Með stöðu skýrslunni sem fylgir með fundagögnum dagsins, borgarfulltrúi Örn, það á blaðsíðu 35 með hvað hætti barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna innleiddur í þessu samstarfi skóla- og frístundasviðs og UNICEF á Íslandi. Þannig að hér eru alveg þó nokkrir punktar þessa innleiðingu barnasáttmálans. Borgarfulltrúi Diljá Árnadóttir Zoëga hefur lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ber þá að líta svo á að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna sé hluti af menntastefnu Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, fremst í þessari skýrslu þá fjallað með hvaða hætti COVID hafði áhrif á innleiðinguna og starfsemina og að starfsfólk hafi kappkostað við að finna lausnir og það hafi verið mikil áskorun og í þessu samhengi þá vildi ég nefna að þó að tæknin sé mjög góð að það mikilvægt að tryggja í öllu starfi að starfsfólk sé pottþétt að fá pásu á milli funda. Við höfum sennilega rekið okkur á það núna og lært að sé þetta bóka okkur með skömmum fyrirvara og fleiri fundi og að sé þetta bóka þess að fundi mjög þétt og koma fleiri fundum að. Þannig ég vildi nefna þetta í þessu samhengi að það sé kannski ekki alltaf endilega góð þróun þó að það sé þetta færa margt inn á netið að þá þurfum að huga þessu líka.
Punktar sem ég vildi koma að og svona fjalla út frá efnahagslegum vinkli og varðandi upplýsingagjöf og eru teknir úr skjalinu. Það eru varðandi áskoranir í fjarfundar veruleika, varðandi erfiðleika með nettengingar og skort á tækjabúnaði fyrir nemendur og starfsfólk sem þurft að vinna heima. Og í því samhengi þá þarf alltaf að tryggja skortur á góðum tækjum og neti sé ekki að koma í veg fyrir þau verkefni sem þarf að leysa. Og það er ekkert allir sem eiga tölvu eða alltaf með net heima hjá sér og að við séum alltaf meðvituð þetta. Og svo er talað með leyfi forseta að tryggja á börnum jafnari tækifæri og aðgang að fjölbreyttri list og verknámi, skóla og frístundastarfi borgarinnar í samræmi við áhuga þeirra og hæfileika. Þannig að ég spyr hvernig það verði gert. Það er talað að auka jafnræði milli borgarhluta og ég veit af tilraunaverkefnin sem í gangi núna í Breiðholti, en svona hvernig ætlum við að tryggja þetta? Hvernig ætlum við að tryggja að börn ná að leggja stund á það sem þau hafi áhuga á, að það sé ekki svarið nei, þetta er of dýrt eða nei, við höfum ekki efni á þessu eða þínir draumar verða bara að bíða eins núna því þetta er of dýr draumur. Varðandi að fá þjónustu inn í skólana þá er mikilvægt að það sé þannig svo að börn þurfi ekki að leita út fyrir skólana, til dæmis varðandi þroskaþjálfa, iðjuþjálfa, sérkennara og talmeinafræðinga, það sé ekki vera að sækja út fyrir veggi skólans og færa þetta sem mest inn í skólana, þar sem hægt er að það sé mjög mikilvægt. Þannig að þetta eru helstu áherslupunktar sem ég vildi koma með núna, að þjónustan sé veitt inn í skólana, öll þjónustan, og að öll börn hafi tækifæri á að leggja stund á það sem þau hafa áhuga á, óháð efnahag. Mér finnst mikilvægt að það sé áhersla. Borgarfulltrúi Sanna Magda Mörtusdóttir er lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka máls Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Óneitanlega er þessi stefna, látum draumana rætast, mjög flott. Það er margt bara virkilega skemmtilegt að vinna með og gefur mikil tækifæri. En því miður þá eru það bara ekki öll börn sem að hún nýtist. Og því miður að þá er skólakerfið þannig að við getum ekki komið til móts við þau. Samkvæmt lögum eiga öll börn rétt á, öll börn, ekki bara ófölluð, rétt á námi við hæfi, en því miður þá virðist það ekki alveg vera svo. Til eru börn sem eiga í raun hvergi heima því skólarnir hafa ekki fjármagn til að manna þá þjónustu sem þau þurfa. Sum börn eiga bara ekki heima í almennu bekkjarkerfi, þó stuðningsfulltrúi, ég tek bara að teka fram, þó svo að þessi stuðningsfulltrúi eða manneskja með, þá á það barn bara ekki heima inn í almennum bekk. Svo á það barn jafnvel ekki heldur heima í sérskólum eða sérdeildum og fá ekki einu sinni þar inn. Þá erum við líka að tala þarna börn sem eru kannski með námsefni sem er langt undir þeirra sérstaka árgangi. Eiga bara alls ekki heima inn í almennu bekk. Og við erum ekki ennþá þar komin inn í að því að tala einstaklingsmiða nám og kennslu að þau færi þá inn í þann árgang þar sem að þau myndu passa. Við erum bara ekki þar. Þau erum í sínum árgangi. Hvað eigum að gera við þau börn sem að passa ekki þarna inn?
þjónustan er ekki til staðar vegna þess að það er ekki til peningur til að manna þá þjónustu. Þó svo að þessi börn séu með einhvern pening með sér. Skólinn er að leggja niður námsferðið sitt eða sérkennsluna, allavega í ár, maður veit ekki hvort það verður lengra, vegna þess að það er hvorki peningur né starfsfólk til staðar. Og hvað verður börnin sem að þurfa sérstaka þjónustu? Jú, þau fara inn í bekkina sína með stuðningsfulltrúa, en hvað eru þau að græða á þessum tímum? Afskaplega lítið. Hafið prófað að sitja einhvers staðar þar sem að og hlusta á einhverju umræðu sem það hafið enga þekking á og hugsið bara, vá, ég skil ekki neitt. Eitthvað mál ég er kennari og ég skil ekki lögfræði mál þegar einhverju 2 lögfræðingar eða viðskiptafræðingar eru að tala og það hugsaði, vá, nú skil ég hvernig börnum líður þegar þau skilja ekki það sem að fer fram. Hafið þið lent einhvern tímann í þessa stöðu, eða er það bara ég? Það er spurning. En allavega, menntastefnan á að veita öllum börnum tækifæri til að vaxa og dafna, en það eins og ég segi, það er ekki öll börn sem fá það tækifæri. Börn sem fá ekki þjónustu, sinningu, örvun, eins og þau eiga rétt á, eru vissulega líklegri til þess að falla úr skóla, hætta, að sjálfsögðu. Og það vitum við, það er alveg sögur og dæmi það. Skóli án aðgreiningar er flott og ég tek heilshugar undir það, en skólastofa án aðgreiningar virkar bara ekki, þó þetta sé alveg rosalega flott og allt það. En skólastofan án aðgreiningar er ekki að virka. Einstaklingsmiðanám er ekki framkvæmanleg eins og staðan er í dag. Afsakið. Oft er það eitthvað miðjumóð sem þetta endar í. Af því að það er ekki tækifæri til að koma til móts við þau börn sem að virkilega þurfa aðstoðina eða þau börn sem geta svo miklu meira. Hvað endur við? Í miðjumóði. Jú, vegna þess að ein kennslustofa, einn umsjónarkennari á að geta séð hátt í 30 börn. Það er æðislegt. Ótrúlega flott, en virkar ekki. Ef eftirspurn eftir plássum er meiri en framboðið er í sérskólum eða sérdeildum, eigum við þá að segja bara, nei, það lokar ekki pláss. Eða á þá ekki bara að koma til móts við þessu börn og stækka sérdeildirnar. Hafa þetta eitthvað sveigjanlegt. En hvað ætlum við að gera? Hvað ætlum við að gera til að koma til móts við þessi börn sem að falla þarna milli skips og bryggju í kerfinu? Og það eru dæmi það að skóli sem ætla að koma til móts við börn sem eru á allt öðrum stað, heldur en árgangurinn sinn. Það er bara nei. Og ég ætla að vera svo anstíkilega að segja, það er vegna þess að það gæti haft áhrif á stöðu þeirra seinna eða þau tilheyrðu ekki einhverjum hóp. Það var ein af afsökununum. Pínu sorglegt. En það var bara sagt eiginlega nánast nei. Þannig að maður spyr hvað á að gera til að koma til móts við þarfir allra barna. Takk. Þórdís Pálsdóttir hefur lokið máls. Þá hefur óskað eftir máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það hefur verið mjög góð umræða hér innleiðingu á menntastefnunni. Það er margt gott í þessari menntastefnu. Það er gott að setja sér markmið, en svo er alltaf spurning hvort við náum þeim markmiðum sem við setjum okkur. Því miður hefur það brunnið allt of oft við að það hefur ekki tekist, þó að það hefur verið fögur fyrirheiti í þessum sal slíka hluti. Í þessum almennu aðgerðum sem að hér eru kynntar til sögunar, þá hnauti ég nokkur atriði. Þar á meðal það atriði að bæta á aðstöðu til skóla- og frístundastarfs þannig að húsnæði og búnaður auðveldi starfsfólki að vinna framgangi menntastefnunnar. Aðalnámskrá leikskóla, grunnskóla, frístundastefnu Reykjavíkurborgar
og lögð verður áhersla á öll aðstæður til skóla- og frístundastarfs íbjöndi vellíðan og heilbrigði barna og starfsmanna. Þessi þáttur hefur alls ekki tekist hjá þessum meirihluta sem nú hér í borgarstjórn eða í skóla- og frístundaráði, því miður. Því við erum búin að sjá mýmörg dæmi þess að skólahúsnæði heilsuspillandi og nýjustu fréttirnar af því Kvistaborg í Fossvogi. Þetta eru dapurleg tíðindi og ég velti því fyrir mér af því að hér kynntar til sögunar kynnt til sögunar markmið, háleit markmið það að öllum megi að líða vel í skólanum og geta starfað í heilsusamlegu húsnæði. Hvernig meirihlutanum ætlar að takast að vinna á þeim vanda sem í mörgum skólum hvað varðar viðhald og heilsuspillandi aðstæður, hvort að þeim muni takast þennan síðasta sprett og þetta síðasta ár sem lifir af þessu kjörtímabili. En það líka margt gott í þessari stefnu, eins og það að það eigi að innleiða heildstæða nýtingu stafrænnar tækni í skóla- og frístundastarfi. Við lærðum margt af COVID-tímunum. Það var alveg óendanlega gleðilegt að sjá það hversu hratt og vel skólarnir brugðust við og tóku tæknina í sínar hendur og gátu miðla þá þekkingu til sinna nemenda sem voru í skertu skólastarfi og gátu auk þess verið í góðu samstarfi við heimilin og foreldrana. Þetta eitthvað sem við getum lært af og ég velti fyrir mér nú að vera að setja 733 milljónir í þennan lið, hvort að það muni duga til þess að ná þeim markmiðum sem stefnan kveður á Ég hefði viljað sjá þetta tekið mun lengra. Ég hefði viljað sjá það að við varum að nýta tæknina í meiri sveigjanleika í skólastarfi, það að segja í aukinni fjarkennslu, ekki bara fjarkennslu út fyrir skólan, heldur innan skólans. Við getum verið að nýta starfsmenn miklu betur, við getum verið að auka þjónustuna við nemendur til að mynda í sérkennslu með kannski miðlægri starfsemi í einhvers konar talstuðningi eða öðrum stuðningi sem að börn þurfa á að halda, sértækum stuðningi. Það getur verið skólaþjónusta sem að margir skólar getur nýtt sér, sem yrði þá aukið hagræði af, en fyrst og síðast til þess að auka þjónustuna. Því að það það sem við eigum að vera að gera. Og ég hef verulegar áhyggjur af þeim hátt í 1000 börnum sem að fá ekki þá skólaþjónustu sem að þeim ber að fá. Það getur vel verið að þetta markmið með það að fara nýjar leiðir í að bæta stuðningin við börnin, að það takist á einhverjum tíma, en ég held að það sé langhlaup. Þannig að við þurfum að bregðast við vandanum núna. Og ég sé ekki á innleiðingu þessara stefnu að það muni takast. Og við því þarf að bregðast. Og ég ítreka það að við eigum að nýta okkur þá þekkingu sem skapaðist á COVID-tímanum, að nýta snjalltæknina betur til þess að þróa áfram kennslu og kennsluhætti og starfshætti innan skólana og nýta þetta svona sem auka kennslustofu sem yrði þá svona viðbót við hefðbundi skólastarf og myndi gera skólastarf við fjölbreyttara, nútímalegra og skemmtilegra. En ég vona svo innilega að okkur takist að uppfylla öll þau markmið sem að menntastefnan kveður á og þær aðgerðir sem að nefndar eru hér í þessu plaggi, en því miður þá verð ég að segja það að ég hef áhyggjur af nokkurum af þessum aðgerðum að okkur takist það ekki. Og ég myndi vilja sjá svona betri útlistun á því hvernig við ætlum okkur að gera það. Og þá ég til að mynda, eins og ég kom inn á í upphafi, að nefna hér þetta húsnæði sem heilsuspillandi, hvernig við ætlum að taka á þeim vanda, hvernig við ætlum að taka á viðhaldsstörfinni og þeirri viðhaldsskuld sem að skólahúsnæðið og leikskólahúsnæðið í. Ég hef áhyggjur af því og ég hef áhyggjur af börnunum sem að þurfa á sérkennslu að halda.
Mér finnst það áhyggjuefni að það hafi ekki verið brugðist við með einhverjum hætti í fyrra að leggja fyrir einhvers konar lesskimun fyrir þá nemendur sem að kennarar töldu þá vera í einhverju hættu. Þannig að við höfum getað gripið þessa nemendur strax vegna þess að það þarf að taka á vandanum strax en ekki seinna. Vegna þess að hann verður bara stærri ef við bíðum með að taka á vandanum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Marta Guðmundsdóttir lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna innleiðingu á menntastefnun og ég notaði tækifæri áðan í andsvörum við frummælanda borgarfulltrúa Skúla Helgason að það er tal fjármögnun málaflokksins. Því að auðvitað getum við ekki innleitt menntastefnu hversu metnaðarfull hún er nema að hafa til þess fjármagn. En það er ekki bara að við þurfum að hafa fjármagn til þess að innleiða hana, heldur þurfum við líka á starfsfólki að halda og það er kannski akkurat það sem mér langar að ræða hér og nú. Það snýst semst ekki bara um fjármagn, þetta snýst líka um mönnun. Og í lok síns máls nefndi formaður skólafrístundaráðs einmitt hversu mikilvægt það væri að fá til starfa starfsfólk í skólastarf og nefndi þau ánægjulegu tíðindi sem við erum að sjá, eða þá ánægjulegu þróun sem við erum að sjá af ásókn í kennarastarf og þá sérstaklega með áherslu á grunnskólana. Við höfum séð þar ágætis jákvæða þróun. Við höfum reynt að gera starfsvettvanginn áhugaverðan og það hefur verið að skila okkur. En hins vegar þá hef ég áhyggjur af öðrum hluta skólastarfs í borginni. Það er sem sagt á leikskólum. Þar virðist áhuginn ekki vera svo sami og það er hlutur sem ég hef töluvert miklar áhyggjur af og ég held að við þurfum að beina sjónum okkar að með mjög afgerandi hætti. Við þurfum að taka höndum saman öll hér í þessum sal. Við þurfum ekki bara að gera það hér í þessum sal eða í skólafrístundaráði, heldur líka inn í skólakerfinu sjálfu. Við þurfum að gera það inn í skólafrístundakerfinu okkar og við þurfum að gera það líka með menntavísindasviði háskólana og svo að sjálfsögðu starfsfólki skólana. Ekki síður foreldurum og samfélagi allt þarf að takast á við þetta viðfangsefni. Það er gríðarlega mikið í húfi að mínu mati. Ég vil segja að við þurfum á fleiri menntuðum starfsmönnum að halda. Það er ekki bara til þess að geta opnað fleiri starfsstöðvar og við þekkjum það að stundum stendur á því að það sé ekki að bæta við börnum einmitt út af því að það hefur ekki tekist að manna þær deildir sem við getum hugsanlega opnað. Það eru tilbúnar en okkur vantar starfsfólk. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að huga því að við þurfum ekki bara það að manna þær, við þurfum líka að manna þær af starfsfólki sem hefur faglega þekkingu, hefur menntun, því að það er hérna í mínum huga þá á leikskóli og leikskólastarf að vera menntastofnun og ég vil hafa það þannig og þá þurfum við auðvitað fagmennta fólk til þess að halda upp í faglegu skólastarfi í leikskólum borgarinnar. Þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni og ég veit að það verður að vinna þetta á vettvangi borgarinnar í ráðum og nefndum og stýrihópum og annað en ég tek þetta verkefni alvarlega og ég ætla að senda hér ákall eða brýningu til okkar hér í þessum sal að við stöndum saman að því að reyna að gera starfsumhverfi leikskóla eftirsóknarvert og áhugavert og draga á okkur fleira fagmennta starfsfólk og ekki síður draga til náms í faglegu leikskólastarfi fleiri nemendur. Ég held að það sé mjög mikilvægt viðfangsefni inn í framtíðina. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum nú innleiðingu á menntastefnunni sem við samþykktum öll samhljóða hér í borgarstjórnarsalnum í nóvember 2018 og eins og aðrir hafa komið inn á hér í dag að þá er auðvitað margt frábært að finna í þessari menntastefnu sem er einmitt ástæða þess að við samþykktum hana samhljóða. En við sjálfstæðismenn höfum ítrekað lýst yfir áhyggjum af því að í stefnuna skorti skýr mælanleg markmið, að við vitum nákvæmlega hvað við viljum gera, hvenær og hvernig. Og þetta hefur verið ávarpað hér í dag og borgarfulltrúi Skúli Helgason svaraði því reyndar til að ég svona upplifði það á honum að hann væri kannski að einhverju leyti geti hann tekið undir að það mætti gera betur í þeim efnum. Ég er svona, innleiðingin kallar kannski nokkrar spurningar frá mér og ég hef annars vegar að einhverju leyti áhyggjur af til dæmis hversu mikið fjármagn fylgir þessari innleiðingu því féð þarf auðvitað að fylgja máli. Í stefnunni er talað að auka vægi listgreina og verkgreina og sköpunar í skólastarfi en við vitum auðvitað öll að við ætlum raunverulega að gera það þá þarf fé að fylgja innleiðingunni. Þannig að það verður ágætt að vita hversu miklu fjármagni er áætlað að verja til þessa. Svo er það stafræna umbreytingin sem við ræddum hérna í borgarstjórnarsalnum nýverið og þar kom fram í máli meirihlutans að áætlað sé að verja á 3. eða 4. milljarð króna í stafræna umbreytinguna í skólastarfi. Ég hef svolítið áhyggjur af því að þessi stafræna umbreyting muni leiða það af sér að fjölga hér verulega opinberum störfum. Ég held að það sé mjög mikilvægt og í rauninni frábært að þessi stafræna umbreyting fjölgi störfum, en þau þurfa auðvitað ekki að vera hér inn í borgarkerfinu. Ég myndi vilja sjá það gerast með aukin útvistun eða jafnvel að við verum að kaupa lausnir af einkaaðilum sem þegar hafa unnið að því að hanna lausnir sem að skólarnir geta tekið upp. Þetta geta verið, ég hef sjálf hitt frumkvöðla eða konur í tæknigeiranum jafnvel sem eru að hanna mjög sniðuga lausnir sem hægt er að taka upp. Þannig ég vil að við gætum þess að við séum ekki að fjölga hér störfum og reyna að finna upp hjólið þar sem lausnirnar eru til þarna úti. Hér í dag hefur líka verið fjallað börn sem bíða núna eftir sérfræðaþjónustu í skólunum og nýlegt dæmi eru þau börn sem bíða nú eftir að komast inn á einhverfudeildir. En í vor sóttu 38 börnum inngöngu á einhverfudeildir og aðeins 8 þeirra fengu pláss. Og ég myndi vilja vita hvernig menntastefnan tekur á vanda þessara barna. Hvernig við ætlum að tryggja að öll þau börn sem þurfa á sérfræðaþjónustu að halda fái þá þjónustu og hvaða fjármagn á að fylgja með. En ég held áfram að styðja menntastefnuna. Ég studdi hana hérna í borgarstjórnarsalnum í nóvember 2018 og ég styð hana ennþá í dag, en ég ítreka mikilvægi þess að við setjum okkur þessi skýru mælanlegu markmið, að það liggi algjörlega skýrt fyrir hvað við ætlum að gera, hvernig við ætlum að gera það og hvenær við ætlum að gera það. Því aðeins þannig getum við raunverulega látið draumana rætast í Reykjavík. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, það er alltaf gott að ræða þær stefnur sem við setjum okkur hér í Reykjavík. Ég samþykkti menntastefnuna þegar hún var lögð hér fram í þessum sal. Til þess að styrkja menntastefnuna enn frekar innan borgarkerfisins þá lögðum við sjálfstæðismenn til í borgarráði 16. janúar 2020 að hafin verði vinna því að móta fjölskyldustefnu Reykjavíkurborgar. Markmið með mótun fjölskyldustefnunar er að tryggja við alla stefnumótun, ákvörðunartöku og áætlunargerð á vettvangi Reykjavíkurborgar sé sérstaklega gætt að hagsmunum barna, unglinga og fjölskyldna. Fjölskyldustefnan skal vera skýr en þó lifandi plagg sem er endurskoðuð reglulega. Með þessar ágætu tillögu okkar var greinargerð sem hljóðar svo með leyfi forseta: fjölskyldan er mikilvægasta eining hvers samfélags og allar framfarir og framkvæmdir sem samfélög ráðast í miða að því að styrkja fjölskylduna á einn eða annan hátt. Þannig eru öll samfélög fjölskyldumiðuð og stefnan verið fyrst og fremst að bæta hag íbúanna. Fjölskyldueiningin verður sífellt fjölbreyttari og þarfir íslenskra fjölskyldna breytast með tímanum. Því er mikilvægt að þjónusta sveitarfélaga taki mið af því og sé þannig sveigjanleg og fjölbreytt. Tilgangur fjölskyldustefnunnar er að ná fram heildarsýn á þjónustu sveitarfélagsins við íbúa, gera starfið í málefnum fjölskyldunar markvissara og auka lífsgæði íbúanna með bættri þjónustu til lengri eða skemmri tíma. Stefnan skal vera gerð með það að leiðarljósi að gera Reykjavík að fyrsta flokks fjölskylduborg. Því miður var þessi tillaga okkar felld, sem er dapurlegt. Þess að mínu mati að hún hefði gefið menntastefnunni frekara vægi og stutt vel við hana.
Því vel þarf að styðja við góðar stefnur sem við vinnum eftir til þess að tryggja að við séum með góða þjónustu, hvort sem það sé viðeigandi húsnæði, nægar fjárveitingar til alls sem viðkemur börnum og fjölskyldum þeirra eða að veita framúrskarandi þjónustu við öll börn í skólunum okkar og láta drauma allra barna í Reykjavík rætast. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar eru eftir á mælendaskrá. Erlendsæknir Kalmón og svo síðan Skúli Þór Helgason sem við óska eftir að ljúka umræðinni, þannig að forseti hyggst á loka mælendaskrá meðan næsti borgarfulltrúi talar. Svo ef einhver vill enda að komast á mælendaskrá þá býður forseti að gefa þessu ekki takk. Þá hefur óska eftir að taka til máls Erlendsæknir Kalmón borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir. Við getum öll sem samþykktum menntastefnuna verið stolt af þeim áfanga sem innleiðing hennar hefur nú náð. Því vil ég fyrst og fremst þakka ástríðufullu fagfólki sem annars vegar á skrifstofu skóla- og frístundasviðs og hins vegar þeim eldsálum sem brenna fyrir börnunum í borginni í leikskólum, grunnskólum, frístundaheimilum og félagsmiðstöðum borgarinnar. Þeim öllum ber fyrst og fremst að þakka. Menntastefnan byggir á grunnstefjum barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem þýðir að allir 5 grundvallarþættir hennar og annað sem lagt til í henni, það í takti við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Enda hefur hann hér verið lögfestur og okkar, Reykjavíkurborgar, sem stjórnvalds að uppfylla hann. Menntastefnan, eins og við þekkjum, inniber 5 grundvallarþætti. Það eru þættirnir félagsfærni, sjálfsefling, læsi, heilbrigði og sköpun. Mér langar til að fjalla örlítið sköpunarþáttinn hér í ræðu minni. Í menntastefnunni segir sköpun, með leyfi forseta, sköpun margslungið ferli sem í grunninn byggist á forvitni, skapandi og gagnrýnni hugsun en líka á þekkingu, frumkvæði og leikni. Sköpun nær flugi þar sem áskoranir eru fjölbreyttar, spurningar eru opnar, lausnir margar og áhersla lögð á framkvæmdina og sýnileika hennar. Í gegnum sköpunarferlið verður til eitthvað sem hefur gildi fyrir barnið sjálft, næsta umhverfi og eða samfélagið. Tilvitnun lýkur. Samkvæmt 31. grein barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna segir, með leyfi forseta, að aðildarríkin skulu virða og efla rétt barns til að taka fullan þátt í menningar- og listalífi og skulu stuðla því að viðeigandi og jöfn tækifæri séu veitt til að stunda menningarlíf, listir og tómstundaiðju. Þau skulu líka viðurkenna rétt barns til hvíldar og tómstunda til að stunda leiki og skemmtanir sem hæfa aldri þess og til frjálsrar þátttöku í menningarlíf og listum. Bæði með innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem nú verið að vinna að í leik- og grunnskólum og frístundastarfi borgarinnar og með því að uppfylla 31. greinina með þeim verkefnum sem hafa verið innt af hendi í takti við menntastefnuna af hálfu starfsfólks skóla- og frístundasviðs Reykjavíkurborg sem stjórnvald að uppfylla 31. grein sáttmálans. Nú stendur meðal annars yfir vinna að nýrri menningarstefnu borgarinnar og þar ger ég einnig ráð fyrir að við munum horfa til þess að uppfylla þessa skyldu okkar sem stjórnvald gagnvart samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Í þessu samhengi langar mig til að nefna nokkur tengd verkefni sem farið hefur verið yfir í þessum fyrirliggjandi gögnum innleiðingu menntastefnunnar. En þau verkefni hafa sjálfsögðu ekki farið varhluta af heimsfaraldrinum, líkt og önnur menningar- og sköpunartengd verkefni í samfélaginu. En með útsjónarsemi og ástríðu hefur starfsfólki með ótrúlegum hætti tekist að koma mörgum þeirra í framkvæmd. Fyrst af öllu vil ég nefna starf skólahljómsveita, en menntastefnan nær vel utan helstu þætti starfs þess, þátttaka barna í skólahljómsveitum, stuðlar að auknum félagsþroska, virkni og þátttöku þeirra. Gríðarvirkt starf hjá skólahljómsveitum í öllum hverfum borgarinnar, en starfið sjálft mjög skapandi og í sífelldri mótun og endurskoðun. Og þar má meðal annars nefna tilraunaverkefni sem var ráðist í fyrra, þar sem unglingum sem voru í starfi á vinnuskólanum boðið upp á sumarstarf í tónlist í samstarfi við skólahljómsveit Vesturbæjar
og þannig var svona brotist út úr öðrum hefðbundnum verkefnum sem vinnuskólinn hefur gjarnan haft með höndum. Sótt var styrki fyrir skólahljómsveitir til að setja námskrá sem byggist á aðalnámskrá til að tryggja að enn frekara sé hægt að mæta ólíkum þörfum, væntingum og getu hvers og eins. Og þá hefur einnig verið lögð áherslu á auka sýnileika, skipulag og inntak námsins í hljómsveitunum. Nú í þessu samhengi þetta líka rétt að nefna að nú unnið að stefnu framtíðarskipan tónlistarnáms í Reykjavík sem við sjáum vonandi líta dagsins ljós ánum langt líður. Barnamenning, fjölbreytt verkefni á sviði barnamenningar falla undir skóla- og frístundasvið og eru unnin á nýsköpunarmiðju menntamála. Og þar eru meðal annars barnamenningarhátíð og skrekkur. Barnamenningarhátíð þátttökuhátíð barna og fjöldi menningarviðburða fyrir börn og ungmenni í skóla- og frístundastarfi. Þar eru verk barnanna höfð í öndvegi og eru sýnd í ýmsum list- og menningarstofnunum þar sem börn njóta leiðsagnar starfsfólks, skóla- og frístundasviðs og listafólks. Í tilefni af barnamenningarhátíð var stórkostleg sýning barna listrænt ákaldi náttúrunnar. Hún var í Listasafni Reykjavíkur í Hafnarhúsinu. Það var afrakstur samstarfs 800 barna frá 15 skólum í Reykjavík. Og þar var auðvitað líka listafólk, vísindafólk, kennarar og lista- og menningarhús borgarinnar sem kom að þeirri vinnu. Skrekkur svo risastór þáttöku- og lýðræðisviðburður unglinga og mjög vinsæll sjónvarpsviðburður þar sem nemendum í grunnskólum Reykjavíkur fá tækifæri til þess að stíga á stóra sviði í Borgarleikhúsinu þar sem þeir keppi í sviðslistum. Þessi viðburður einstakur, hann stór og flest ungmenni í Reykjavík fylgjast spennt með enda rætast sviðstraumar margra unglinga í kringum þennan viðburð. Barnamenningarhátíð var vissulega með breyttu sniði en það var lögð meiri áhersla en áður á að menningarviðburðir fyrir börn og ungmenni væru þá út í skólum og vettvangi frístundastarfsins. En börnin fengu tækifæri til að upplifa menningarviðburði og sýna einnig verk víðsvegar borgina, sýna sín eigin verk víðsvegar borgina. Þá hefur verið ráðist í önnur verkefni eins og námskeið þar sem nýsköpunarhugsun hefur verið kynnt stjórnendum, samstarf við Krakkarúv þar sem verið að tryggja að raddir barna og unglinga lýðræði sé stutt, listrænt ákall til náttúrunnar, Bíóparadís, upptakturinn, það tónlistarsköpunarverðlaun barna og ungmenna, samstarf við RIF í gegnum verkefni Stelpur filma. Það gríðarlega mikilvægt verkefni sem hefur það markmið að leiðrétta kynjahallann í íslenskri kvikmyndagerð. Og svo það Mixtúra sem hið margslungna og fjölþætta margmiðlunarver í Safamýrinni þar sem starfsfólk getur komið með eða á nemenda og fengið að kynnast ýmsum nýjungum sem tengjast tækni og kennslu og öðrum nýsköpunar möguleikum í skólastarfi. Mixtúra hefur einnig boðið upp að lána tæknikistur til starfsstaða með ýmiss konar stafrænum búnaði og tæknilausnum og bjóða einnig upp á leiðsögn og leiðbeiningar til starfsfólks. En í gegnum sköpun, menningar og listtengt verkefni fæðist alltaf eitthvað nýtt. En samkvæmt nýsköpunarvoginni þá nýsköpun ein af forsendum þess að íslenskt samfélag geti tekist á við þær áskoranir sem við mætum í dag og í framtíðinni, þar á meðal til að mæta markmiðum loftslagsmál og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Ég vil því bara nota tækifæri hér og minna á mikilvægi barnamenningar og sköpunar sem eitt af mikilvægum grundvallarþáttum menntastefnunnar og undirstrika mikilvægi þess að öll börn fái jöfn tækifæri til þátttöku í samfélaginu og fái aðkomu að ákvörðunum málefni þau varða og allt auðvitað í takti við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þá hefur borgarfulltrúi Ellen Signý Kalman lokið máli sínu og þá óskað eftir að taka máls öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Var borgarfulltrúi ekki óskað eftir að komast á mælendaskrá? Var borgarfulltrúi ekki óskað eftir að komast á mælendaskrá? Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu Ellen Signý Kalman. Afsakaðu það. Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir kærlega. Ég hnaut nokkuð sem borgarfulltrúin Ellen Kalman sagði í ræðu sinni og ég hugsaði með mér, nú hef ég sennilega bara mistað einhverju stórmerkilegu en mér heyrist hún segja, hún leiðrétti mig ef það rangt að það væri skólahljómsveitir í öllum hverfum borgarinnar. Síðast þegar ég vissi að þá voru til 4 skólahljómsveitir og ég veit ekki betur en að hverfin séu hvað, 10?
og þannig ég nú alveg get ekki séð að þetta gangi upp, ekki nema það er bara eitthvað mikið gerst einhverja nóttina. En ég skil vel að borgarfulltrúinn vil gjarnan tala mjög fallega alla þessa hluti en það rétt var náttúrulega að vera rétt, en ég óska bara eftir leiðréttingu ef að þetta var ekki það sem að borgarfulltrúinn sagði eða hvort að það séu komnar skólahljómsveitir í öll hverfi borgarinnar. Það væri náttúrulega alveg dásamlegt. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita andsvar við borgarfulltrúinn svaransvari. Borgarfulltrúinn Elísa Galva svara þá andsvari. Já, það eru skólahljómsveitir sem sinna öllum hverfum borgarinnar. Borgarfulltrúi Elísa Galva hefur lokið við að svara andsvari. Já, kannski aðeins fylgja þess eftir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskar eftir að veita andsvar öðru sinni. Já, ég myndi bara óska eftir að fá aðeins nánari útfærslu á þessu, hvað átt við. Með þessu verið að segja að öll börn í Reykjavík, þeim stendur til boða að ganga til liðs við skólahljómsveitir í sínu hverfi eða nálægt sínu hverfi eða, þetta er mjög vænt að fá nánar þetta og hvort að það sé þá staðfest að hægt sé að tala það að öll börn hafi aðgang að skólahljómsveitum. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita andsvari sinni, svara þá andsvari öðru sinni Elísa Galva borgarfulltrúi. Já, mér er það ljúft og skylt. Á 700 nemendur stunda nám í skólahljómsveitum, þær eru 4 og koma þeir fram á hverjum vetri við fjölmörg tækifæri sem tengja skólastarfinu og það eru sem sagt Reykjavíkurborg rekur skólahljómsveitir fyrir öll hverfi borgarinnar. Skólahljómsveit Austurbæjar er fyrir nemendur í Laugardal, Háaleit og Bústaðahverfi. Skólahljómsveit Árbæjar og Breiðholts er fyrir nemendur í Árbæ, Breiðholt og Norðlingaholti og skólahljómsveit Vesturbæjar fyrir nemendur í Vesturbæ, Miðborg og Hlíðum og skólahljómsveit Grafarvogs fyrir nemendur í Grafarvogi, Grafarholt og Úlfarsdal. Ég vona að þetta sé Úlfarsárdal, ég vona að þetta sé nógu skýrt. Takk. Þá er andsvörum lokið. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Öðru sinni. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hérna að ræða innleiðingu á menntastefnu Reykjavíkurborgar og það er rétt að þetta er ágætis stefna mörgu leyti og það hefur verið talað jákvætt hana. Farið ágætlega yfir það. Ég er ennþá að staldra við ákveðum mál og það snýst upptöku barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Og það er rétt eins og kom fram í málflutningi fyrir í dag að hér er kafli innleiðinguna á blaðsíðu 35. Hann er stuttur, þar sem er farið yfir það að leyfi forseta að innleiðing á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna hefur farið fram með rafrænum hætti síðastliðinn mánuð og eftirtaltar starfsstofur hófu innleiðingarferli á haustönn 2020 og þar eru taldir upp Háteigsskóli, Halastjarnan, frístundaheimili, félagsmiðstöð 105 og í Grafarvogi Borgarskóli og frístundaheimilið Hvergiland. Engjaskóli og örfáir skólar í viðbót og svo segir í niðurlagi þessara setningar að fleiri skólar hafi fengið kynning á innleiðingarferlinu og líklegt að það megi telja að það hefjist í upphafi árs 2021 að vinna að því að taka upp barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og innleiða hann. Ástæðan fyrir ég spurði hérna áðan var það að það rifjaðist upp fyrir mér að það var lögð fram ágæt skýrsla árið 2016 aukið lýðræði ungmenna og barna í skóla- og frístundastarfi. Og það var farið ágætlega yfir þá skýrslu á fundi í skóla- og frístundaráði árið 2016 í september. Þar sem að voru lagðar fram ýmsar tillögur hvernig að gera það. Og þar segir meðal annars að þá hafi 3 grunnskólar verið búin að leggja barnasáttmálann til grundvallar í öllu sínu starfi og þess vænst að þeir ættu að verða fleiri þeirra markviss áætlun innleiðingu kemur fram. Á þessum fundi var samþykkt að fela sviðsstjóra að búa til innleiðingar áætlun og þetta var eins og ég segi árið 2016 í september og honum falið að gera það fyrir nóvember 2016. Það sem ég vil segja í þessu máli
Það er það að þetta gengur allt of hægt að taka þetta upp. Ég ætla að fá að lesa hérna upp úr bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins á þessum fundi sem er svohljóðandi, með leyfi forseta. Í skýrslu starfshóps vegna lögfestingar samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barns er bent á mikilvægi þess að barnasáttmálinn fari inn í skólanámskrár og starfsáætlanir frístundamiðstöðva og skólastunda. Það er kveðið á að unnið sé í anda sáttmálans, hvernig hann sé kynntur og hvernig unnið sé með ákvæði hans. Í þessum aðgerðum ætti ekki að felast mikill kostnaður. Þarna er verið að tala sömuleiðis kæruleiðir og fleiri tæknilega flókin mál. En það sem er hérna er í niðurlagi þessara bókunar Sjálfstæðisflokksins er sagt að það sé mikilvægt að vinna eftir þessum barnasáttmála og koma móts við þessar ábendingar sem þarna voru lagðar fram í þessari skýrslu á vegum skóla- og frístundasviðs árið 2016 og í lokin að enda þessar ábendingar og barnasáttmálinn hafi orðið hluti af íslenskri löggjöf 2013. Og nú finnst mér enn og aftur ástæða til þess að koma fram með ákall. Ekki til íslenskra löggjafar sem að kláraði sín mál 2013, heldur til okkar hér í þessum sal, borgarstjórnar, meirihlutans, sérstaklega. Að það þurfi ekki að vera þetta langur tími sem þarf að líða. Þetta þarf ekki að draga svona, þetta þarf ekki að taka svona langan tíma að þetta þurfa að dragast í núna hvað að verða 5 ára að láta þessa hluti sem allir voru sammála að þyrfti að koma í verk, koma í gagnið árið 2016 að það skulle vera að vinna því núna 2020. Það er kannski kjarni málsins er þessi að það er ekki nóg að vera með öflugar menntastefnur og nú er eitthvað sem ekki gera lítið úr menntastefnunni heldur aðrar stefnur sem að mér finnst við allt ofta að ræða hér í þessum sal hversu lengi hefur tekið að koma þeim í framkvæmd, innleiða þær og vinna eftir þeim. Og það er þá sú gagnrýni og það vandamál sem ég er að benda á. Þetta tekur allt of langan tíma. Það þarf ekki að taka svona langan tíma og ég ætla að segja í lokin, við skulum ekki láta hlutina dragast með þessum hætti sem ég er að nefna hér. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá er síðustur á mælendaskrá í þessari umræðu Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi og er mælendaskrá þá lokað. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vildi svona í lokin bregðast við nokkrum þáttum sem hafa komið fram í síðari hluta umræðunar sem hefur verið mjög góð. Það vil þakka öllum sem hafa tekið þátt fyrir góð og gagnleg innlegg inn í þessa umræðu og þetta er auðvitað ekki síðasta sinn sem við tökum þessa umræðu. Við erum frekar nýlega farin af stað með innlegginguna á þessari stefnu. Hún á að lifa til 2030 en hún er í stöðugri endurskoðun og við erum einmitt eins og ég kem að í lokin að vinna í að uppfæra aðgerðaáætlunina. Hér var spurt, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir spurði einmitt afar mikilvægt atriði sem er þetta með jöfn tækifæri barna, hvernig tryggjum við jafnræði í svona stóru kerfi þar sem við erum með 20.000 börn. Það er, og líka það að einhver börn fari ekki á mis við tækifæri að láta drauma sína rætast til dæmis út af efnahag. Það er auðvitað mjög veigamikill þáttur og við höfum lagt metnað okkar í því einmitt að halda gjöldum í þessu kerfi í lágmarki. Við þekkjum það að leikskólagjöld í borginni eru einhverjum lægstu sem að þekkjast í landinu öllu og við erum sömuleiðis að fara í gegnum núna allt gjaldskrárkerfið á sviðinu. Skóla- og frístundasviði eru með fólk utanaðkomandi ráðgjafa sem eru að rýna þetta stóra kerfi okkur og skoða samhengi líka á milli einstakra gjaldskráa og reiknum með að fá tillögur eða skýrslu úr þeirri vinnu núna einmitt svona mitt árið. Þannig að það styttist í það og þetta er auðvitað bara okkar mikilvægasta verkefni að tryggja einmitt þennan að draga úr aðstöðumun sem nokkur kostur er. Þessi þættir eru líka ávarpaðir í nýju stefnunni framtíðarskipan tónlistarnáms. Þar þekkjum við að einkareknu tónlistarskólarnir þeir eru með gjöld sem eru þung fyrir ýmsar fjölskyldur og það hefur örugglega verið einn af takmarkandi þáttum í
því hver aðgengið er minna þar heldur en við myndum vilja sjá. En þar er tekist á við það í stefnunni. Skóla- og aðgreiningar, mjög mikilvæg stefna og ég tek undir það að hún er þetta hryggjarstykki sem við vinnum út frá. Auðvitað eru alltaf áskoranir og krefjandi aðstæður sem við þurfum að leysa, en verkefnið er þetta að horfa á það hvernig getum við bæði þétt raðirnar á milli skólana og þjónustumiðstöðvanna sem að báðir aðilar koma að því að vinna með sömu börnin í raun og veru. Við höfum byggt hér upp í borginni flókikerfi, flóknara en víðast hvar þekkist. Þess vegna er þetta samstarf sem núna er í gangi milli velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs og gríðarlega þýðingamikið og mikilvægt. En við leggjum í hnotskurn áherslu á það að það sé lausnateymi inn í hverjum einasta skóla með aðkomu kennara, sérkennslustjóra og síðan þeirra sérfræðinga frá skólaþjónustu sem að vinna að því að móta með aðkomu foreldra einstaklingsáætlun fyrir hvert barn og meti reglulega hvernig tillögu tekist og sé tilbúið að endurskoða inngripið ef ástæða er til. Við erum með fagfólk sem að kann að vinna þannig og hefur unnið þannig, til dæmis þjónustumiðstöðin í Breiðholti. Við erum með yfirmann skólaþjónustuna nýtekin við sem að þekkir þau vinnubrögð betur en flestir. Þannig að ég gerir mér góða vonur að við sjáum fram á enn markvissari vinnubrögð í framhaldinu. Og ég er mikill talsmaður þess að styrkja mjög mat á árangri. Þannig að það sé sagt hér aftur í þessum sal. Við erum að verja miklum fjármunum, það er mikil vinna okkar fagfólk sem að fer fram út í kerfin okkar og við viljum auðvitað vera vissum að við séum á hverjum tíma að gera eins vel og kostur er. Húsnæðisþátturinn, hann er veigamikill en ég vil undirstrika og leggja sérstaka áherslu á það. Við höfum hér þrefalda fjármagn til viðhalds og endurbóta á skólahúsnæði frá árinu 2017 og erum á þeim stað núna að okkar besta fólk telur að við séum að mæta viðhaldsþörfinni. Vissulega var uppsafnaði vandi sem þarf að takast á við og það eru einstök dæmi sem eru þung en miðað við það að við erum með skólastarfi í yfir 200 byggingum út alla borga þá er staðan að mínum mati býsna góð svona þegar að horft er yfir heildina. Starfsumhverfi leikskóla hefur verið bætt sérstaklega myndarlega frá árinu 2018, vel á 2 milljarð króna varið í fjölmargar aðgerðir í þeim efnum. Varðandi síðan það sem ég vil leggja áherslu á varðandi barnasáttmálann er það að fleiri og fleiri stofnanir að koma inn í hann. Við erum með réttindaskólaverkefnið þar sem að 6 grunnskólar eru nú þegar að taka þátt og réttindafrístund og að lokum hnykkja á því að fyrsta tímabil aðgerðaáætlunar er að klárast á þessu ári. Við erum með framtíðarhóp sem er að vinna mjög gott starfi að leggja fram tillögur næsta tímabil sem að kemur inn í þennan sal til umræðu í haust. Hans verður það Valgerður Sigurðardóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka Skúlafríði Helgasyni borgarfulltrúa fyrir sína ræðu. Mig langar aðeins að koma inn á hérna að Skúli talar flókið kerfi sem við vissulega erum með hérna í Reykjavík, en ég vil koma inn á þann punkt sem ég kom með í ræðunni minni eða fjölskyldustefnuna og fjölskyldustefnan er að ná fram heildarsýn á þjónustu sveitarfélagsins við íbúana og gera starfið í málefnum fjölskyldunar markvissar og auka lífsgæði íbúana með bættri þjónustu til lengri og skemmri tíma og það er gríðarlega mikilvægt að Reykjavíkurborg móti sér fjölskyldustefnu og markmiðið með mótun fjölskyldustefnunar er að tryggja við alla stefnumótun, ákvörðunartöku og áætlunargerð á vettvangi Reykjavíkurborgar þá sé sérstaklega gætt að hagsmuni barna, unglinga og fjölskyldunar og þannig gerum við Reykjavíkurborg að fyrsta flokks fjölskylduborg. Takk. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið að veita andsvari. Borgarfulltrúi Skúli Þór Ágústsson svarar þá andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég tel að það sé góður samhljómur á milli okkar varðandi mikilvægi þess að vera með tiltæka fjölskyldustefnu sem að er að mæta öllum þörfum barna og barnafjölskyldna í borginni, hvort sem að það er birtast okkur inn í skólaumhverfinu eða annar staðar. Og ég held einmitt að þetta samstarf okkar í velferðarráði og velferðarsviði við skóla- og frístundasvið og ráð sem ég hef nokkur sinnum minnst á hér undir merkjum verkefnisins Betri borg fyrir börn sé nákvæmlega ávarpa þessa þætti. Einmitt að horfa á það að við viljum vera með eitt samræmt skipulag á stuðningi við börn óháð því á hvaða fagsviðum við erum að vinna
og það sé samtal á milli þess fagfólk sem að vinnur með viðkomandi börnum og allir séu meðvitaðir þá vinnu sem í gangi. Það það sem á endanum skiptir mestu máli, að það sem við gerum til þess að styðja við bakið á sérstaklega börnum sem að þurfa á viðbótarstuðningi að halda sé markvisst og að skili þeim árangri og framförum. Veitir þá ansvar öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúa. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Skúla-Frey Helgasyni borgarfulltrúa fyrir andsvarið en nú það þannig að það mismunandi svið sem að spila svo stórt hlutverk þegar kemur að velja barna líkt og varandi húsnæði. Það ekki á höndum skóla- og frístundasviðs heldur skipulagssviðs sem Skúli kom inn á hérna áðan og því væri yfirstefna líkt og fjölskyldustefnan nauðsynlega að mínu mati til þess að bæta þá gæði húsnæði sem í eigu Reykjavíkurborgar og vera alltaf með hag fjölskyldunar að leiðarljósi. Og það skiptir ekki máli hvaða svið heldur utanum börnin eða þá þjónustu sem foreldrar þurfa að sækja. Þetta ótrúlegt flækjustig hvar maður sækir á netinu og svo framvegis hvað þjónustu. Foreldrarnir líta bara Reykjavíkurborg sem Reykjavíkurborg og þess vegna tel ég að ef við myndum móta fjölskyldustefnu að það myndi styrkja svo gríðarlega við menntastefnuna og minnka allt flækjustig þegar við kemur þjónustu við fjölskyldur og börn og þá myndi menntastefnan þessi góða stefna bara fá byrjundir báða vangi miklu meira en að gera núna og við myndum leysa þann vanda sem á mörgum sviðum. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég held við þurfum að vera meðvituð það að einmitt að gera hlutina ekki of flókna og vera ekki að gera sömu hlutina á mörgum stöðum. Við erum með mjög vandaða menntastefnu sem að ég held að allir séu sammála að hafi verið unnin að bæði fagmennsku og miklum metnaði og með aðkomu allra sem að þurft að koma að því verki ekki síst. Síðan verið að vinna núna velferðarstefnu og hún bara alveg á lokametrónum. Ég reikna með að við séum að fá hana til umræðu inn í borgarstjórn á allra næstu vikum og þetta að mínum mati þessar lykilstefnur sem að þurfa að tala saman og þær eiga held ég alveg að duga okkur til þess að vera með eins góðan þjónustu, góðan stuðning og gott starf fyrir börn og barnafjölskyldur eins og nokkur kostur Andsvörum lokið og umræðu lokið þennan dagskrárlið. Eru einhver borgarfulltrúar sem vilja lesa upp bókur undir þessum lið? Sanna Magda Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Gjörsvel. Heiti menntastefnunnar látin draumana rætast. Til að draumar allra barna geti ræst mikilvægt að börn fá ekki þau skilaboð að drauma þeirra séu of dýrir. Þegar gjaldskrár Reykjavíkurborgar eru skoðaðar getur munað 10.000 krónur á mánuði fyrir einstætt foreldri að skrá barn sitt úr leikskóla í grunnskóla með mataráskrift og frístundaheimili að loknum grunnskóla. Fulltrúi sósíalista ítrekar mikilvægi þess að skólar séu að fullu gjaldfrjálsir og að börnum og ungmennum séu tryggðar gjaldfrjálsar tómstundir. Þá einnig mikilvægt að öll sú þjónusta sem börn rétt á sé færð inn í skólana svo að börn og fjölskyldur þeirra sé ekki að ferðast til og frá. Takk fyrir það. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Margt gott í þessari stefnu, en stefna leysir engin vandamál nema henni sé fylgt eftir með framkvæmdum. Mestu skiptir að börn stundi nám þar sem þeim líður vel og mæta þar þörfum allra barna. En það ekki raunin á vakt þessa né síðasta meirihluta. Flokkur fólksins greiddi atkvæði með stefnun á sínu tíma í þeirri von að tekist væri á við það sem þarf að laga. Vandinn meðal annars. Skólaþjónustan sprungin og ekki hreyfður fingur til að bæta þar úr þrátt fyrir hávært ákall. Skóli án aðgreiningar innan gæsalappa fær ekki nægt fé til að bera nafnið með rentu. Ekki öll börn stunda nám þar sem þau finna sig meðal jafningja. Sérskólaúrræðin eru löngu yfirfull og mikið álag á mörgum kennurum, sérkennurum og starfsfólki. Ekki eru neina samræmdar árangursmælingar í hvort sérkennsla skila sér. Snemmtæk íhlutun auðvitað sjálfsagt mál og hefur alltaf verið en kemur ekki í staðinn fyrir sértækar greiningar. Hætta á að barni sé ekki veitt rétt meðferð vegna þess að aldrei var kannað hver raunverulegu vandi þess var.
Samkvæmt PISA 2018 lesa 34% drengja 15 ára sér ekki til gagns og 19% stúlkna. Nemendum sem ekki ná grunnhæfnisviðmiði lesskilnings hefur fjölgað hlutfallslega. Er bókunin klár? Nei. Þá förum við í næsta liða dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks um að ljúka skipulagsvinnu gatnamóta við Bústaðaveg og Arnarnesveg við Breiðholtsbraut. Til máls tekur Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Við erum með sjálfur sér einfalda tillögu að efnd verði þau loforð sem voru skjalfest í samgöngusáttmála. Það var tiltekið í 5. grein og það sem varðar árið í ár. Það eru tilgreindir ýmsar framkvæmdir sem flýta ber í samgöngusáttmálanum og síðan fylgir honum framkvæmdaáætlun sem er tímasett og nú er árið að vera hálfnað 2021 og því mikilvægt að rifja þetta upp. Tillagan er, með leyfi forseta, svo hljóðandi. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að ljúka skipulagsvinnu gatna við Bústaðaveg og Arnarnesveg við Breiðholtsbraut. Borgarstjórn samþykkir að ljúka skipulagsvinnu vegna gatnamóta við Bústaðaveg og Arnarnesveg við Breiðholtsbraut án tafar, svo unnt verði að framkvæma úrbætur í samræmi við samgöngusáttmálann. Enn fremur verði ekki frekari tafir á hönnun Sundabrúar og Sundabrautar. Tillögunni fylgir síðan greinargerð sem ég ætla að lesa. Samgöngusáttmáli milli ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu var undirritað 27. september 2019. Í 5. grein sáttmálans kveðið á flýtingu ákveðinna framkvæmda. 2 þeirra eiga að vera tilbúnar á þessa ári samkvæmt framkvæmdaáætlun. Nú er langt liðið á árið 2021 og ekkert bólar á útboðum. Hvað þá framkvæmdum. Ekki er útlit fyrir að þessum verkum verði lokið eins og að var stefnt vegna tafa í skipulagsmálum, en fjármögnun þessara mikilvæga framkvæmda liggur fyrir. Aukið álag er á vegakerfinu og höfuðborgarsvæðinu vegna fólksfjölgunar, auk þess sem þrengingar hafa aukið álag á kerfið og því nauðsynlegt að bætt verði úr þessum flöskuhálsum og hættulegum gatnamótum hið fyrsta. Þessar stofnvegaframkvæmdir eru löngu komnar á tíma. Þá er sérstaklega tekið á skipulagsmálum vegna Sundabrautar í sömu grein samgöngusáttmálans en skipaður var starfshópur vegagerðarinnar þar sem Reykjavíkurborg, Faxaflóahafnir og samtök sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu áttu fulltrúa. Niðurstaða starfshópsins var birt 2. febrúar 2001 og skýr. Sundabrú er hagkvæmari kostur en Sundagöng fyrir legu Sundabrautar. Nú er liðnir meir en 3 mánuðir á þess að borgin hafi stigið næstu skref í þessum efnum. Það er því tímabært svo ekki sem meira sagt að samþykkja tafarlausa vinnu við skipulag þessara samgöngumannvirkja. Núverandi tafa ástand er brot á samgöngusáttmálanum og setur allar þessar mikilvægu samgönguframkvæmdir í uppnám. Tilvitnun lýkur. Hérna, af þessum framkvæmdum þá er framkvæmda áætlun eins og þið þekkið sem að fylgdi samgöngusáttmálanum og þar kemur alveg skýrt fram að þá að ljúka bæði við gatnamót við Arnarnesveg sem tengist Rjúpnaveg og Breiðholtsbraut og síðan Bústaðavegi og þar átti líka að ljúka framkvæmdum árið 2021 og Sundabraut niðurstöðu stýrihóps var lokið núna fyrir nokkrum mánuðum síðan og þar var alveg skýr niðurstaða að brú væri betri lausn en göng og þar með átti að vera ljóst hvernig væri hægt að leysa skipulagsmálin. Og ef við setjum þetta aðeins í samhengi þá er það þannig að borgarstjórn eða borgin tók þessi gatnamót út af skipulagi auk fjölmargra annarra og þess vegna hefur málið tafist núna, bæði vegna þess að aðalskipulag hefur ekki verið lagað og hönnunin hefur ekki verið kláruð. Og ef við skoðum Sundabraut að þá liggur fyrir framkvæmdaáætlun Sæbraut í stokk og það mál hefur greinilega tafist og verður miklu dýrara en ætlað var. En þetta þarf alltaf að hanga saman. Sundabraut, Sæbraut í stokk
og síðan þessi gatnamót. Það virðist vera að öll mál samgöngusáttmálans hafi tafist, alveg sama hvaða mál eru tekin fyrir, hvort að það séu þessi flýtimál eða önnur mál. Og samkvæmt nýjustu fréttum af bústaðaveginum þá stendur til að fresta þeim málum 4 ár. Seinni heimsstyrjöldin var 4 ár. Þannig að við erum að horfa á gríðarlega seinkun og lítið sem ekkert gert á þessu kjörtímabili og ekkert framkvæmt, ekkert klárað. Þannig að núna er tækifæri að við bara sameinumst hér það að flýta þessu, að þetta verði ekki áfram svona tafamál. Og ég get ekki trúa öðru heldur en við séum bara sammála því þetta öll. Ekki síst þau sem að greiddu atkvæði með samgöngusáttmálanum og framkvæmda áætluninni sem fylgdi og tefji þetta ekki neitt frekar. Nú eins og þið viti kannski þá eru einhver hættulegustu gatnamót landsins og borgarinnar, þar með einmitt við Bústaðaveg. Skilst að þetta sé nú önnur slysamestu gatnamótin þegar lítið til meiðsla og við getum sett það á hitakortum og töflum. Hérna er tafla yfir slysin. Sjáum það þarna að þetta er næst algengustu slys á gatnamótum og hérna á hitakortinu sjáum við líka nokkuð skýrt að þetta eru hættuleg gatnamót. Að því hér í þessum sal höfum við verið að ræða umferðaröryggismál en þá er alveg ljóst að ljósastýrð gatnamót eru hættulegustu umferðarsvæðin í borginni og bara af þeim ástæðum ættum við að flýta þessari framkvæmd sem er kveðið á í sáttmálanum. En svo er þetta líka bara þannig að borgin náttúrulega á að greiða úr þessu ekki bara gagnvart sjálfri sér og íbúunum, heldur líka gagnvart nágrannasveitarfélögunum. Því að þetta eru stíflur inn í borgina og út úr borginni síðdegis, þar sem að nágrannar okkar í Kópavogi, Garðabæ og Hafnarfirði eru að fara til og frá vinnu og til að koma hér í bæinn að fara í hörpu eða hvað sem er, hitta ættingja eða versla eða hvaðina. Og það að ætla að fresta til dæmis þessum gatnamótum 4 ár, það er eiginlega bara óboðlegt. Og ég held við hljótum að vera bara sammála það að þetta verði leiðrétt. Það er engin umræða átt sér stað hér innan borgarinnar af hverju þessi er frestað. Það er eingöngu fréttir þegar að vera að kynna á vegum félagsins Betri samgöngur. Þá heyrum við að þessu verið seinkað. En ákvörðun að seinka málunum 4 ár í tilfelli Bústaðavegar hefur aldrei verið rætt hér. Og ef að það er óumflýjanlegt að fresta þessu, þá náttúrulega vill maður heyra rök fyrir því hér og þá náttúrulega þarf að útskýra hvernig stendur á því að borgarstjóri skrifa undir þennan sáttmála með þessum dagsetningum að bæði Arnarnesvegi og Bústaðavegi yrði lokið 2021. Og svo er hitt málið sem að hangir saman við Sæbraut og önnur mál samgöngusáttmálans. Það er alveg komið skýrt fram bæði á fjármálaráðherra og alþingismönnum. Það er Sundabraut. Það er 3 mánuðir síðan að nefndin skilaði af sér niðurstöðu þar sem bæði borgin, Faxaflóahafnir og samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu voru með fulltrúa. Síðan hefur ekkert heyrst, ekkert gerst og ég kalla eftir því að hönnun fara af stað. Það er engin ástæða til þess að búa til eitthvað nýjan matshóp til að fara yfir hvort að ég að fara í brú eða göng, niðurstaðan er mjög skýr. Þannig að þetta er tillagan og ég anda þess að hér verði vonandi góð samstaða. Trúi ég ekki öðru heldur en hún verið samþykkt samhljóða því að hún er ekkert annað en árétting það að við stöndum við það sem borgin hefur skuldbundið sig til að gera og borgin sannarlega gerði það að þetta er í klára á árinu og þess vegna verður að klára þessi skipulagsmál. Þetta er mjög brýnt, þetta skiptir okkur öll máli og ég vonast eftir málefnalegri umræðu og góðri samstöðu í dag. Takk.
Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxness Arnalds lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokks að flytja hér þessa tillögu í borgarstjórn núna miðjan maí. En það er náttúrulega alveg hreint með ólíkindum að borgarfulltrúar í minnihlutanum þurfi að flytja slíka tillögu því eins og frumvarpandi fór yfir. Þá á þetta mál að vera komið á þann stað að það var farið að sjá raunverulega í lokin á þessum aðgerðum, þessum framkvæmdum. Nú eins og hér var farið yfir þá eru þetta mjög slysamikil gatnamót og það er hreint með ólíkindum að Betri samgöngur OHF skuli ekki fara betur á stað. Það félag lagðist alltaf mjög illa í mig. Ég hef reynslu af OHF félögum ríkisins. Þetta eru svarthol og þarna eru mjög óljósar ákvarðanir og þarna hafa kjörnir fulltrúar enga aðkomu að. Þetta er nýtt félagaform því þetta er félagaform ríkisins og sveitafélagana á höfuðborgarsvæðinu og virðist bara einhvern veginn á einhvern ótrúlega máta vera bara sjálfstýringu. Sjálfstýringu í þá veru að það er allt látið eftir borgarstjóra og meirihlutanum í Reykjavík. Því að megintaktur samgöngusáttmálans og algjör frumskylda var að greiða samgöngur á höfuðborgarsvæðinu en tefja þær ekki. Þessna fannst mér það hreint með ólíkindum að þegar ég fæ af því fréttir eftir hrakfarir Reykjavíkurborgar og Vegagerðarinnar í ljósastýringamálum þar sem að ljósastýringaútboð var dæmt ólöglegt, að nú hefur Reykjavíkurborg farið á stað með 2 ný útboð og þegar allir halda það eigi að vera inn í Betri samgöngum OHF. Hvers vegna er þetta sambandsleysi? Hvers vegna gengur Reykjavíkurborg fram svona gagnvart Betri samgöngum OHF? Ég hef sagt það að þau plögg sem að borgarstjóri ritar undir við ríkið er ekki pappírsins virði. Það er allt svikið. Það er allt brotið. Það eru allir sáttmálar brotnir. Og þetta er akkurat dæmi það. Núna síðast var Háskóli Íslands að kvarti við því að vegna hvaða sem Reykjavíkurborg setur á Keldnalandið varðandi það að borgarlína ætti að liggja í gegnum það. Borgarlína, þið vitið, skýjaborginnar, 150 milljarðarnir sem eiga að koma einhvern tíman eftir 15, 20, 25 ár. Að það er allt stopp þar. Tilraunastöðin og Keldum þarf að stækka. Nei, þá er það ekki hægt. Út af því að borgarstjórinn í Reykjavík og skipulagsyfirvöld hér ásamt meirihlutanum setja stopp á það. Hvenær segir ríkið nú er nóg komið? Hvenær stendur ríkið upp og riftir þessum samningum sem búið er að gera hér við Reykjavíkurborg? Eigum við eitthvað að ræða fréttirnar sem hafa borist hér varðandi flugvöllin í Vatnsmýrinni síðustu daga? Það var neyðar ástand á Reykjavíkurflugvöll og það var flugmaður sem var að koma inn í lendingu. Hann gat ekki notað brautarendan þar sem að neyðarbrautin var því það er eitthvað grjótrúa og eitthvað stöplar. Þannig að það var næstu orðið stórslys, vélin stórskemmt. Þetta eru skemmdarverk. Þetta eru skemmdarverk. Og þegar ég stóð upp hér í þennan ræðustól, þá undraðist ég mjög að borgarstjóri hefði ekki verið ræðumaður númer 2 hér í þessari umræðu. Hann var ekki einu sinni komin á mælendaskrá. En það getur verið að hann sé komið það núna. Því það er hann sem ber ábyrgð á samgöngumálum í Reykjavík með undirskrift sinni við ríkið. Við þessi samkomulög. Við þennan samgöngusáttmála. Annað skrítið dæmi sem ég ætla að nefna. Það var farið í útboði Foxvogsbrúnni sem á að liggja hér við brautarenda flugvallarins. Það var dæmt ólöglegt. Þannig að stjórnsýslan
Hún líka öll í mólum. Það ekki bara það að það verið að brjóta hér samkomulag við ríkið og þau fleiri en 1 og þau fleiri en 2, heldur allt sem Reykjavíkurborg fer í og að því að virðist Vegagerðin líka, það allt saman dæmt ólöglegt. Hvað með þessa stjórnsýslu? Hvað það? Ég gagnrýni líka Vegagerðina mjög mikið að nú skuli vera að koma ykkur hópur hjá Vegagerðinni sem að heldur utan málefni Reykjavíkurborgar. Þannig það alveg sama að því að virðist vera hvaða vitleysa kemur hér frá borgarstjóra og meirihlutanu, þá það alltaf stimplað af Vegagerðinni af ykkur Reykjavíkurhóp. Hvort kemur undan eggið eða hænan? Ég bara spyr. Kemur beiðni til Vegagerðarinnar að til dæmis að lækka lágmarkshraða í ákveðnum götum og það kemur fyrst bréf frá Vegagerðinni til Reykjavíkurborgar, svo þegar við sitjum inn í skipulags- og samgönguráði þá allt sagt, já Vegagerðin að fara fram á þetta. Stundum það lögreglan sem borin fyrir sig. Ég spyr. Þess vegna þessi tillaga frábær, löngu tímabær, en hefði verið staðið rétt að öllum málum, þá hefði hún verið óþörf út af því að hér einungis verið að flytja fram tillögu sem kemur fram í samgöngusáttmálanum. Þið sjáuð stjórnsýsluna sem viðhöfð hér í Ráðhúsinu og inn í borgarráði og í skipulags- og samgöngunefnd. Ég veit ekki alveg hvernig þessi mál enda hér á höfuðborgarsvæðinu. Ekki búið að fara í útboð á heildar ljósastýringamálum hér á höfuðborgarsvæðinu til að auka hér umferðarflæði 30–40% sem þó var talið vera og var sameiginlegur skilningur þegar samgöngusáttmálinn var undirritaður að ætti verið í forgangi til að bæði hér minnka mengun og gera fólki auðveldara að ferðast á milli staða á sínum fjölskyldubíl. Nei, svar Reykjavíkurborgar við því var að hefjast handa við að lækka hámarkshraða á götum. Og þá best að taka fram að ég vil öryggi allstaðar, sérstaklega í kringum skóla og hverfi þar sem eru mörg börn. En þetta var svar meirihlutans við umferðarljósastýringasamningnum að það ætti að fara strax í hann. Hvernig þetta hægt? Hvenær segir ríkið, nú nóg komið? Ég veit að það eru alþingiskosningar. Ég undrandi á því að engin flokkar skuli vera að taka þessi mál upp nema Miðflokkurinn. Þingmenn Miðflokksins á þingi að því. Ég sé ekki mikið fjallað þetta samningsrof að öðrum flokkum. Það hreint með ólíkindum. Kosningarnar í september. Á þetta bara vera svona eða? Láta bara borgarstjórann í Reykjavík og meirihlutann sem situr hér með minnihluta atkvæða bara stjórna öllu sem snýr að höfuðborginni. Oddviti sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds fór vel yfir það að það ábyrgð sem Reykjavíkurborg ber gagnvart nágrannasveitarfélögunum. Þess vegna skil ég ekki biðlund nágrannasveitarfélagana heldur, en ég ætla að bæta betur og minna á ábyrgð Reykjavíkurborgar gagnvart landinu öllu. Hvort sem að það varðandi flugsamgöngur eða samgöngur á bílum. Hér nefnilega öll stjórnsýsla ríkisins. Reykjavíkurborg var falið að sjá að mestu leyti stjórnsýslu ríkisins, þó svo að það sé kominn flótti hér í ríkisstofnanir út úr borginni og það verið að velja hér húsnæði í nágrannasveitarfélögum sem hefur betra aðgengi. Einungis bara til þess að fólk geti komið þangað og sinnt sínum erindum, sem að það þarf að eiga við stjórnsýslu ríkisins. Hér allt í mólum, virðulegi forseti. Og maðurinn sem ber ábyrgð á því situr hér mér á hægri hönd og ég ætla að vona að því að ég hef lokið máli mínu að hann komi hér upp og tjái sig. Því annars hann ómerkingur í þeim undirskriftum og samningum sem hann gerir við íslenska ríkið. Eins og ég sagði hér í ræðu minni, undirskrift borgarstjóra hvergi pappirsins virði því það allt saman svikið annarkvort áður en skrifað undir, á meðan verið að skrifa undir eða þegar búið að skrifa undir. Þessi tillaga fjallar það, þessi tillaga fjallar efndir
samgöngusáttmálans sem gerðu var við ríkið. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í samgöngusáttmálanum þá er talað flýtingu ákveðinna framkvæmda og það í 5. grein sáttmálans, en það ekki talað tafir. En hér stöndum við sjálfstæðismenn á þessum borgarstjórnarfundi frammi fyrir því að sennilega verður ekki tekið vel í þá tillögu sem við erum með hérna, þó að við vonum það þó svo innilega, vegna þess að þetta ekki fyrsta skipti sem við stöndum hér og leggjum fram tillögu það að verkhönnum og framkvæmdum við Bústaðaveg Reykjanesbraut, mislægra gatnamóta þar, sé flýtt. Síðast var slík tillaga felld hér í borgarstjórn rétt fyrir jólin, sem lögð var fram við fjárhagsáætlun. Þar sem við óskuðum eftir því að það gert ráð fyrir undirbúningi og framkvæmdum við gerð fjárhagsáætlunar. En borgarstjórnar meirihlutinn, hann ber ábyrgð á því ófremdar ástandi sem ríkir í umferðarmálum í borginni. Hann gerði nefnilega 10 ára samning við ríkið það að afsala sér 1 milljarði á ári í stofnvegaframkvæmdir og í stærri verkefni við samgöngumannvirki. Við værum sennilega í betri málum ef að slíkur samningur hefði ekki verið gerður og það fé hefði allt runnið í almenningssamgöngur sem átti að fjölga farþegum í strætó. Sú tilraun misheppnaðist gjörsamlega vegna þess að farþegum hefur ekki fjölgað í strætó á þessum árum. Þannig að sennilega hefði verið betra að verja eitthvað af þessu fé í því að fækka slysum og fara í það að bæta umferðaröryggi á slysamestu gatnamótunum og fækka ljósastýrðum gatnamótum. Þessi stefna meirihlutans í samgöngumálum hefur bitnað verulega á borgarbúum. Hún lengir ferðatíma fólks, hún eykur svifrykið og hún kemur niður á mikilvægum þáttum eins og forgangsakstri, þar segja lögreglu og neyðarbíla sem að eiga erfitt með að komast milli staða á annatímum. Þannig að hér ófremdar ástand að ræða í borginni. Það mikilvægt að við fækkum þessum slysamestu gatnamótum og það ábyrgðarhlutur að Reykjavíkurborg skuli ekki beita sér fyrir því. Skuli ekki beita sér fyrir því að draga hér úr slysum. Og skuli ekki beita sér fyrir því að greiða fyrir umferð þannig að fólk komist hér nokkuð klakklaust á milli staða og milli sveitarfélaga. Sömu sögu má segja varðandi Sundabrautina. Það hefur ekki verið mikill vilji í borgarstjórn að hefja framkvæmdir við Sundabraut eða velja henni staðsetningu eða legu. Það var ekki fyrir en ég lagði fram tillögu hér í borgarstjórn árið 2017 að það yrði hafnar viðræður við ríkið Sundabraut og legu hennar og það yrði gert arðsemismat. Sennilega þetta ein arðsamasta framkvæmd sem að ríki og sveitarfélög gætu staðið að og ættu að hafa í forgangi. Vegagerðin hefur bent á það að það sé nauðsynlegt að það verði hafist handa sem fyrst við lagningu Sundabrautar eða brúar vegna þess að það mun draga úr umferðarteppu í Ártúnsbrekku, það mun dreifa umferð, það mun auka umferðaröryggi, það mun draga úr svifryksmengun, en síðast en ekki síst þá þetta mikilvæg flóttaleið út úr borginni ef að náttúruhamfarir verða.
Nú hefum við staðið undanfari frammi fyrir miklum náttúruhamförum á Reykjanesi og þar hefur aldeilis jörðin látið kræla á sér og farið að gjósa. Það höfðu ekki margir trú á því að það myndi gerast og meira sér ekki í þessum sal þegar varað var við því að það gæti komið til þess að það fara að gjósa á þeim slóðum. Ef að náttúruhamfarir verða enn alvarlegri og nær borginni, þá verðum við að hafa flóttaleiðir út úr borginni. Þess vegna er mikilvægt að við hefjum vinnu og undirbúning við gerð Sundabrautar. Og við þurfum að taka ákvarðanir hér í þessum sal það, í staðan fyrir að sópa niðurstöðu þessara nefndar sem að komst að því að Sundabrú væri hagkvæmasti kosturinn, að sópa henni undir teppi og ýta henni eitthvað langt fram í framtíðina. Það var nefnilega talað, og ég ætla að rifja það upp sem ég sagði hér upphafið míns máls, það var nefnilega talað flýtingu framkvæmda, ákveðna framkvæmda í 5. grein samgöngusáttmálans, en ekki tafir. Nú erum við að tefja hér framkvæmdir alltaf 4-5 ár. Framkvæmdir á mjög slysamiklum gatnamótum eins og bústaðaveg Reykjanesbraut. Ég vona að meirihluti sjái að sér og samþykki þessa tillögu okkar. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Já. Virðulegi forseti, við ræðum hér tillögum að ljúka skipulagsvinnu vegna tvenna gatnamóta án tafar og að verði ekki frekari tafir á skipulagsvinnu vegna Sundabrautar eins og tillagan orðið nokkurn veginn. Og þetta tillaga frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem ég þakka fyrir hana. Oddviti Sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal vonast þess að hún yrði samþykkt hér einu róma. Mér heyrðist nú borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir ekki verið jafn bjartsýn og ég get svona upplýst það að það sem þessi tillaga felur meðal annars í sér fullyrðingu að það sem að gerast núna sé brot á samgöngusáttmálann, þá mun borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir reyna samspári og þessi tillaga fá ég einhver ráð mun ekki hljóta brautagengi hér í borgarstjórn vegna þess að ég tel ekki að það geti verið þannig að borgarstjórn samþykki hér að borgarstjórn sé að brjóta eitthvað samkomulag sem hún hefur gert. En áður en við förum umræðan, þá finnst mér kannski rétt að greina þess frá því hvaðan ég kem inn í þetta og mínum skoðunum í þessu, því ég heyri auðvitað að þessi umræða, þessi tillaga svolítið undir af þeirri orðræðu að tala mikið að fækka ljósastýrum gatnamótum. Þetta eitthvað sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa mikið rætt að undanförnu í tengslum til dæmis við umferðaröryggi almennt, að besta leiðin sé að fækka ljósastýrum gatnamótum, sem þýðir auðvitað að fjölga mislægum gatnamótum. Það þýðir einfaldlega það og það auðvitað eitthvað sem hefur lengi verið til umræðu. Ég hef tekið þátt og fylgst með þeirri lengi. Ef við tökum þetta fyrir langt aftur í tíma, til þess að 2002, þá voru uppi hugmyndir mjög mikla fjölgun mislæga gatnamóta í Reykjavík þá. Hér til dæmis litið til Kringlumýrarbrautar og þar var gert ráð fyrir mislægum gatnamótum bæði hjá Hálendisbrautinni og síðan hjá Suðurlandsvegi, Laugavegi einnig og þar átti að koma mikil mannvirki sem myndi þá innan geðsalpa greiða fyrir umferð, en þetta varð ekki ofan á og ég játa það, ég feginn því að það hef ekki orðið raunin, heldur hafi menn aðeins skipt skoðun. Nú kemur þarna fallegur hjólastígur og það verið að þétta byggð þarna hjá Valhöll og það að koma á borgarlínu þarna í gegn, þannig að allt aðra pælingar núna í dag varðandi það. Og ég játa það að það engin einhver viðkvæmur blettur á mér þegar fólk segir að ég berjist ekki nógu hratt og mikið fyrir fleiri mislægum gatnamótum. Ég hef alla tíð frekar talið á hinn veginn. Þó svo ég taki enda fram að mislæg gatnamót geti vel átt rétt á sér á mörgum stöðum og gera það sannarlega. Það sem að ræða einhvers konar hraðbrautafyrirkomulag eða það sem að ræða mjög bílmiðað umhverfi til að byrja með. Og það kannski svolítið nálgunin sem verið að taka í samgöngusáttmálann og ég tek það fram að eins og í öllum sáttmálum og samkomulögum þá sumt gert sem maður vill gera og annað sem maður síður vilja gera, en það samkomulag gríðarlega merkilegt. Það gríðarlega merkilegt vegna þess að við höfum þarna í fyrsta skipti langan tíma sameinast fjármögnun og sameinast heildarbakka sem bæði eitthvað fyrir einkabíl en líka mjög grænn. Og þessar framkvæmdir sem þarna og miða því að liðka fyrir umferð
á stofnbrautum sem eru kannski ekki alveg í miðborgin. Þær erum einmitt á stöðum þar sem það finnst mér eiga mjög vel við. Smá tímalína varðandi samgöngusáttmála sem ég kannski fer ekki mjög djúpt í, en hann kannski kemur svolítið til út þessu svæðisskipulagi fyrir höfuðborgarsvæðið árið 2015 og síðan er unnin vinna á vegum samgönguráða og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem lýkur sér með undirritun samgöngusáttmálans og síðan er þetta félag stofnað hérna á senasta sumar og tekur á þing með lögum fyrir þingi og er síðan tekið notkun senasta haust og þá sko þó tekið fram að það er eitt atriði í þessu samgöngusáttmála sem fjallar umferð á tafagjöld að þeim skyldi vera komið á og það er ekki komið í gegn af hálfu þingsins og hérna kannski á ég ekkert vendilega vona á því að það verði úr þessu með hvað stutt er til kosninga en við finnum það út af því og ég líti ekki endalega sem það sé brot á samgöngusáttmálanum heldur á hálfu ríkisins. En út af því að höfum lítinn tíma þá ætla ég bara að renna hratt yfir. Ég bað hérna og fekk upplýsingar frá Betri samgöngu svona tímaáætlun eins og þeir eru núna í ljósi þessar umræðu varðandi það hvernig stendur til þess að ráðast í þessar framkvæmdir. Ég ætla að fara aðeins betur í þær á eftir en þær nálgast með því að biðja þær hjá Betri samgöngum og þær eru væntanlega opinberar einhvers staðar líka eftir fund með umhverfis- og samgöngunefnd þingsins. En þetta er samt Arnarnesvegurinn og Rjúpnavegur sem er lengra á veg kominn heldur en hinn framkvæmd. Þar eru frumdrögin klár og mat á umhverfisáhrifum er klárt og fór á verkhönnun hérna stefnt til að vera klára haustið 2021 og útboð snemma ásins 2022. Síðan að framkvæmdin hefjist á næsta ári og verði lokið árið 2023. Það eru auðvitað hlutir þarna sem hérna, má segja að séu tafir eða ekki. Það er mikil ósk og svo bara, svo það sé sagt, þetta er ekki framkvæmd sem er fullkomlega óumdeild inn á Reykjavíkur, til dæmis í Breiðholti, þar sem hefur fólk verið að fara fram á það að við förum í fulla umhverfismat og yrði það gert á myndi það auðvitað tefja þessa framkvæmd ennþá frekar. En við beintum fyrirspurn til Skipulagsstofnunar sem svarað að henni er ekki þörf en auðvitað hefur það líka áhrif á lengd ferilsins í heild sinni. Skipulagsferlið vegna tillögunnar af hálfu Reykjavíkurborgar er í fullum gangi. Það er skipulagslýsing sem er í auglýsingu sem lýkur í lok mánaðar og að því loknu er samt hægt að fara í það að auglýsa deiliskipulag, setja það í auglýsingu kallin eftir athugasemdum og svo framvegis klára síðan þá vonandi skipulagsvinnuna í haust og þá er ekki til fyrirstöðu ráðast í útboðið. Hinn framkvæmdin sem hér er nefnd er samt Reykjanesbraut gatnamót við Bústaðaveg og þar eru frumdrögin fyrir gatnamóti ennþá í vinnslu og það er áætlað að það ljúki 2021 en svo það sé sagt þá er auðvitað þar eftir mat á umhverfisáhrifum og skipulagsgerð sem myndi þá eiga sér stað á þessu ári og því næsta og svo for- og verkhönnun og áður en til dæmis umhverfismatinu lýkur þá er ekki hægt að ljúka skipulagsvinnu Reykjavíkurborgar eins og nefnt er á og krafist hér í þessari tillögu og síðan að framkvæmdin myndi þá eiga sér stað 2023-2024 og þetta er með tímalínu hjá Betri samgöngum sem halda utan þetta ágæta verkefni. En bara aftur svo við notum að því að mér finnst stundum og það verður þetta, ég veit að fólk hefur ólíka skoðun á samgöngumálum hvað sé gott að gera og hvað ekki en þetta eru ekki verkefni sem eru auðveld eða óumdeild. Seinast þegar þetta tafðist eða þetta var blásið af 2026 þá var það bara ekki einhvern svona leti embættismanna. Það var einhvern þannig að þessi framkvæmd olli tvímælis bæði af hálfu íbúa í nágrenni við framkvæmdina og vegna þess að hún alltaf hefur áhrif á hverfið og hefur líka áhrif á Elliðaárdalinn. Bara ef við höndum upp þeim hugmyndum sem þarna voru upp á sínum tíma, ég tekka fram þetta er ekki nýjustu hugmyndir, þetta er 2005, þá erum við að gera ráð fyrir þarna til dæmis stórri frárein sem fer mikið inn í Elliðaárdalinn og síðan inn undir þá Reykjanesbrautina og þar yfir og sko við vitum öll sem er í pólitík að svona framkvæmd myndi alltaf kalla á heilmiklar umræður og jafnvel andstöðu. Þannig að og það er mín skoðun að við þurfum að vinna þetta verkefni auðvitað það vel að það séu mesta líkur á það náðu fram að ganga og við séum ekki einungis að líta til verkefni sem stuðli þá því að auka þetta margumtala flæði heldur getur líka gert eitthvað fyrir nærumhverfið eins og opna betur inn í Elliðaárdalinn fyrir nágrannar þess. Þannig ég held að það sé vel unnið með því að vinna þetta vel þannig að sem breiðust á sig og sem mest prýði sé fyrir borgina. Örsnöggt varðandi Sundabraut, þá er það rétt að það er starfshópur sem skilaði það 2021 og næsta dagskrá félagshagfræðileg greining en þar er eftir auðvitað líka umhverfismat og öll hönnun
Þannig að það kannski ekki tímabært að tala að það sem tefji verkefni núna sé skipulagsvinna hálfu Reykjavíkurborgar, þó svo við tökum að sjálfsögðu þátt í því með okkar samstarfsaðilum hjá Vegagerðinni og ríkinu við það að skoða þetta verkefni og ég hef komið þetta fram opinberlega og lýst yfir að þetta sé eitthvað sem við getum sannlega reynt að gera. En aftur, bara svo við séum hreinskilin sem sal, það ekki allir í Reykjavík fullkomlega hrifnir af því að byggja Sundabraut og fá dæmis mjög mikla umferð inn í Laugardalinn. Þannig að og öll svona hlutir, allir svona umdeilt atriði geta auðvitað tafið fyrir ferlinu. Virðulegur forseti, ólíkt tillöguflytjendum sem greiddu ekki atkvæði með samgöngusáttmálanum en vilja auðvitað núna einhvern veginn að annaðhvort ýta til þess að hann sé fulleyru eða það sem ég heldur enda sé að aðeins svona komið í veg fyrir að setja þetta af sporinu, þá finnst mér samgöngusáttmáli mjög merkilegt skjal og ég held að hann eigi eftir að breyta samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Svipað og aðalskipulag seinasta hjá Reykjavíkurborg breytti mjög mikið hvernig við hugsum skipulagsmál. Og allir aðilar sem vinna þessu sáttmála sem þá ríkið, sveitarfélögin hjá bæði við og sveitarfélögin í kring og Vegagerðin og félagið Betri samgöngur, þau eru að vinna að þeim að heilindum og tillaga sem þessi, hún alltaf ýjar því að hér sé vera tefja hluti og ég kannast ekkert við neitt slíkt og ég held að það sé ekki tillaga sem hægt að taka afstöð til og tillaga sem gefur líka fyrirheit það að það verði ekki frekari tafir á einhverjum framkvæmdum eða skipulagsmálum þegar við vitum að skipulagsmál í eðli sínu flókin og það geta komið upp tafir vegna þess að fólk kærir eða vegna þess að komur upp mikil andstæði vegna annarra flækjustega. Við getum heldur ekki samþykkt tillögu sem gefur slík fyrirheit eða tekið til hennar afstöð, þannig að ég legg því til að tillögunni verði vísað frá. Ég þakka fyrir gott hljóð. Það borgarfulltrúi Páll Bartoszek lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og ræðu borgarfulltrúans og fyrstur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar til að spyrja borgarfulltrúan Páll Bartoszek að því hvernig hann getur komist að þeirri niðurstöðu að tafir við mislæg gatnamót við bústaði Reykjanesbraut séu ekki brot á samgöngusáttmálanum þar sem það kveðið skýrt á það í 5. grein sáttmálans að þessi gatnamót verði ein af þeim framkvæmdum sem að fari í flýtingu og í flýtimeðferð. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Páll Bartoszek. Virðulegi forseti, það hefur ekki tekist að koma upp mikrofón í minni ræðustól, þannig ég kem hingað upp, svo ég skýri það. En það þannig vissulega rétt að það í þessum við 5. grein þessa samnings kveður á ákveðna framkvæmdir skuli fara í flýti. Og svo það sé nefnt, þá var til dæmis þannig að Arnarnesvegur, hann var gert ráð fyrir honum á 3. hluta með minnir samgönguáætlunar Alþingis, en með þessari móti var að flýta hann alltaf 1. parti. Þannig að það svo sannarlega verið að flýta hlutum, þó svo að svo dagsetning sem þarna nefnd í viðaukana, hún augljóslega með það sem segir mun ekki standast. En það svo sannarlega verið að flýta þessum framkvæmdum út frá þeim áformum sem voru uppi þegar við fórum að stað. Það borgarfulltrúi Páll Bartoszek lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég vil bara spyrja borgarfulltrúan Páll Bartoszek að því hvernig hann geti útskýrt það misræmi og að meirihlutinn hafi staðfest að það verði að klára þessi gatnamót við Arnarnesveg og Bústaðaveg á árinu 2021, því að það ekki bara einhver viðauki, þetta undirritað viðauki. Framkvæmdaáætlunin hluti af samkomulaginu, áritaður af borgarstjóra og ef að það rétt sem að borgarfulltrúinn segir hér í ræðu að þetta sé allt svo erfitt, ómögulegt og þessi ekki allir sammála á svoleiðis, sem grunnar sé hluta ástæðina á hverju þetta tefst, hvernig datt ykkur þá í hug að skrifa undir þennan sáttmála og sérstaklega árita þetta blað með þessari tímaáætlun ef það ekkert að marka það? Það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Páll Bartoszek. Virðulegur forseti, ég vil kannski til þess að vegna þess að ólíkt borgarfulltrúum Eyþór Laxdal Arnalds er mjög annt þetta samkomulag náði fram ganga og það sem sagt verði sannarlega veruleika. Þannig að mér langar kannski ekki að fara að eldast við það að það eru þetta atriði sem sáttmála sem hafa tafist sem ekki hafa snúið borginni. Til dæmis þá var þetta félag, eins og ég sagt, það var ekki stofnað strax, það eru ekki liðið nema ár síðan að stofnun þess og reynda stytti tími var það veruleika.
Ég nefni það líka umferð- og tafagjöldin sem ég tek fram, styð heilsugar. Ég styð heilsugar að það verði tekin gjöld fyrir umferð og ég hef alltaf stutt það. Það var lofað að því yrði komið í gegnum þingið lagabreytingu þar Hún ekki komin í gegn. Það það ýmsar tafir sem hafa átt sér stað en ég hafna því að þær séu allar tilkomnar vegna skipulagsyfirvalda borgarinnar. Þá borgarfulltrúi Páll Bartoszek lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ef ég skil svar borgarfulltrúans rétt að þá vill hann benda á tafir annara. En eins og við vitum flest hérna inni þá eru skipulagsmálin mun tafasamari heldur en að stofna nýja kennitölu og miklu þyngra ferli. Og þá spyr ég af hverju var ekki farið í að breyta til dæmis aðalskipulagi til samræmis við þennan samgöngusáttmála árið 2019. Af hverju hefur það verið dregið árum saman eftir að hann var undirritaður sáttmálinn? Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Páll Bartoszek. Virðulegur forseti, því til að svara að það vissulega þannig að það ýmislegt sem þarf að breyta í tengslum svona skipulag eins og að breyta aðalskipulagi og þá nefnum við sérstaklega ég held að borgarfulltrúinn vísi þá til Arnarnesvegar sem þá gert ráð fyrir að fara að hluta til inn á svæði sem í dag inn á deiliskipulagi annars svæðis. Við töldum reyndar rétt að klára það þannig að við myndum þá ná sátt við okkar viðsemjendur og okkar samstarfsfélaga í Kópavogi endanlega útfærslu þeirra gatnamóta sem ég tel núna sé komin í nokkuð gott horf áður en í þá vinnu væri ráðist og vissulega var í gangi stór aðalskipulagsbreyting á sama tíma sem hefði mögulega verið hægt að hengja þetta á en við töldum réttast að þetta sjálfstætt aðalskipulagsbreyting sem myndi þá taka fyrst og fremst til þessar breytinga. Þá borgarfulltrúi Páll Bartoszek lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst andsvarinu þá lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fulltrúi Flokks fólksins getur ekki samþykkt þessa tillögu fyrir þær sakir að þar eiginlega verið að reka eftir að ljúka skipulagsvinnu Arnarnesvegar. Og eins og áður hefur komið fram margsinnis hjá Flokki fólksins hér varðandi Arnarnesveginn að þá eru mjög margir uggandi yfir þessari framkvæmd og heldur reyndar að þetta væri úr sögunni. Þetta gamalt og langt mál en eins og oft hefur verið talað hérna að þá þarna að ræða einstaklega fallegt svæði, Vatnsendahvarfið og þessi allt þarna nálægt skíðalyftunni og þar sem að þessi meirihluti hefur komið til að setja upp vetrargarð. Og ég ætla ekki að rekja nánar kannski nákvæmlega hvernig við höfum rætt þessi mál en ég vil þó benda á að það ennþá kærumál í gangi í þessu máli sem hefur ekki verið afgreitt og verið að reyna að berja af sér af hálfu Vegagerðarinnar. En þarna þetta ekki bara eitt svona flottasti kannski útsýnisstaður borgarinnar og þar sem ekki bara borgarbúar myndi geta notið góðs af heldur allir bara sem þarna koma. Og vilja fara upp á hæðina og líta þarna yfir. Þarna líka gríðarlega mikið lífríki, þúsundir fugla, lóur, hrossagaukar, spóar verpa þarna á svæðinu. Og verulega þrengt að þessum fyrirhugaða vetrargarði. Framtíðarþróun hans í uppnámi, verður þessi vegur. Þannig að það mjög erfitt, eins mikið eins og ég vil horfa á góða hluti í þessari tillögu. Og sé fyrir mér hag af því að laga samgöngur, að þá þetta ekki hægt að samþykkja þetta. Hefði Arnarnesvegur ekki verið hluti af tillögunni, þá hefði verið kannski annað mál að ræða. En ég vil segja nokkur orð þessa framkvæmd sem að núna virðist alltaf ganga ansi hratt, svo hratt að það ekki eins og ég sagði áðan búið að klára að afgreiða kærumál. Þarna verið að byggja á gömlu umhverfismati, 18 ára og það verið að hreinlega díla og víla svæði sem var alltaf verðmætt og mikilvægt til að
að setja þarna einhverja hraðbraut, mengandi hraðbraut sem að gjörbreytir öllu þessu svæði. Nú, eins og ég sagði áðan, þá kæra, þannig að vinir Vatnsendahvarfs hafa kært framkvæmdina og við viljum, og ég sem hluti af vinir Vatnsendahvarfs, vil gjarnan að það verði gert nýtt umhverfismat. Það í rauninni bara það sem verið að biðja að því það svo langur tími liðinn síðan að þetta fyrra umhverfismat var gert. Og það sem hefur gerst síðan að Vegagerðin bregst við af mikilli hörku og beitir alls konar lögfræðistofum fyrir sig og lögfræðilegum álitum, og það reynt með öllum hætti að höggva í þessa kæru sem afskaplega vel úr garði gerð og reynt að finna einhver smá mistök í henni. Það semst hópur áhugamanna umhverfis- og borgarmál sem ekki geta verið að ráða sér einhverja rándýra lögfræðistofur til þess að fara inn í þennan leik. Þetta gríðarlega ójafn leikur og ég vil eiginlega svona leggja það til að borgaryfirvöld sjái mitt sóma sinn í að hjálpa hér til og fara fram á nýtt umhverfismat og halda dálítið með borgarbúum. Þetta náttúrulega ekki skrítin kannski beiðni í ljósi allara þessa grænu áhersluna sem að þessi meirihluti hefur verið að kynna. Og það óbúsleg mótsögn í þessu málflutningi. Annars vegar meirihlutin að tala þessar grænu áherslur, útivistarsvæði, það verið að styðja við fólk sem að hjóla og bara allt í kringum nákvæmlega þetta á sama tíma og verið að kvitta upp á svona gjörning. Og eins og ég segi, það verið að biðja bara að fá nýtt umhverfismat, byrja þar og sjá hvað kemur út úr því. Það hefur verið notað svona eins og að segja að vinir Vatnsendahvarfs séu ekki skráð hagsmunasamtök og það svona reynt að finna allt til þess að bara hoppa einhvern veginn yfir þetta. Og draga í efa að grasrótarsamtök eigi sem sagt að hafa einhverja lögvarða hagsmuni með því að gera svona kröfu til það. Þetta í rauninni bara ótrúlega ósanngjarnt mál og þetta varðar ekki bara Reykjavíkur megin á þessu svæði, heldur líka verið bara ótrúlega margir búnir að tjá sig inn á samfélagsmiðlum sem eru Kópavogsmegin. Þannig að það eru bara ýmsir sem eru ósáttir við aðferðafræðina og það að vilja ekki fara í nýtt umhverfismat. Ein skýringin að hafa byrjað á verkinu og þá þarf ekki nýtt umhverfismat, en við að tala einstakt svæði þar sem hefur fengið að þróast þarna með lífríki, gróður og síðan bara staðsetningin, það að segja hæðin sem þarna og býður upp á þetta útsýni. Mér langar að nota síðustu mínúturnar víst að ég fekk þetta tækifæri að lesa bara loka orðin í kærunni frá vinum Vatnsendahvarfs. Þeir segja hér að samtökin algjörlega ósammála Vegagerðinni og Skipulagsstofnun að framkvæmdir muni hafa óveruleg áhrif á umhverfi, útivist og hljóðvist. Talið að framkvæmdir muni hafa veruleg neikvæð áhrif á umhverfi, hljóðvist og útivist á svæðinu. Framkvæmdir muni breyta ásýnd svæðisins og notagildi til frambúðar á neikvæðan hátt. Samtök íbúa og þess vina Vatnsendahvarfs og fjölmargir íbúa Kópavogs og Breiðholts hafa gert athugasemdir við þessar vegaframkvæmdir á öllum skipulagsstigum síðastliðin 40 ár. Vegurinn eins og hann skipulagður í dag ekkert annað en stórfelld og óafturkræf skipulagsmistök og því talið mikið þörf á endurgerð umhverfismats sem nær 2 áratuga gamalt og algjöra endurskoðun á þessari vegalagningu með heildarmyndina í huga. Mikið hefur breyst varðandi áherslur í umhverfismálum og samgöngumátum á þessum áratugum sem nauðsynlegt að taka með inn í myndina. Og nú enn og aftur vil ég bara ítreka það að því meirihlutanum standið með borgarbúum í þessu máli. Það engin skaði skeður að hingra aðeins við, fá nýtt umhverfismat og sjá hvað það segir og síðan má fara af stað ef það verður þá niðurstaðan sem auðvitað ekki hægt að segja. Og það svo óskiljanlegt þið með grænu línun ykkar. Af hverju þið viljið ekki styðja nákvæmlega þetta? Það eiginlega svo líka erfitt og svo ótrúverðugt að vera með grænar áherslur og síðan ætla sér virkilega í þessa framkvæmd.
Þannig að ég bara hvet ykkur í meirihlutanum til að taka þennan slag og mikið leitt fyrir hönd míns ágæta samstarfsflokks hérna í minnihlutanum. Það ég gjarnan vilja og geri það að reyna að styðja öll góð málefni hvaðan sem þau koma, en þegar sem Arnarnesvegurinn inn í þessari tillögu þá verð ég því miður að vera á móti. Takk. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna tillögu okkar í sáttmálaflokknum að ljúka skipulagsvinnu gatna við bústaði og Arnarnesveg við Breiðholtsbraut. Og svona aðeins til að átta sig á hérna tillögunni eða skoða hana hérna út frá öðru sjónarhorni, þá langar mér aðeins til að fara yfir málsmeðferðina eða hvernig þetta mál hefur verið hérna inn í þessum sal. Og aftur maður búinn að fletta upp í gamlum fundagerðum núna frá borgarstjórn mars 2017. Og það ástæða til að taka það fram að það voru auðvitað ekki þessi meirihluti sem myndaði þann meirihluta sem var kjörtímabilið 2014 til 2018, heldur þetta nýr meirihluti sem tók við 2018. Engu að síður eru á þessum fundi, eða voru á þessum fundi, þó nokkrir sem ennþá sitja í þessum sal, þar á meðal borgarstjóri, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, Skúli Helgason, Heiða Björg Hilmisdóttir, Hjálmar Sveinsson og Marta Guðjónsdóttir. Við erum auðvitað ekki með sama hóp í dag, margir hafa farið frá, en engu að síður á þessum fundi 21. mars 2017 voru lagðar fram nokkrar tillögur frá Sjálfstæðisflokknum. Meðal annars til að númer 2 á dagskrárlið sem hljóðaði þannig með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að teknar verði viðræður við Vegagerðina gerð mislægra gatnamóta við Reykjanesbraut Bústaðaveg í því skyni að auka umferðaröryggi, draga úr mengun og greiða fyrir umferð. Haldið verði áfram þeirri vinnu við hönnun umræddra gatnamóta sem hafin var á sínum tíma og leitast við í góðri samvinnu á milli aðila að bæta úr þeim vanköntum sem Reykjavíkurborg taldi þá vera á tillögum Vegagerðarinnar. Í slíkri vinnu verði þess sérstaklega gætt að leggja áherslu á öryggi gangandi og hjólandi vegfarenda sem og að greiða fyrir umferð strætisvagna gatnamótin. Áhersla verði jafnframt lögð á að mannvirkið fari sem best í umhverfinu og að ríkjulegt tillit verði tekið til náttúru Elliðaárdals við hönnun þess. Tilvitnun lýkur. Þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins fékk ekki nákvæmlega þetta brautargengi. Heldur var lögð fram breytingartillaga frá borgarfulltrúum Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata sem var svohljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að í stað orðanna gerð mislægra komi orðið útfærsla og nákvæmlega þannig var tillagan samþykkt og hún hljóðar svo breytt með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að teknar verði viðræður við Vegagerðina og svo framvegis með þessum breytingum. Eina breytingin sem var samþykkt var að það yrði notað orðið útfærsla í stað mislægra gatnamóta. Og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fylgdu þessu eftir með bókun sem var á það leið að fulltrúarnir studdu að skoðaðir yrðu mismunandi útfærslur á gatnamótunum og það væri ljóst að miðandi núverandi stöðu að þáverandi stöðu að mislæg gatnamót nái helst þeim markmiðum að auka umferðaröryggi, draga úr mengun og greiða fyrir umferð. En það var ekki meiri ósætt það heldur að var tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum á þessum fundi mars 2017. Það voru tvær aðrar tillögur sem voru fluttar af Sjálfstæðisflokknum á sama fundi. Önnur var að fara að gera umferðarmódel. Þeirri tillögu var hún var samþykkt og vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs og síðan var tillaga að
viðræður hafnar við innanríkisráðuneytið Sundabraut og sú tillaga líka samþykkt. Það ríkti góð og breið sátt það að færa málið áfram þarna á þessum fundi 21. mars 2017 og það væri rangt að segja að það hef ekki mikið gerst síðan þá. Því að auðvitað gerðist ýmislegt, til dæmis eins og það var undirritaður samgöngusáttmáli. Það sem nákvæmlega þessar tilteknu framkvæmdir voru hafðar með. Og það var skrifað undir samning. Og ég hefði nú litið svo á að þó borgarfulltrúi Páll Bartósek hafi talað að í mörgum samningum þá sé ýmislegt sem að maður getur fellt sig við og sé sáttur við og annað ekki og þess vegna taki það breytingar. Nú kann að vera að ég hafi eitthvað miskilið orð borgarfulltrúans en þannig hljómaði inntækið í hans ræðu varðandi samninga í mínum eyrum þegar hann fór yfir það að það væri hægt að gera breytingar á samningum, að þær tæku aðstæður breyttust og annað. Það eru þá ekki samningar sem eru gerðir nema þá hugsanlega í pólitík. Ég held og ég verð að viðurkenna það að hugsandi tilbaka að ég man ekki eftir stórum og háværum hópi íbúa sem mótmælti því að þessi tillaga næði fram að ganga eða sem það verið að fara að vinna með þetta. Ég verð að viðurkenna það, ég tók bara einfaldlega ekkert eftir því. Ef það hafi verið að þá var sá hópur allavega ekki stærri og háværari en það að það hefur áður verið ekki tekið undir slík mótmæli. Og ágætt að nefna sem dæmi hátt í 20.000 manna undirskriftasöfnun vegna framkvæmda í nákvæmlega þessum Elliðaárdal sem að öllum þykja vænt og akkurat tillagan sem allir samþykktu í mars 2017 ætti að taka mikið tillit. Og ég held að við séum öll á þeim stað akkurat núna að við viljum að þessu tekið tillit til þessa framkvæmda. Þess vegna skil ég ekki af hverju núna verið að vísa tillögunni frá. Það svo sem kemur ekkert á óvart miðað við það sem tíðkað hér í þessum sal að stundum er samþykkt og stundum er fellt allt þetta stemmingu fram og tilbaka og eins og ég nefndi á með barnasáttmálana að allir svolítið spenntir fyrir 2016 og svo gerist ekkert fyrir einu mánuði fyrir mitt sumar í 2021. Það er þessi málsmeðferð sem ég er að tala og ég er að gagnrýna og ég ætla bara að segja það að þegar við getum náð svona breiður og góðri sátt eins og var þarna á þessum fundi í mars 2017 að eftirfylgnin, innleiðingin eða hvað það koma þess áleiðis, náttúrulega ekki til sóma eða eftirbreytni. Það þetta sem ég er að gagnrýna, þessa málsmeðferð og ég svo sem gagnrýni líka þá málsmeðferðina sem stungið upp á í dag að málunni verði vísað frá. Ég finnst eðlilegra að við myndum bara taka afstöðu til þess, pólitískara afstöðu með á móti. Takk fyrir. Þá var borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu. Næstu mælendaskrá er borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ánægjulegt að vera með ykkur hérna í dag og sérstaklega að taka þátt í umræðum við ykkur á þessu plani. Við sem að ofta sitjum heima og fylgjumst með ykkur og okkur verðist nú stundum sem svo að náungakerlingunum gleymist stundum í þessum sal. Svo má ég til með að segja ykkur frá því að þegar ég gerði nokkra punkta þegar ég var að skrifa niður undir þessum lið og það hefur eitthvað verið mér ofarlega í huga varðandi ástandið í samfélaginu því allstað þar sem ég ætlaði að skrifa samgöngusáttmáli skrifaði samkomusáttmáli. En ég náði að leiða þetta. Til viðbótar við það sem hefur komið fram hér í dag, þá má ég til með undirstrika að það með ólíkindum að sveitarfélag sem rekið undir merkjum grænnar stefnu og ég heyrði einmitt að borgarfulltrúinn Páll Bartósek vísaði sérstaklega til þess að þar sé staðið í vegi fyrir framkvæmdum sem ætlað að auðvelda og létta á umferð.
Það er óumdeilt að bílar sem seilast áfram, sem eru stopp í umferðinni og stoppa og keyra áfram til skiptis, sem þeir sannarlega gera, og það þekkjum við sem að sitjum föst í umferðinni á hverjum einsta degi, og ég veit að það á ekki við ykkur öll sem sitja hérna inni, að þeir bílar, þeir eyða og menga meira en bílar sem komast leiðar sinnar á eðlilegum ökuhraða. Þó ekki væri nema bara af þeim sökum myndi maður ætla að meirihluti borgarstjórnar vildi draga úr mengun með því að ráðast í nauðsynlegar framkvæmdir. Samgöngusáttmálinn byggði og byggir á því að þeir sem standa að honum komi fram af heilindum. Eins og fram kemur í tillögu okkar sjálfstæðismanna er núverandi tafaástand skýrt brot á sáttmálanum sem setur allar samgönguframkvæmdirnar í uppnám. Þessi staða er með öllu óásættanleg. Það kom skýrt fram í umræðum samgönguáætlun að þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem þar gengust undir samgöngusáttmálann gerðu það undir þeim formerkjum að loksins myndu þó hefjast nauðsynlegar framkvæmdir á stofnbrautakerfi höfuðborgarsvæðisins. Þeim hefur enda verið haldið í gíslingu af vinstri meirihlutanum í borginni árabil. Ég batt í vonir til þess að fallist yrði á tillögu okkar sjálfstæðismanna sem snýr að því einu að uppfylla ákvæði samgöngusáttmálans, ekki samkomusáttmálans. Þá var borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið máli sínu og seinastur á mælendaskrá er það málshefjandi borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég var nú svo bjartsýnn að trúa því að við getum nú náð saman það að borgarstjórn samþykkti að standa við gerða samninga. Það er að segja ef við lítum á sáttmálann sem samning. Það er nú þannig að þó að við séum ekki alltaf sammála þær skuldbindingar sem borgin tekur sér á hendur, eins og til dæmis þegar að borgin gerði kjarasamninga, þá voru einhverjir sem sátu hjá, meðal annars sá sem að hér talar. En þegar að búið er að samþykkja samning, þá tel ég að ég að standa við hann. En kannski lítur meirihlutinn ekki á þetta sem bindandi samning, heldur viljayfirlýsingu sem ekki að taka hátíðlega. Eða ég er allavega spenntur að vita hver rökstuðningurinn er fyrir því að vísa frá þessari einföldu tillögu sem fjallar það að við stöndum við þessa 5. grein sem stendur okkur næst í tíma. Það er svo margt í sáttmálanum sem stendur okkur fjær í tíma. En hér er bara verið að tala þau atriði sem snúa okkur í samtímanum og hvernig stendur á því að ekki var farið í að breyta aðalskipulagi og útfæra þessi gatnamót strax í hittifyrra þegar það var skrifað undir samninginn, eða öllu heldur af hverju var ekki búið að því áður en var skrifað undir samninginn eða sáttmálann. Og það að vilja ekki síðan í þessum sal samþykkja það að bæta úr því sem hefur misfarist, það lýsir einbeittum brotavilja, einbeittum vilja til þess að ganga gegn því sem stendur í samningnum, því að tafatíminn í viðbót á Bústaðavegi, hann er eitthvað 3-4 ár eftir því hvaða glærum við trúum. Það verið að tala 3 ár hérna í dag, en við höfum séð annars staðar 4 ár. Og það er bara algjörlega óásættanlegt, ekki bara fyrir okkur hér í þessum sal, heldur alla sem er hluti eiga máli. Og þetta með Sundabraut, það er líka algjörlega óútskýrt. Það mál er búið að veltast mjög lengi og loksins komið niðurstað þar sem borgin hafði þríhliða aðkomu, þrenns konar aðkomu að stýrihópnum. Niðurstaðan var skýr og því er ekki eftir neina að bíða. Og síðan sjáum við það að Sæbrautarstokkurinn sem er lykilatriði í uppbyggingu borgarlínu, hann er líka forsenda fyrir legu Sundabrautar. Þannig að tafirnar á Sundabraut eru líka tafir á Sæbraut. En það sýnist mér Sæbrautarstokkurinn bæði tefjast í tíma og verða umtalsvert dýrari heldur en ætla var. Stóra málið er síðan þetta að samgöngumál sem eru illa staðið að, bara þó með litlum hætti sé, þau enda oft illa.
Og nýlegt dæmi náttúrulega Vaðlaheiðargöngin sem við sjáum, en þetta eru miklu stærri mál sem við erum hér. Og að það sé staðið svona illa að málum að það sé ekki hægt að standa við tímasetningar sem skrifað undir fyrir 2 árum að neinu leyti. Það er ekki búið að fara í úrbætur og ljósastýringu eins og þetta gera og í raun og veru stefnir í að ekkert verði klárað á þessu kjörtímabili af því sem stendur í samgöngusáttmálanum. Og við erum ekki farin að ræða hvernig Miklabrautin Stokk eigi að vera. Þannig að það mál er ekki einu sinni komið á forhönnunarstiga. Þannig að ef að þið ætlið að vísa þessari einföldu tillögu frá, þá eru þið raun og veru staðfesta það að þið ætlið ekki að standa við þetta og viljið ekki standa við þetta. Það finnst mér lélegt, ekki bara okkar vegna, heldur líka ykkar vegna. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sinni og hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi hér fyrst og fremst koma upp til þess að hafa það alveg á hreinu að sjálfsögðu stendur borgið við samgöngusáttmálann og hefur gert frá upphafi og á í góðu samstarfi við Vegagerðina og Betri samgöngur framvindu allra verkefna sem undir hann heyra, þar á meðal þau verkefni sem mest hafa verið rætt hér. Og enda heyrið þið sem eru í þessum sali að aðrir hvergi nokkun annan en þá sem eru yfirlýstir andstæðingar að efasemda fólk samgöngusáttmálann halda slíku fram. Það er einfaldlega unnið markvisst að þessum stóru og mikilvægu verkefnum í góðri samvinnu. Varðandi Sundabraut gildir sama máli. Þar var hópur sem skilaði áfangaskýrslu fyrr á þessu vori og er núna að vinna að félagshagfræðilegri greiningu og frá þessu hefur verið greint opinberlega og það er því ekkert óútskýrt í því, heldur er þessi mál bara í eðlilegum farvegi og það er við því að búast þeirra stór og umfangsmikil verkefni sem eru lúta samgöngum, skipulagi, umhverfi, nánastu umhverfi að þá sé í mörg horn að líta og það er verið að líti þau og leiða þessi verkefni áfram og til lykta markvisst og vel. Það er alveg rétt að tímaáætlanir í framkvæmdaáætlunum voru mjög brattar í undirritaða skjalinu. Það tók nú þingið bara 7-8 mánuði eftir að skrifa var undir samgöngusáttmálann að samþykkja samgönguáætlun þar sem verkefnum voru sett inn og fjármálaáætlun sem var líka nauðsynlegt til þess að fjárhagsrammi væri þar. Svo þurfti að stofna félagið og allt þetta tók þetta tíma, en þetta er alltaf fleygi ferð eins og undirbúningur hjólastíga og borgarlínunar sem betur fer því að samgöngusáttmálinn felur í sér framtíð samgöngumála á öllu höfuðborgarsvæðinu. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svara frá andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég vil spyrja borgarstjóra í fyrsta lagi hvers vegna hann taldi rétt að skrifa undir það að gatnamót Bústaðavegar og Arnarnesvegar yrðu tilbúin á þessu ári vegna þess að 2 áratuga reynsla borgarstjóra sem borgarstjóra, borgarfulltrúa og formanns skipulagsráðs ætti að hafa verið nægt veganesti til þess að meta umfangið á málunum. Það er kannski fyrsta spurningin, hversuna þessi mikla skekkja er. Og svo í öðru lagi með Sæbrautin Stokk, hvort að það mál sé ekki líka verulega skakt miðað við framkvæmdaáætlun bæði varðandi tíma og peninga sem og önnur mál. En kannski bara fá svöruð þessu tvennu fyrst. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvar og veita það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var samkomulag það að þessi mál myndu flytjast inn á fyrsta áætlunartímabili samgönguáætlun og það var hluti af samgöngusáttmálanum og við vorum tilbúin að skrifa undir það. Við vissum að undirbúningurinn gæti tekið tíma og hann er að taka tíma, líka varðandi Sæbrautin Stokk og Miklubrautin Stokk. En þessi verkefni eru öll í farvegi. Við ætlum okkur að halda opinn fund samgöngumál núna eins og við gerum árlega í lok maí. Þá verður vonandi og væntanlega fulltrúi Vegagerðarinnar sem fer yfir hvar staða undirbúnings þessara stofnvegaframkvæmda er. Við förum líka yfir það hvar undirbúningur borgarlínu stendur, væntanlega hjólreiðaáætlun,
borgarinnar og fleira og fleira. Þannig að þetta verður svona yfirlitsfundur, kannski svarar það og róar einhverja sem hafa ágjör af því að borgin dragi lappirnar. Það er alls ekki, þetta er samvinnuverkefni og þetta er unnið í mjög góðri, faglegri, markvissri en umfangsmikilli samvinnu. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, þakka borgarstjóra fyrir svörin. Staðreyndin er svo að þessar tafir eru náttúrulega verulega miklar en fyrir síðustu kosningar þá var ýmsu lofað og úr því að borgarstjóri nefndi borgarlínu þá var ég sérstaklega að spurja þá út í það því að það verkefni er vissulega hluti af samgöngusáttmálanum. En þá átti Miklabraut í stokk að vera flýtt þar sem að Reykjavíkurborg ætlaði að flýtifjármagna það mál. Hvað varð þau áform að flýtifjármagna Miklabraut? Af hverju hefur það ekki orðið eins og var lofað í Gamla bíó fyrir kosningar? Og þá var ennfremur talað það að framkvæmdir á borgarlínu gætu hafist strax eftir kosningar og þær áttu að hefjast árið 2019. Ekkert bólar á framkvæmdum á þessu kjörtímabili, eru þetta ekki vonbrigði að því var lofað á kosningafundi, aðalkosningafundi Samfylkingarinnar að framkvæmdir borgarlínu hefðust árið 2019, ekkert bólar á framkvæmdum. Það er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvar öðru sinni og hefur borgarstjóri óskað eftir að gera stuttu athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að þvert á móti hafi þessi mál gengið býsna vel og betur en búast hefði mátt við í ljósi þess að samgönguáætlun sem var lögð fram á þingi haustið 2018 var hvorki með fjármagnaða borgarlínu né Miklubraut í stokk nema að litlu leyti. Hins vegar tókst okkur bæði fyrst með viljayfirlýsingu og síðan með samgöngusáttmálanum að ná utan þetta allt saman. Það var ekki þörf á því að borgin myndi flýti fjármagna Miklubraut í stokk vegna þess að það varð hluti af samgöngusáttmálinu að full fjármagna það og þess vegna er búið að semja með þessa hluti, það er búið að tryggja fjármögnun, ríkið á eftir að útfæra umferðar- og flýtigjöld eða aðra leiðir í þann hlutan. En þess vegna er þetta eitt mikilvægasta verkefni sem hefur náðst niðurstaða á þessu kjörtímabili og þó mörgum öðrum kjörtímabilum væri til að dreifa. Þetta er algjör tímamót í sögu borgarinnar og samgöngumála hér. Stutt athugasemd. Það er borgarstjóri lokið við að gera stuttu athugasemd og gera þá stuttu athugasemd borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, þetta er tvíþætt athugasemd í fyrsta lagi þegar lofað er að framkvæmdir hefjist árið 2019 og ekkert hefst 4 árum síðar. Þá er það náttúrulega algjör vonbrigði eða kosningasvik og svo hitt að segja að þetta sé fjármagnað er náttúrulega ekki rétt því að Alþingi á eftir að samþykkja fjármögnun upp á 60 milljarða og mér sýnist meira að segja Keldnalandið ekki vera komið inn þrátt fyrir 2 ára bið, þannig að fjármögnunin er í raun og veru ekki einu sinni hálfnuð. Þá er andsvörum lokið. Er borgarfulltrúi til dæmis Elísabet óskað eftir að koma á mælendaskrá? Ég var reyndar bara að gefa út að málshefjandi óskað eftir að loka umræðinu væri lokað, en já, gjörðu svo vel. Ef þú ert óskað eftir að mælendaskrá, já, það kemur upp. Forseti, ágæti borgarstjórn. Sundabrautin hefur verið á dagskrá borgarstjórnar Reykjavíkur í 30 ár, 3 áratugi og var forsenda fyrir sameiningu sveitarfélaganna Kjalarness og Reykjavíkur. Það var árið 1997. Ég hnaut þetta hugtakið borgarstjóra, félagshagfræðileg greining og mig langaði bara að spyrja, hversu mikið lengur ætlar meirihlutin í Reykjavík að liggja yfir greiningum og nefndum og skýrslum Sundabrautina eða Sundabrú? Viljið ekki bara fara að ráðast í þessa framkvæmd? Til dæmis áður en fólk sem að flutti í Grafarvoginn til þess að geta og undir þeim formerkjum að þeir gætu nota Sundabrautina, áður en það fólk verður bara hreinlega komið undir græna torfu. Þá er borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið máli sínu.
Ég vil bara minna borgarfulltrúa á að það sem til þetta umræðu hérna eru tillagar Sjálfstæðismanna að ljúka við gatnamót Bústaðavegar og Arnarnesvegar. Þannig við höldum okkur við Breiðholtsbraut, þannig við höldum okkur við málið nú telst umræðu lokið. Nei, ekki samkvæmt tillögunni. Já, en allavega þá telst umræðu lokið. Og næsta dagskrá tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppbyggingu blandaðrar byggðar. Já, fyrirgefið. Þarf þess? Tjók, auðvitað þarf þess. Heyrðu, og það var uppi málsmeðferðartillaga frávísun. Hún á að byrja skriflega. Hvað segirðu? Hún að byrja skriflega? Já, hún búin að byrja skriflega og hún var lesin upp áður í ræðu. Já, hvort hún á að byrja skriflega eða ekki, það hefur hún borist ritara og var einnig lesin upp áðan. Þannig að þeir borgarfulltrúar sem styðja málsmeðferð sem felur í sér frávísun gefa merki. Borgarstjóri. Já, það bara mikilvægt að við bara finnum það í hjarta okkar hvað við ætlum að kjósa. Takk fyrir þetta. Þá segi ég, þeir sem móti kunni vera. Frávísunartillagan samþykkt með 2 hjásetum og þá það 12 atkvæði gegn 10, 2 greiða ekki atkvæði. Nei, það passar ekki. 9 og 2 greiða ekki atkvæði. Þar með tillögunni hér með vísað frá og umræðu og afgreiðslu og öllu því lokið. Og næst á dagskrá. Má ég lesa bókun við dagskrálið 2? Já, má bjóða. Já, frábært. Má bjóða okkur að koma upp og lesa bókun núna. Eða þess og sæti bara, já. Já, sæti bara. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, þetta bókun við þennan dagskrálið. Reykjavíkurborg leggur alla þá steina sem hægt í götu samgöngusáttmálans og greiðari umferðar á höfuðborgarsvæðinu. Undirskrift borgarstjóra og samninga og sáttmál við ríkið ekki pappírsins virði. Hvenær gefst ríkið upp gagnvart efndaleysi og ósannindum borgarstjóra? Og ég lesa. Já, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, samkvæmt samgöngusáttmála átti að ljúka endurbótum á Bústaðavegi og Arnarnesvegi með 9 gatnamótum á yfirstandandi ári 2021. Það verður ekki gerst og ekkert sem bendir til þessum framkvæmdum ljúki á þessu kjörtímabili. Það verður undirbúningur Sundabraut stöðvast og ekkert verið að vinna að hönnun þrátt fyrir skýra niðurstöðu í samráðsnefnd sem borgin sjálf, fagsálahafnir og samtök sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu áttu aðkoma að. Með því að vísa þessari tillögu frá borgarstjórnin meirihlutinn að staðfesta vilja sinn að standa ekki við þá tímaáætlun sem borgin staðfesti framkvæmdaáætlun samgöngusáttmála árið 2019. Þá les borgarfulltrúi Páll Bartusek bókun meirihlutans. Gjörðu svo vel. Takk forseti. Skipulagslýsing vegna Arnarnesvegar hefur verið sett í auglýsingu sem undanfarið deiliskipulagsauglýsingar. Gatnamót Bústaðavegar Reykjanesbrautar liggja á viðkomu svæði nálægt íbúðabyggð og vinsælu útivistarsvæði. Áætlanir framkvæmdarlaga gera ráð fyrir vinnu við frumdrög gatnamótanna við Bústaðaveg ljúki á þessu ári, en þá eftir að ráðast í vinnu við umhverfismat sem þarf að vera lokið áður en hægt að fullklára skipulagsferlið. Því hafnað verið að segja að tefja skipulagsvinnu vegna óumhverfra framkvæmda eða brjóta samgöngusáttmálann og tillögunni vísað frá. Þá allir bókunum komið fram. Já, Kolbrún, ertu með bókun? Það borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir með bókun, gjörðu svo vel. Já, fulltrúi Flokksfólks hefði ekki getað samþykkt tillögu vegna þess að í henni verið að reka eftir að ljúka skipulagsvinnu Arnarnesvegar við Breiðholtsbraut. Fyrirhugaðar framkvæmdir við Arnarnesvegar hafa verið kærðar og afgreiða verði kærumál áður en framkvæmdir hefjast. Mikið í húfi. Hagi borgarinn af þessum framkvæmdum lítill en ókostir eru margir. Þúsundir fuglaðar með lóur, hrossagaukar, spóarverp á svæðinu og verulega þrengt að fyrirhugum vetrargarði og framtíðarþróun hans í uppnámi. Byggja á framkvæmdina 18 ára umhverfismati. Lögfræðingur Vegagerðarinnar reynir að fá kærunni vísa frá á þeim rökum að viðmið vatnsverndarkvæðis sé ekki skráð hagsmunasamtök. Því velt upp hvort fólk sem dílar og vílar með þetta svæði hafi ekki séð það með eigin augum.
heldur skoði það aðeins á kortum. Fulltrúi Flokks fólksins hvetur sem flest til að koma á staðinn og sjá hvernig landið liggur. Á sama tíma og þetta er að gerjast talar meirihluti grænar áherslur, auki gildi náttúruverndar og útivistar. Engu að síður er búið að kvitta upp á að setja hraðbraut þvert yfir vatnsendakvarf sem ekki aðeins skaða lífríkið, heldur er brautin einnig ofan í leiksvæði barna, skíðalyftinu og svo auðvitað væntanlegum vetrargarði. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið að lesa bókun. Eru ykkur fleiri bókanir sem eftir að koma fram? Neips, svo er ekki. Þá ger ég loka allir að því að loka þessar umræðu. Yes, ok. Þá er það 4. mála dagskrá og 3. mála dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppbyggingu blandaðrar byggðar í Úlfarsárdal og fyrst á mælendaskrá er borgarfulltrúi og málshefjandi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Fasteignaverð á höfuðborgarsvæðinu hækkaði 3% í marsmánuði á þessu ári. Það er mesta hækkun á einu mánuði síðan 2007. Síðustu 3 mánuði var hækkun vísitölunar 4%, 6,5% síðustu 6 mánuði og 10,7% síðustu 12 mánuði. Finnst fólki þetta eðlilegt? Það finnst mér ekki og engum sem að hefur hag ungs fólks og fyrstu íbúðarkaupenda að leiðarljósi. Ég flyt hér tillögu sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að hefja nú þegar deiliskipulag fyrir blandaða byggð í Úlfarsárdal. Áhersla verði lögð á blandaða byggð, sérbýli og fjölbýli. Sérbýlin verði allt frá 120 fermetra par og raðhúsum í stærri einbýlishús með góðum görðum og nýtingarhlutfall einbýlishúsalóðunnar verði ekki meira en 0,25. Fjölbýlishúsin verði lyftulaus og íbúðir og jarðhæð hafi sérgarð. Virðulegi forseti, ég veit alveg að rök borgarstjóra og meirihlutans hér í þessum umræðum verður á móti þessari tillögu, verður hérna þessi glansbæklingur sem að gefin var út fyrir útsvarsfé Reykvíkinga upp á tæpar 10 milljónir. Hann ber heitið með leyfi forseta, uppbygging íbúða í borginni og græna planið og hann er útgefinn í október 2020. Það er nefnilega alltaf gripið í þennan bækling þegar við í minnihlutanum ræðum hér uppbyggingu íbúðarhúsnæðis og lóðaskort í Reykjavíkurborg. Þetta er einhvers konar vörn borgarstjóra og meirihlutans gagnvart til að taka umræðuna það að hér er gríðarlegur lóðaskortur. Og það kemur fram hér í greinargerð minni betri rökstuðningur sem ég ætla að lesa upp á eftir. Kíkjum nú á þennan fasteignabækling Reykjavíkurborgar, hugsaðu ykkur, fasteignabæklingur Reykjavíkurborgar. Þetta er glanspappírsbæklingur borgarstjóra og verktaka í Reykjavíkurborg. Því ef hann er skoðaður, þá er þetta fyrst og fremst auglýsingapési fyrir verktaka í Reykjavíkurborg sem annaðhvort þurfa að selja fasteignir sem eru komnar mismunandi stutt eða þá að þetta sé jafnframt og er jafnframt auglýsingabæklingur fyrir húsnæðisfélög og á að höfða til leigjanda. Kíkjum nú hér á blaðsíðu 49, því það á sjálfsagt eftir að vitni þessa uppbyggingu hér á Úlfarsárdal. Hér er verið að tala að það sé uppbygging 83 leigu íbúða við Leirtjörn á vegum Bjargs íbúðarfélags og svo er einungis 46 íbúðir fyrir almenna markað í fyrsta áfanga. Í fyrsta áfanga. Það má segja að fyrsti áfangi sé tæpast búið að taka grunninn fyrir þeim íbúðum. Förum svo á næstu blaðsíðu 50. Og þá er verið að lýsa þar uppbygginga áformum, en því miður er nú staðan svo þar, Gæfutjörn, Skyggnisbraut, að það er glærusýning og tómlóð. Það er rétt byrjað á einu húsi. Þetta verður sjálfsagt svar meirihlutans við þessari tillögu.
því að Úlfarsárdalurinn er einstaklega fagur. Hann snýr í suður, hefur suðurhlíðar og svo ætla ég að rifja upp með borgarfulltrúum og þeim sem að hlusta hér á þessa umræðu. Að meira segja, ætlaði borgarstjóra meirihlutin fyrir áramót að taka uppbyggingarsvæði undir íbúðir í suðurhlíðum, þar sem að kallast í daglegu hverfi Hallahverfi, undir iðnaðarstarfsemi. Því var mótmælt harðlega af íbúðarsamtökunum því að þau vilja hafa sjálfsögðu þarna íbúðarbyggð eins og var áætlað, því að það er það sem að íbúar í Úlfarsárdal eru orðnir svo leiðir á, hverfið er ein rjúkandi rúst. Öll loforð innviða uppbyggingu í hverfinu hefur verið svikið. Eigum við að minnast á Vatnsrennibrautagarðinn, eigum við að minnast á íþróttastarf fyrir börn, eigum við að tala um þessa útivistarpartí sem átti að vera þarna í dalnum, eigum við að tala hraða uppbyggingu grunnskóla. Þetta hefur allt verið svikið. Og þarna er búið að úthluta lóðum jafnframt og ég hvet ykkur öll að keyra upp í Úlfarsárdal og skoða aðstæður. Þarna situr fólk sem eru frumbyggjar í þessum fagra Úlfarsárdal og situr þar í sandroki vegna þess að Reykjavíkurborg nennir ekki að sinna þessu fallega hverfi og vill ekki fá þarna blandaða byggð. Og það kemur hér fram í greinargerðinni við tillöguna að Reykjavíkurborg er ekki samkeppnishæf því að nágrannasveitarfélögin, þá er ég ekki að tala um nágrannasveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, heldur nágrannasveitarfélögin Árborg, Hveragerði, Þorlákshöfn, Borgarnes og Akranes, auk sveitarfélögin á Suðurnesjum, er að sinna þessu markaði fyrir ungt fólk og þeim markaði sem að skapaðist við hlutabótaleið ríkisstjórnarinnar. Allt þetta unga fólk, fyrstu íbúðarkaupendur, sækjast í lífsgæðin sem sveitarfélögin hringinn í kringum Reykjavík af frádregnu Kópavogi og Hafnarfirði og þeim sveitarfélögum sem teljast til höfuðborgarinnar. Það eru þau sem eru að sinna þessu markaði. Út af því er flóttinn svona mikill úr Reykjavíkurborg í akkurat nákvæmlega þetta sem ég er að leggja hér til og jafnframt á líka einbýlishúsalóðir sem er þá með fallegum lóðum. Það eru þessi lífsgæði að geta keypt lítið parhús eða raðhús með aðgangi á garði sem er jafnvel hægt að koma peitapotti fyrir, ekki bara einu berjarunna. Það er þau lífsgæði sem að fólk er að sækjast eftir. Og suðurhlíðar Úlfarsárdals eru ekta staður fyrir þessa uppbyggingu. Þá ætla ég að lesa greinargerðin með leyfi forseta. Stefna meirihlutans í uppbyggingu byggðar í Reykjavík á komandi árum er áætluð innan núverandi byggðamarka á þéttingarsvæðum. Það er það sem kallað er þétting byggðar. Áhöld eru upp hvort innviðir þessara reita ráði við auki byggingamagn því þegar hverfi eru skipulögð taka innviði mið af þeirri uppbyggingu. Fyrirhuguð uppbygging er einhæf og að mestu er gert ráð fyrir 4 til 5 hæða fjölbýlishúsum eða blokkum, ekki gert ráð fyrir sérbýlum að neinu marki. Það er sannað að þétting byggðar í grónum hverfum er mun kostnaðarsamari en að byggja íbúðarhúsnæði á nýjum reitum. Þessar staðreyndir endurspegla ástandið í Reykjavík í dag og þær íbúðir sem kom í sölu hafa mjög hátt fermetraverð. Það leiðir til þess að ungt fólk á mjög erfitt með að eignast sínu fyrstu íbúð. Nýtilkomin hlutdeildarlán ríkisins sem er langbesta úrræði sem hefur komið fram síðustu áratugi nýtist lítt fyrir ungt fólk í Reykjavík því gríðarlegur skortur er á hagkvæmum íbúðum sem falla undir úrræðið vegna þéttingarstefnunnar. Borgin og ríkin eru því að ganga í sitthvora áttina. Sú stefna að þétta byggðina í grónum hverfum og taka upp þrengingarstefnu í umferðarmálum gengur ekki upp. Mjög langt er í hina svokölluðu borgarlínu og hvað ætla borgin sér að gera í umferðarmálum þangað til á meðan umferðarþungi eykst stöðugt með hindrunum sem lagðar eru á það sem nota og vilja nota fjölskyldubílinn. Það er skylda hvers sveitarfélags að skapa aðstæður fyrir alla samgöngumáta án þess að útiloka aðra. Einnig er það skylda hvers sveitarfélags að skipuleggja íbúðabyggð fyrir alla og ekki bara suma.
Í tilfelli Reykjavíkur verið að skapa íbúðabyggð fyrir þá efnameiri. Tilvitnun lýkur. Ég hef nú þegar farið yfir fólksflóttann og hvað fólk að sækjast í þessum sveitafélögum sem eru hér hringinn í kringu Reykjavík. Á meðan rekur meirihlutinn mikla andspyrnu gagnvart nagladekkjum, en nákvæmlega nagladekkjanotkun Reykjavík ástæða þess að fólk þarf að sækja vinnu á höfuðborgarsvæðið, vinnu mikið hjá ríkinu og þarf að fara yfir heiðar og erfiða vegi á veturnar. Meirihlutinn áttar sig ekki á þessu samhengi. Og svo að lokum hér í framsöguræðu minni verði ég að minnast á það að ég ætla að láta það liggja hér í loftinu. Ég hef fengið tölur frá Mannvirkjastofnun sem að sýnir hlutfall íbúða og umsókna hér í Reykjavík versus það sem gerist á landinu öllu. Reykjavíkurborg er langstærsta sveitarfélag og við teljum nú yfir 135.000 íbúa hér. Það eru sláandi lágar tölur hvað varðar úthlutun fyrir hagkvæmt húsnæði Reykjavík. Og það kemur í ljós örugglega vonandi núna þegar Mannvirkjastofnun gefur það út. En það er sláandi og sýnir viljaleysi Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu, þá er óskað eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, í nýrri fréttatilkynningu frá borginni kemur fram að íbúum í Reykjavík fjölgaði 2000 árið 2020 og þeim hefur fjölgað 2000 í cirka 5 ár. Það má skilja það á málflutningi þeirra sem að tala stundum hér í borgarstjórnarsal að allt ungt fólk og allt fólk bara flytji frá Reykjavík og til að mynda í sveitarfélagið Árborg. Ég held að ég fari rétt með það að þar búa 10.000 manns en fjölgun íbúa í Reykjavík bara síðastliðin 5 ár hefur verið 10.000 manns. Og það búist við því að Reykjavíkingum fjölgi 2.000 ári næstu árin. Þannig að allt tal fólksflóttur Reykjavík og það séu allir að flytja í nágrannasveitarfélög bara stenst ekki nánari skoðun. Og að því að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gat þessi réttilega að Reykvíkingar væru, það er reyndar ekki alveg rétt, þeir eru ekki orðnir 135.000 en verða sennilega haust með þessari miklu aukningum, þessu miklu fjölgun. Sum árin undanfarin misseri hefur húsnæði verið alltaf 37% félagslegt húsnæði og það sýnir mæta vel í verki þá miklu áherslu sem borgin hefur lagt á samstarf við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög. Og borgin hefur lagt mjög miklu áherslu á félagslega blöndun. Fullyrðingar það að það sé miklu dýrari að byggja í grónum byggðum heldur en í ryðja nýtt land og byggja í útjaðri. Ég ekki viss að það standist ef það eru bornir saman til dæmis íbúafermetrar í kringum Rúfreit og í Úlfarsárdal. Þannig að ég held að þetta sé svolítið svona þjóðsaga sem að haldið fram án þess að koma með haldbær tölfræðileg rök fyrir því. En að því að í málflutningi borgarfulltrúans mátti skilja að þéttingin væri einhvern veginn að hinu slæma, að þéttingin væri vond stefna. Það nú samt þannig að þétting byggðarinnar, það þannig að Reykjavík mjög dreifð byggð á stórum hluta og hún var það ekki alltaf. Þetta var tiltölulega þétt borg hérna svona cirka milli 1930 og 1970 en síðan dreifðist hún út allt. En þétting byggðar, hún styttir vegalengdir, hún styttir leiðir, hún minnkar tímasóun, minnkar mengun, minnkar bæði svifryksmengun og minnkar losun og gróðurhúsalofttegundum. Hún nýtir vel verðmætt byggingarland, því að gott byggingarland mjög takmörkuð auðlind. Þéttingin nýtir vel verðmætt byggingarland og hún nýtir innviði miklu betur heldur en dreifð byggð. Nýtir lagnir, gatnagerð og fráveitu. Og það sem meira þéttingin og þétt byggð eflir þjónustu, sagan sýnir að það mjög erfitt að halda uppi öflugri þjónustu hvort sem að það eru verslanir eða almenningssamgöngur í strjálbýlum hverfum. Við vinnum eftir aðalskipulaginu 2010 til 2030 sem nú búið að framlengja til
2020 og yfirskrift þess eiginlega borg fyrir fólk og jú, það alveg rétt, það talsvert mikið lögð áhersla á þéttingu byggðarinnar og ekki veitir af. En varðandi tillöguna varðandi Úlfarsárdal þá finnst mér nokkuð sérstakt hvað mikil áherslu lögð þar á sérbýli. Ef ég kann þess að sögu rétt þá hafa sérbýlislóðir gengið frekar illa út undanfarin ár og ég held að enn sé eitthvað af lóðum, sérbýlislóðum í Úlfarsárdal sem ekki hafa ennþá gengið út. Í Úlfarsárdal sjálfum, þar að segja í suðurhlíðunum sem eru svo sannarlega mjög falleg byggð, ég fer þangað mjög oft og dáist að því hvað vel hefur tekist til í uppbyggingu þarna eru mjög áberandi svona lítil fjölbýlishús og hefur tekist afar vel til. Það eru 904 íbúðir í þessum suðurhlíðum og í Leirtjörn, þar sem að uppbygging núna að fullum krafti, 386 íbúðir, samanlagt þetta 1290 íbúðir, en aðalskipulag gerir ráð fyrir að þarna geti risið 1400 íbúðir á þessu svæði og þá reiknað með auka íbúðir sem að íbúar fá í sumum tilvikum leyfi til að byggja eða leyfi til að hafa í sínum húsum. Þetta þýðir, ef að þarna eru 1400 íbúðir, þá þýðir það að það eru cirka 3300 íbúar ef við miðum við 2,4 íbúa hverja íbúð og það hefur verið mikil áhersla lögð á blöndun byggðar. Byggingarfélag verkalýðsfélaganna Bjarg með rúmlega 160 íbúðir við Urðarbrunn og Silfratjörn. Þetta eru langtímalegu íbúðir af ýmsum stærðum fyrir láglaunafólk á vinnumarkaði. Og þarna búið að byggja, þó að þessi ekki búið að ganga frá öllum endum, það er búið að byggja leikskóla og í rauninni búið að byggja grunnskóla og þarna að rísa sundlaug sem verður opnuð í haust og menningarhús og bókasafn og ég vissum að þetta verið til mikillar fyrirmyndar að hafa þetta allt í einum klasa og ég vissum að Úlfarsárdalurinn verður eftirsótt hverfi til að búa og eins og hann núna þegar. Í varðandi hverfin í kringum að þá það hverfið þarna fyrir ofan Bauhaus, vestur af núverandi byggð, kallað M22. Þar ríkjandi ákveðið deiliskipulag sem þarfnast endurskoðunar og í því gamla deiliskipulagi frá 2007 gert ráð fyrir 600 íbúðum. En þetta þarf allt að skoða heildrænt og það eru svæði fyrir austan sprungu sem að liggur austan við byggðina. Það erfitt byggingarland, bratt og skógur og þar verða hugsanlega íbúðir fyrir aldraða. Niðurstaðan svo að það verið að byggja mjög mikið í Úlfarsárdal og það verður gert næstu mánuði og misseri. Ég legg til að þessi tillaga verði ekki samþykkt. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, geta borgarstjórn tilheyrendur, já, þetta var náttúrulega alveg stórkostleg ræða og það eins og ræðumaður hafi ekki hlustað á ræðu mína né lesið greinargerðina. Okkur greinir mjög mikið á hvað gerist á þéttingar- og þrengingarreitum og þeirri stefnu sem keyrt hér í Reykjavík að því leyti. Svo verið að tala hér minni mengun og á þéttingarreitum og að innviðir séu betur nýttir. Maður verður bara eiginlega alveg orðlaus. Í grónum hverfum þá eru innviðir full nýttir. Eins og til dæmis við erum að tala hér á Saltfiskmóum. Það hvergi pláss þar fyrir skóla, það verið að ráðast inn á lóð barnanna þar og þetta vitleysa, þetta rangt. Þetta ósannindi sem að borgarfulltrúinn hélt hér fram. Félagsfræðileg greining, hana vantar þegar horft til þess að hverjir það eru sem að koma til Reykjavíkur. Borgarfulltrúinn fór inn og það var þarna seinni ræðu sinni að það væri mikið fólk sem var að nýta félagsþjónustu, félagsbústaða. Við vitum það góð þjónustu í Reykjavík og það fólk að koma og flytja til Reykjavíkur til að nýta þá þjónustu. En hinn hópurinn ríkt fólk sem hefur efni á því að borga 1 milljón fyrir fermetrinn.
En það líka kannski fólk sem ekki að skila útsvari til borgarina því að þetta kannski fólk sem það efnað að það einungis að greiða fjármagnstekjuskatt til ríkisins. Þetta blöndunin sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að tala En gott og vel, þetta stefna meirihlutan sem nú starfar, en þarna kom það þó bara algjörlega í ljós hver stefnan Þannig að þetta nú orðið bara frekar skrítið og svo náttúrulega sjálfsögðu vísaði hann í náttúrulega glæru sýningarnar allar sem búið að tróða í kokið á okkur Reykvíkingum í mörg ár að það hugsanlegt að það komi íbúðir fyrir eldri borgara og það kannski svona og kannski hitt og það kannski uppbygging upp á 3200 íbúa og það eru kannski 1400 íbúðir í kortunum. Þetta var andsvar. Já, ég held nú að þessi 2000 manns á ári sem íbúum Reykjavíkur fjölgar 2000 á ári og ég held að það sé nú svona megninu til bara óskup venjulegt fólk, millitekjufólk. Þannig að það óþarfi að skrumskæla mál mitt svo að þarna sé eingöngu forríkt fólk eða mjög fátækt fólk, það út í hött. Og þetta eru 10.000 manns síðastliðin 5 ár og eins og ég segði helt í óskup venjulegt fólk. Ég held að það sé óumdeilt staðreynd hjá öllum sem það fjalla að þétting byggðar nýtir bæði land, verðmætt byggingarland og alla innviði, gatnir og lagnakerfi miklu betur heldur en mjög dreifbyggð. Þannig að það ekki að hafa fleiri orð það. Ég vitnaði ekkert Glærusjó. Ég fór bara með tölur sem mjög auðvelt að finna varðandi byggðin í Ólafsárdal þar sem gert ráð fyrir því að verði 1400 íbúðir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir veitir frá andsvar öðruvísi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, jú, það víst verið að vísa í Glærusjó borgarstjóra því að það fólk flytur ekki inn í glærur og fólk flytur ekki inn í loftkastala, fólk flytur inn í fullgerðar íbúðir. Fólk flytur inn í fullgerðar íbúðir sem eru komnar á byggingastig 7. Fólk flytur ekki inn í grunna og fólk flytur ekki inn í fókalt hús. Það bannað samkvæmt lögum. Víst verið að vísa hér í Glærusjó borgarstjóra meirihlutans sem búið að halda á lofti alveg frá því á síðasta kjörtímabili. Í kosningunum 2014 var Glærusjóið notað og í kosningunum 2018 var Glærusjóið notað. Ég ætla aðeins að benda á það því að ég held hér á þessum glansbækling sem útsvarsgreiðendur voru látnir greiða fyrir uppbygging íbúð í borgin og græna planið sem var auglýsingabæklingu fyrir verktaka í Reykjavík. Og það græna planu og þetta á alltaf byggjast hér á einhverju grænum áherslum hjá meirihlutanum. Það rangt sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson heldur fram að þéttingarreitir séu verðmætt byggingaland því mestu verðmætin á grænum svæðum Reykjavíkur í dag útivistin og þessi hreinsun andrúmslofts sem á sér stað á þeim reitum. En þessi græni meirihluti, hann grár en ekki grænn. Því það verið að koma fyrir steinsteypu á öllum þessum grænu reitum. Og þetta nú öll umhverfisverndin. Svara þó andsvari Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætlaði bara að halda því fram með nokkuð sterkum rökum að þessir 2000 manns sem hefur fjölgað hér á hverju ári í Reykjavík, það fólk sem býr ekki í glærusýningum heldur, það býr í húsum sem búið að byggja og undanfarin ár hafa verið stærstu ár í byggingarsögu Reykjavíkur frá upphafi sögunar. Þannig að það ekki glærusýning, það raunveruleg hús sem búið að byggja. Veitir þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir veitir þá stuttu athugasemd. Við mér að gera hér örstuttu athugasemd, en tölulegar upplýsingar sem ég hef undir höndum þær að mesta uppbygging íbúðarhúsnæðis var á árabilinu 2013 til 2017 en ekki undir handleiðslu þeirra aðila sem nú stýra borginni. Þannig að auðvitað þegar fólk flytur til borgarinnar þá annað fólk sem flytur úr borginni eins og ég fór yfir ræðu minni. Og þá óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að spyrja borgarfulltrúann Hjálmar Sveinsson að því. Hann talar að það þurfa að nýta, þéttingin nýti betur innviði eins og vatnsveitu og fleira og önnur mannvirki. Nú búið að eyða í innviði í Úlfarsárdal að minnsta kosti 10 milljörðum.
Telur borgarfulltrúinn að þeir innviðir séu vel nýttir þegar hverfið er ekki fullbyggt og hverfið er enn óklárað? Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson svarar þú andsvari. Almennt bara ætla ég að halda áfram að halda því fram og ég veit að það myndu mjög margir taka undir með mér að þéttbyggð nýtir innviði betur heldur en dreifbyggð. Það er eitthvað svo augljóst að maður ekki einu sinni að þurfa að þrasa það. Ég tel að mjög vel hafi tekist til í Úlfarsárdalnum og uppbygging innviða þar hefur tekist mjög vel. Hún alltaf kostar gríðarlega mikið. En hún hefur tekist vel og þetta verður fyrirmyndahverfi, ég er ekki nokkur vafa með það. Og uppbygging gengur það mjög vel, hún er mjög langt komin uppbygging hverfisins. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir veitir þá andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, hann staðfestir hér borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson að þétting nýti betur innviði. Þá ætti borgarfulltrúinn að samþykkja þá tillögu sem liggur fyrir hér í dag vegna þess að með auknum íbúafjölda þá munum við nýta þá innviði sem að búið er að borga heilmikla fjármuni í af skatttekjum Reykjavíkurborgar og sem að skattgreiðendur hafa greitt fyrir og að því sögðu ætti meirihlutina og ef að það er staðfest skoðun meirihlutans að þétting nýti betur innviði þá ætti meirihlutin að samþykkja þessa tillögu. Nú þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða blandaða byggð í Reykjavík og það er ágætt svona aðeins að súmmera upp hver staðan er hjá okkur. Það er vissulega rétt að íbúum hefur fjölgað í Reykjavík þetta 2000 ári. En það er nú bara svipuð tala og mannfjölgun eða fjölgun íbúa í Árborg og Garðabæ samtals. Árborg hefur íbúum fjölgað 1000 á einu ári og í Garðabæ rétt tæplega 1000. Þannig að ef við setjum þetta í samhengi þá sjáum við það að fjölgunin er hlutfallslega miklu meiri á jaðarsvæðunum sem þýðir náttúrulega dreifingu byggðar. Það er að segja, fólk dreifist fjær miðborginni en ætlað var. Nú, hvað er að gerast með húsnæðismarkaðinn? Er hann í jafnvægi? Ef við skoðum tölunar þá er svarið nei. Ég má aðeins að kíkja á nýjustu tölur. Það er ágætt. Við sjáum að í nýjustu tölunum að þá er gríðarlega hækkun á 11% hækkun á húsnæði á einu ári og það getur nú varla talist vera markaður jafnvægi og ef við greinum hann betur þá sjáum við að sérbýlið er að hækka meira heldur en fjölbýlið. Það er 14% hækkun. Þannig að það er greinilegt að það er eftirspurn eftir sérbýli og ég tel að Reykjavíkurborg hafi brugðist varðandi það að hafa fjölbreytt búsetuform. Þetta er alltaf einslegt sem við sjáum vera byggt. Það er fyrst og næst fjölbýli á þéttingarritum og afskaplega svona líkt í útliti þar sem er byggt. Það er eiginlega engi tækifæri fyrir þá sem vilja byggja sérbýli og með vef Reykjavíkurborgar þá er ekkert að finna neina lóðir í Úlfarsárdal. Einu lóðirnar sem við sjáum lausar eru hérna í Gufunesi, við Gufunesveg. Og þær eru fyrir mjög afmarkaðan hóp, það er ekki fyrir hvert sem er að vera þar. Þannig að það er mjög bara eðlilegt að hér komi fram tillaga blandaða byggð innan Reykjavíkur. Því að Reykjavíkurborg er jafnstórt sveitarfélag og öll nágrannasveitarfélögin og við eigum bara að vera með fjölbreytt úrval. Alveg eins og verslunin Pétursbúð sem er mín hverfisbúð er með mjög fjölbreytt úrval af vörum. Þá á Reykjavíkurborg líka að hafa meiri fjölbreytni heldur en hún er með. Og það er einmitt þessi skortur sem er ein aðal ástæðan fyrir því að við sjáum þetta háa húsnæðisverð. 10, 11, 14% hækkun á einu ári. Finnst einhverjum það í lagi hérna í salnum? Finnst einhverjum það vera
merki húsnæðismarkaði jafnvægi. Kosningaloforð fyrir 4 árum hagstætt húsnæði fyrir venjulegt fólk, fyrir fyrstu kaupendur. Og hvað gerist? Húsnæðisverð hefur ekki hækkað jafn mikið síðustu 12 mánuði frá því árið 2005. Það er síðan aðdraganda eða bara í miðri bankabólunni. Og þessi mikla hækkun, hún verður ekki nema vegna þess að það er skortur. Þannig að allt annað er bara sjálfsblekking. Ég er alveg sammála því að það að búa þétt, að búa í borg, nýtir betur innviði. Það er algjörlega rétt. En ef við sjáum að fjölgunin er 1000 í Árborg og 2000 í Reykjavík, þá er hún ekki að þéttast. Þá er byggðin ekki að þéttast, hún er að dreifast. Það er alveg ljóst. Vegna þess að Árborg er, eins og var réttilega bent hérna á borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssyni, 10.000 manna byggð. Og þegar 10.000 manna byggð vex 10%, en 130.000 manna byggð vex 2.000, sem er þá bara 1%, 1–2%. Þá er fjölgunin hlutfallslega miklu meiri á jaðarsvæðunum. Og Reykjavíkurborg er þá að lúta í lægra haldi fyrir Selfoss og fyrir Keflavík og fyrir Garðabæ og fyrir Mosfellsbæ. Þannig að ég held að þessi tillaga sé bara mjög tímabær og góð og við ættum að samþykkja hana. Svæðið M22 sem til stóð að taka úr blandaðri byggð hefur ekki verið fullskipulagt. Það er á aðalskipulagi sem blöndubyggð og ég tel að þar gæti einmitt verið hægt að ljúka skipulagi og hafa lóðu tilbúnar til úthlutunar. Og ef við myndum bara fókusera til dæmis á það svæði, þá held ég að við getum öll samþykkt þessa tillögu og farið í það verk. Ég held að það sé mjög jákvætt og þá einmitt nýtast þessir innviðir sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom hérna inn á áðan að væru dýrir. Þeir myndu þá nýtast betur og við værum þá í betri færum að keppa við Mosfellsbæ og Selfoss. Því að tölurnar tala sínu máli. Við getum alveg haft einhverja fyrirætlanir og góðar vonir, en þegar við sjáum þessar tölur, 11 og 14% hækkun á einu ári, þá erum við ekki með markaði jafnvægi og okkur ber sem borgarfulltrúum skylda til þess að fjölga vörunum í búðinni. Það er svo einfalt. Borgarfulltrúi Eyþór Vaxtar Arnalds hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna tillögu Miðflokksins uppbyggingu á blandaðri byggð í Úlfarsárdal. Mér finnst ágæt hugmynd, aðeins að ræða það betur eftir, en mér finnst umræðan vera að koma svolítið á skrítinn stað því að við erum að rífast íbúaþróun. Og ég nota orðið íbúaþróun, ég er ekki að nota tækið íbúatölur, íbúaþróun. Ég hérna er kannski einn af örfáum sem er sérstakur áhugamaður slík mál. Ég hef lengst af starfað við byggðaþróun, reyndar ekki á höfuðborgarsvæðinu, heldur út á landsbyggðinni og hérna er ráðgjöf henni tengdri íbúaþróun og byggðaþróun, búsetugæði og annað vítt og breitt um landið. Og þess vegna hef ég fylgst ágætlega með þessum málum í talsvert langan tíma. Og svona bara til gamans þá hérna hugtæki sem að nota hér á árum áður þennan íbúahóp sem að ég held að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir sé með í huganum, að hann var stundum kallað hrygningarstofninn út á landi. Þar voru menn mjög meðvitaður það að þetta væri gríðarlega verðmætur stofn. Hann væri hins vegar dýr en engan síður verðmætur og það var hann sem að stóð undir hérna samfélaginu. Ég ætla ekki að fara út í þá umræðu hér og nú. Ég ætla að fara út í þá umræðu að mér finnst ástæða til þess að skoða hvort við verðum ekki að bjóða upp á lausnir að þessu tagi. Hvort við verðum að vera meðvituð þá þróun og þá er ég ekkert að tala neitt annað heldur en að hvað hefur verið að birtast í
í fjölmiðlum þessa íbúaþróun vítt og breytt nágrannasveitarfélögin hérna austan fyrir fjall og hérna handan Hvalfjarðar. Og nú væri rosalega gaman að geta birt á þessum risaskjá hérna fullt af fréttum, viðtölum við kollega okkar, sveitarstjórana og sveitarstjórna fulltrúana á þessum svæðum sem varu kampakátt að tala þá gríðarlegu fjölgun sem að þeir að sjá og þá eftirsókn sem að verða í húsnæði í þeirra sveitarfélögum. Facebook status var hana. Það væri skemmtilegt að geta tekið það með inn í umræðuna að róða. Við getum líka notað aðra mælikvarða eins og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds talaði skoða bara prósentutölur og þá er í fyrst og fremst að tala íbúaþróun. Þetta skiptir máli og við getum líka svo sem leikja okkur með það að fara í það að ræða samtöl sem ég reikna með að nánast hvert og einast okkar hefur átt við ungt fólk sem að leita oft ráða til okkar varðandi hvað þeir að gera þegar það er að fara af stað koma á heimili, stofna fjölskyldur annað, hvað er sér best að bera niður. Ég myndi vilja segja, verandi borgarfulltrúi í Reykjavík, að það væri best að gera það í Reykjavík. En einhverju hluta vegna þá hérna fer umræðan yfirleitt á önnur svæði þegar þessi mál kom upp í samtali við mig. Aðeins í hérna af fleiri samtölum sem við getum líka varpað fram. Í heita pottunum í hádeginu, árum komið hérna þá voru gamlir reyndir kallar að tala eins og þessu hverjum dettur í hug að ungt fólk kaupi litla íbúð, smá íbúð á marga tugi milljóna og svo hnussuðu þeir og ég blandaði mér ekki umræðan enda hérna var heiti potturinn í Kópavogi. Ég svo sem gat alveg tekið undir með þeim að þetta allavega í mínum huga var frekar langsótt. Ég heldur það sé ekki þjóðsögur eða getgátur eða flökkusögur en eins og leys, ég held ekki. Ég held að unga fólki sé að fara því miður, ég hef þá tilfinningu og þess vegna segi ég og það sem að ég vil leggja til í þessu máli ef það sem þetta er ekki áhuga fyrir því að hérna, samþykkja þessa tillögu. Það er að við getum fallist á það að láta kanna þennan áhuga, hvort það sé raunverulegur og hvort við þurftum einhverju hluti að svara þessari eftirspurni eða þessum áhuga. Ég held að það væri bara fín málsmeðferð að koma með slíka tillögu fram. Svo er önnur leiði líka sem að held að sé alveg hreint ágætt. Það er að þið fellið þetta bara í meirihlutanum með meirihluta atkvæða bak við ykkur og komið síðan bara aftur með tillögu af svipuðum toga og leggið fram sem ykkar eigin. Og ég held að sé alveg á reynu að ég held að við kemum öll þá til með að samþykkja hana. Svona aðeins rétt í lokin, þá langar mig til þess að því að ég var hugsið þegar að vera að tala þetta með að innviða uppbygging og innviða nýting á gömlum svæðum eða þéttum svæðum er rótæri. Og ég var að viðurkenna það, að þó ég sé ekki sérfræðingur í þessu, en þá hef ég ágætis reynslu að eiga samtöl af svipuðum toga við sérfræðinga, að ég var auðvitað að hugsa hvernig ósköpunum er endalaust að bæta inn á gömul veitukerfi. Nei, ég held ekki, ég held sem ekki hægt. Það hefur ekkert endalaust umframgetu, við höfum ekki byggt upp kerfinu okkar þannig. Þannig að það er alveg ljóst að 1000 íbúar fara ekkert inn á gamalt veitukerfi sem var alls ekki gert fyrir 1000 íbúa veitningu. Við sjáum það líka að lagnir að springa og það er að koma upp ýmiss konar vandamál sem eru mjög kostnaðarsöm því að viðgerðir á eldri stöðum í eldri hverfum eru mjög dýrar og erfiðar og flóknar. En ég er ekki að kalla til svörum úr þessum sal hvað sé skynsamlegt að gera. Það kann vera að einhverjum tímapunkti þurfi ég að setjast niður með einhverjum sérfræðingum og spurja hvað er sagt og rétt í þessu. Og þá myndi ég vilja fá sérfræðinga á þessu sviði sem að geta bara einfallega reiknað út fyrir mig hvort það sé hægt að halda því fram að það sé endalaust að setja á gömul kerfi. Ég er ekki viss það. En eins og ég segi þá held ég að væri bara vel til fundið að við myndum láta kanna þennan áhuga, þannig að við varum ekkert að treysta á þjóðsögur eða getgátur eða vangaveltur eða neitt svoleiðis, heldur bara að fá það bara reynt og klart hvar vilji fólk stendur. Mér finnst það vera, og þá er ég kannski bara með getgátur og vangaveltur byggðar á þessum montsögum kollega okkar í nágrannasveitarfélögunum, þar sem þeir eru að
status á Facebook og koma fram í fréttum, reykja sér af mikilli og jákvæður íbúa þróun. En það alveg rétt. Tölurnar sjálfar eru lægri, enda sveitarfélögin talsvert mikið minni heldur en Reykjavík. En íbúa þróunin jákvæðari og öflugri þar. Og mér gremst það. Ég hefði viljað sjá þessa þróun í Reykjavík. Og þess vegna finnst mér ágætt að við myndum bara einfaldlega samþykkja þessa tillögu eða koma með málsmiðlaferðartölu að láta kanna áhuga á húsagerð eða blandaðri byggð af þessu tagi. Og í versta falli eins og ég nefndi á hann komið þið bara fram með þessa tillögu seinna og ég held við getum öll samþykkt hana. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka máls Aron Leví Beck, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú hittir borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir naglann á höfuðið. Í greinargerð tillögu Miðflokksins segir, með leyfi forseta, það er skylda hvers sveitarfélags að skapa aðstæður fyrir alla samgöngumáta án þess að útiloka aðra. Einnig er það skylda hvers sveitarfélags að skipuleggja íbúðabyggð fyrir alla en ekki bara suma. Í tilfelli Reykjavíkur fyrir þá efnameiri, tilvísun lýkur. Þetta er einmitt það sem við í meirihlutanum höfum unnið hörðum höndum að undanfarin misseri, það er að segja, gefa fólki aukna valkosti þegar kemur á samgöngum, til dæmis með nýjum hjóla- og göngustígum og bættum almenningssamgöngum. Það er mikilvægt að innviðin séu til staðar til þess að hinn almenni borgari geti með góðu móti nýtt sér aðra samgöngukosti en einkabílinn. Þarna er einmitt verið að koma til móts við þann stóra hóp borgarbúa sem kjósa nú að nýta sér aðra samgöngukosti en einkabílinn, sem var eins og ofdekkra barn í næstu 50 ár og meðan allir aðrir þurftu að bíða. Í þessari tillögu Miðflokksins er talað þéttingu byggðar og aukið álag á gatnakerfi borgarinnar, en á sama tíma mælir borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir með aukinni uppbyggingu í efri byggðum borgarinnar. Slíkar framkvæmdir eru dæmdar til þess að auka álag einkabílsins á innviði borgarinnar enn frekar. Tillagan ber titilinn Uppbygging blandaðra byggðar í Úlfarsárdal. Þegar ég stundaði nám í skipulagsfræði snerist hugtakið blöndu byggð helst að blandaðri landnotkun, íbúða og atvinnustarfsemi, en það kemur hvergi fram í þessari tillögu og skilji ekki með fullri virðingu hvað blöndu byggð kemur málinu við. Mig grunar að það sé félagsleg blöndun kannski sem er átt við eftir svona umræðurnar hérna, en ég skildi þessa tillögu þannig þegar ég las hana að byggja ætti par og ráðhús í Úlfarsárdal og svo fjölbýlishús sem að einhverjum ástæðum féllu ekki undir ákvæði byggingarreglugerðar og þyrftu þess vegna ekki vera með lyftu. En blöndu byggð hljómar eins og músík í mínum eyrum, enda mikill áhugamaður skipulagsmál og góða lausnir á því sviði. Í bókinni Reclaiming the City eftir Andy Coupland koma fram niðurstöður rannsóknar sem gerðar voru á blandaðri byggð. Í þeim niðurstöðum er gert grein fyrir helstu ávinningum þéttleika og fjölbreyttrar landnotkunar eða blandaðri byggð, en þeir kostir eru til að mynda minni ferðaþörf, minni þörf fyrir bíl og betri skilyrði fyrir almenningssamgöngur. Það er ekkert í þessari tillögu sem kemur til með að bæta úr þessum ágætu kostum, svo ég sé ekki aftur hvað blöndu byggð kemur málinu við, en það virðist þó vera aðal söluvaran í þessari tillögu. Í dag veit ég ekki til þess að neinar borgir sé að keppast við að þenja sig enn frekar út. Ég tel reyndar að flestar þeirra sé að gera akkúrat öfugt. Reynsla okkar, rannsóknir og fjölmörg dæmi hafa sýnt okkur þau stóru vandamál sem skapast við útþenslu byggðar, dæmi, tómi skólar, gríðarleg útgjöld við gerð og viðhald vega og þar má ekki gleyma bara hálkuvörnum, þrifum, raf- og pípulögnum því þetta eru auðvitað allt hlutir sem þurfa að vera til staðar þrátt fyrir lítinn þéttleika. Og ég hjó eftir því þegar borgarfulltrúi Örn Þórðarson var að tala um lagnirnar og að það væri ekki ráð að dæla inn á gömul kerfi, að það er náttúrulega eins og með allt annað að þá þarf viðhald en ekki bara byggja nýtt og skilja allt það gamla eftir. Og í umræddri tillögu er talað unga fólkið, við fyrstu kaup og þar fram eftir götum. Ég tel að þessi tillaga sé algjörlega misöfnuð ef markmiðið með henni sé að bæta stöðu ungs fólks í borginni. Nútíma borg ætti að einbeita sér að því að gefa ungu fólki tækifæri á því að búa í lifandi borg, þar sem menning, menntun, atvinna og almennt öryggi er innan seilingar, frekar en að þvinga þau í útjaðar borgarinnar. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúi Aron Leví Beck hefur lokið máli sínu. Forseti biður borgarfulltrúa að gefa gott hljóð á meðan
borgarfulltrúar eru hér í ræðustól og þá óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúa. Forseti tók ekki eftir því og biðst afsökunar. Þá óskað eftir að veita andsvar Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa. Alveg hvar ég á að byrja í þessum orðaflaumi borgarfulltrúans Arons Leví Beck. Það sem okkur greinir á þegar ég tala samgöngur fyrir alla og húsnæði fyrir alla, þá það fyrir alla, ekki bara suma. Samgöngur fyrir alla eru hjólandi, gangandi, ríðandi, bílandi, strætóandi. Það eru samgöngur fyrir alla. En meirihluti hér sem byggir á minnihlutaatkvæði hérna í Reykjavík, hann vill samgöngur fyrir suma og hann vill líka íbúðarhúsnæði fyrir suma. Annaðhvort leiguhúsnæði sem verið að byggja upp núna í samvinnu til dæmis við Bjarg, eða þá stórkostlegu uppbygging og fjölgun íbúðafélagsbústaða, eða þá íbúðir hér á þéttingarreitu borgarinnar og hér niður Hafnartorgi sem kosta 1.000.000 krónur fermetrinn. Að vísu það sama verð og í smáhúsunum upp í Gufunesi, en borgarstjórnar meirihlutinn í dag vill bæði bara samgöngu fyrir suma og húsnæði fyrir suma. Á meðan ég, borgarfulltrúi Miðflokksins, vill bæði húsnæði og samgöngur fyrir alla. Og ég ætla ekki að fara yfir þá hatursorðræðu sem birtist hér í ræðu borgarfulltrúans varðandi fjölskyldubílinn. Hvað bara í gangi hjá sumum borgarfulltrúum hér, kæri borgarfulltrúi Aron Leví Beck? Hvað gerði fjölskyldubíllinn ykkur í meirihlutanum? Út af hverju hatist þessu út í? Hvað málið? Ég vil samgöngur fyrir alla, húsnæði fyrir alla og þar greinir okkur á því að þið viljið bæði þessi lífsgæði bara fyrir suma. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar og forseti biður borgarfulltrúa nota ekki fornöfn heldur beina máli sínu til forseta eða borgarfulltrúa með fullu nafni og starfsheiti. Vill borgarfulltrúi bregðast við? Borgarfulltrúi fellur frá andsvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér á ferðinni löngu tímabær blandaða byggð í Úlfarsárdal. Ekki einsleita byggð vestan Elliðaáa miðsvæðis í borginni eins og meirihlutinn hefur lagt ofur áherslu á meðan hann hefur setið hér við völd í Reykjavík. Vegna þess að sú þéttingarstefna hefur svo sannarlega komið niður á fyrstu kaupendum. Svo sannarlega komið niður á þeim. Vegna þess að íbúðaverðið svimandi hátt á þessum dýru þéttingarreitum sem að meirihlutinn leggur áherslu á. Þetta fólk hefur flúið í önnur sveitarfélög á Suðurlandi og á Vesturlandi og við sjáum bara nýjustu fréttir og tölur það að það slegist lausar lóðir í Hveragerði, í Þorlákshöfn, á Selfossi. En hér í Reykjavík ekki slegist lóðir vegna þess að það ekki til. Það ekki til lóðir fyrir blandaða byggð hér í Reykjavík. Svo talar meirihlutinn hér að það þurfa að nýta innviði og þess vegna sé þéttingin svo góð. Það stenst enga skoðun að ætla að vísa þessari tillögu frá eða fellana og vilja ekki þétta í Úlfarsárdal þar sem búið að leggja 10 milljarða í innviði þar. Það ekki verið að fara vel með skattfé borgarbúa með þeim hætti. Ekki á nokkurn hátt. Það komið tími til að þessi meirihluti hætti þessum síendurteknu glærusýningum sínum vegna þess að fólk býr ekki í þessum glærum. Og það getur vel verið að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson glotti hér út í sal þegar ég nefni þetta, en þær eru búin að vera svo margar að ég hef ekki tölu á þeim á síðasta kjörtímabili og þessu kjörtímabili hér sem við erum á nú, eða bæklingarnir dýru sem að meirihlutinn eyðir peningum skattborgara í til þess að auglýsa þessa þéttingarstefnu sína fyrir þá efnameiru
efnamæra fólkið, ekki fyrir unga fólkið. Hér er ekki hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk eða fyrstu kaupendur. Og það komi tími til að meirihlutinn hætti í þessari afneitun og fara að gera sér grein fyrir því að það er bráðnauðsynlegt að við bjóðum hér upp á hagkvæmar lóðir, þannig að hér sé hægt að byggja hagkvæmt húsnæði og að Reykjavík verði aftur fyrsti valkostur fólks þegar það velur sér búsetu. Ef við tökum bara tölur frá árinu 2013 til 2017, þá voru 70% nýrra íbúða á höfuðborgarsvæðinu skráð í öðru sveitarfélagi en í Reykjavík. En hér fullyrti borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson áðan að síðustu 5 ár hefði verið svo mikil aukning hér í Reykjavík. En hann gleymdi alveg að tala um aukninguna í hinum sveitarfélögunum. Forseti, ég skora á meirihlutann að hætta þessari afneitun og fara að opna augun fyrir þeim þörfum sem eru hér fyrir búsetuúrræði, opna augun fyrir þeirri húsnæðisþörf sem er hér fyrir fyrstu kaupendur og fyrir fólk með meðaltekjur, en ekki eingöngu fyrir ríka einstaklinga sem að geta keypt á þessum dýru þéttingareitum sem að meirihlutinn er svo ofsalega hrifinn af og leggur ofur áherslu á. Þessi þéttingastefna er og hefur snúist upp í andhverfu sína. Hún hefur leitt til þess að fólk flýr borgina. Og það er svo komið að ég heyri af fólki sem er komið yfir miðjanaldur sem er líka farið að flýja borgina. Vegna þess að hér eru engin sérbýli. Fólk finnur engin sérbýli eða lítil fjölbýlishús. Hér eru bara blokkir og blokkir og blokkir og einsleitni í uppbyggingu. Við eigum að bjóða upp á valkosti og við eigum að bjóða upp á fjölbreytni. Úlfarsárdalurinn er kjörinn staður, þar eru til uppbyggingar, einmitt fyrir fjölbreytta blandaða byggð. Þar sem fólk hefur áhuga á að setja stað, njóta náttúrunnar, það er stutt í útivist, það er stutt í skíði, það er stutt að fara í hestaferðir, það er stutt að fara í hjólreiðatúra, þannig að fólk geti fái aukin lífsgæði þegar að vinnudegi loknum og geti haft eitthvað svigrúm í kringum sig og einhverja græna bletti. Vegna þess að grænu blettirnir, þeir eru horfnir. Þeir eru horfnir hér vestan Elliðaáa. Það liggur við að það þurfi að nota stækkunargler til þess að leita að grænum blett til þess að njóta útivistar hér í miðri borginni. Skoðum Vesturbæinn. Það er ekki mikið um græna bletti þar, en þeir fáu grænu bletti sem eftir eru, þar stendur til að byggja. Þeir fáu útivistarsvæði sem eftir eru, hér vestan Elliðaáa, þar á að byggja. Þetta er grár, meirihluti, ég hef sagt áður hér í pontu, ekki græn. Þetta er ekki umhverfisvænn meirihluti, engan veginn vegna þess að hann stuðlar að því að fólk flytur á suðvesturhornið í bæjarfélögum þar og á Vesturland, keyrir fram hjá auðum lóðum í Úlfarsárdal og hefur ekki möguleika á að byggja þar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir er lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Já, ágæti forseti, það þarf nú meira en líklega glámskyggni til að koma ekki auga á Klambratún eða Laugardalinn sem eru bara 2 svæði sem eru vestan Elliðaáa og eru risastór græn svæði og afar vinsæl. Hljómskálagarðinn mætti líka nefna og fjöldan allan að litlum görðum. Svo ætla ég líka því að þetta er orðið svo mikil skipulögð klysja í málflutningi sumra, ekki allra, sumra í meirihlutanum, að fólk búi ekki í glærum. Nei, það býr auðvitað ekki í glærum, svo ég endurtaki mig. Þessi 10.000 manns sem hefur fjölgað hér í Reykjavík síðastliðin 5 ár búi ekki í glærum, heldur raunveruleg húsnæði sem hefur verið byggt af miklum krafti. Og í engu sveitarfélagi fjölgar fólkinu jafn mikið og í Reykjavík. Í engu sveitarfélagi er byggt jafn mikið og í Reykjavík. Það er staðreynd. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir svarar það andsvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar,
Já, það er vissulega rétt hjá borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinsinni að fólk býr sennilega ekki í Glærum, en það býr í öðru sveitarfélögum. En það hefur ekki annan kost hér í Reykjavík en að búa í Glærum ef það ætlar að kaupa hér hagkvæmt húsnæði. Talandi Laugardalinn, það var gott að borgarfulltrúin nefndi það, vegna þess að ég veit ekki betur en að borgarfulltrúin hafi viljað ganga á Laugardalinn með uppbyggingu og jafnvel með einhverjum vegaframkvæmdum. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls síðust Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi og verður tekið matarhlé á lokinni þessari umræðu. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil þakka kærlega fyrir þessa umræðu sem hefur átt sér stað hér tillögu mína. Hún var mjög gagnleg og varpar svo sannarlega ljós á það hvað er mikill skoðanaágreiningur á milli meirihlutans og minnihlutans og ég fór hér yfir það áðan að ég vil bæði samgöngur og húsnæði fyrir alla en ekki bara suma. Og það var fínt að þessi umræða leiddi það í ljós vegna þess að meirihlutinn er andverðri skoðun við mig því að þeir vilja fara seinni leiðina að vilja hafa húsnæði fyrir suma og samgöngur fyrir suma. Og þá erum við komin á þann stað að þessu fólki er ekki treystandi til þess að stjórna höfuðborg Íslands. Svo einfalt er það. Enda ræddum við hér aðeins örlítið samgöngumál fyrir í dag og þá myndist ég á flugvöllinn í Vatnsmýrin og þau skemmdarverk sem er verið að vinna þar. Þannig ég held, virðulegi forseti, að almenningur sé nú alveg komin á sama stað og sömu línu og ég að þetta er búin að verða mjög upplýsandi kjörtímabil varðandi það hvar skoðanaágreiningur liggur. En með leyfi forseta ætla ég að lesa hér nokkur orð frá árinu 2007. þar sem að Reykjavíkurborg birti auglýsingu í dagblöðum 14 ár síðan. Tilvitnun hefst. Úlfarsárdalur er nýtt íbúðasvæði í sólríkum suðurhlíðum Úlfarsfells og inn eftir Úlfarsárdal. Næsta nágrenni Úlfarsárinna verður varðveitt en leið nýtt sem best fyrir þá sem búa og starfa á svæðinu. Fellið, áin og dalurinn mynda einstaka ramma svæðið og gera það mjög eftirsóknarvert til búsetu. Byggðin og nágrenni hennar einkennist af einstakri náttúrufegurð og góð útsýni. Hér er í senn fjallarsýn og nálað við víðáttu mikil útivistarsvæði, fellið, dalinn og ána. Úlfarsárdalur eru raun síðasta byggingasvæði í Reykjavík í suður og suðvestur hlíðum, svæði sem býður upp á mikla möguleika með þarfi borga búa til búsetu að leiðarljósi tilvitnun lýkur. Þetta er alveg frábær skilaboð. Ég hef þessa sýn á þetta svæði. Úlfarsárdalinn, Úlfarsána, Úlfarsfellið. Þetta er frábært örugglega að búa þarna. En þá er það talað niður hér þessum meirihluta, enda náttúrulega hafa efndirnar hjá borginni eftir að núverandi borgarstjóri og þáverandi formaður skipulags- og samgönguráðs sem hét eitthvað annað þá og formaður borgarráðs komst til valda í ráðhúsinu. Það var vikið að þessari leið og þéttingastefnan tekin upp sem við vitum að hefur bæði við förum með sér rosalegt álag á innviði uppbyggðra svæða og ekki síður mjög mikil mengandi áhrif fyrir umhverfið. Svo það sé sagt aftur. Virðulegi forseti, ég ætla að fá að lesa hérna bókun mína í málinu en hún hljóðar svo. Fasteignaverð á höfuðborgarsvæðinu hækkaði 3% í marsmánuði síðastliðinn. Það er mesta hækkun á einu mánuði frá 2007. Síðustu 3 mánuði var hækkun vísitölunnar 4%, síðustu 6 mánuði 6,5% og síðustu 12 mánuði 10%. Það er sannað að þétting byggðar í grónu hverfum með mun kostnaðarsamari en að byggja íbúðarhúsnæði á nýjum reitum. Þessar staðreyndir endurspegla ástandið í Reykjavík í dag og þær íbúðir sem kom til sölu hafa mjög hátt fermetraverð. Það leiðir til þess að ungt fólk á mjög erfitt með að eigna sína fyrstu íbúð, ný tilkomin hlutdeildarlán ríkisins sem er langbesta úrræði sem komið hefur fram síðustu áratugi nýtist lítt fyrir ungt fólk í Reykjavík til gríðarlegu skortur á hagkvæmum íbúðum sem falla undir úrræðið vegna þéttingastefnunnar. Borgin og ríkið eru því
að ganga í sitthvora áttina. Engin vilji virðist verið hjá borgarstjóra og meiri hlutanum að fjölga úrræðum í borginni fyrir venjulegt fólk sem vil komast af leigumarkaði og í sitt eigið húsnæði. Þar með er borgin að bregða skyldum sínum sem höfuðborg. Tilvitnun lýkur. Þetta endurspeglar mínar skoðanir hér í þessari umræðu og ég held að það séu mjög margir fjöldi fólk sem deilir þessum skoðunum með mér að borgin er að bregðast hlutverki sínu að vera með nægt lóðaframboð. Það gefur auga leið. Enda segir í upphafi bókunar minnar hvað fasteignaverð á höfuðborgarsvæðinu hefur hækkað undanfarna 12 mánuði og það er eingöngu vegna lóðaskorts sem segir okkur það að það er verið að vinna hér með verktökum sem fá úthlutað lóðir og það er ekki verið að fjölga lóðum í borginni því að Reykjavíkurborg, borgarstjóri og meiri hlutinn vilja ekki að fasteignaverð lækki. Það eru skilaboðin. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar ræðu hennar. Er það Eyþór Laxdal Arnalds? Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilnefnendur, ég knúinn til að koma upp í andsvara því að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er með tölur frá í mars og þær sömu tölur var ég nú með sjálfur í ræðu áðan en nú var Hagstofan að senda frá sér aðra sprengju tilkynninguna frá sér í röð. Leiðréttingatilkynningin kom núna í gær og núna í dag þá var apríltalan að koma inn og ég vildi bara benda borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur á að staðan er enn verri því að húsnæðisverðið hækkað 14% síðustu 12 mánuði en ekki 11% og sérbýli hefur hækkað 16% en ekki 14% og þessi hækkun er því enn verri heldur en við töldum eða höfðum upplýsingar í upphafi fundar og vildi koma því áleiðis. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar og þá er umræðu Nei, bara örstutt andsvar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir svarar þá andsvari. Já, virðulegi forseti ágæta borgarstjórn og tilnefnendur. Ég vil þakka oddvita sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds kærlega fyrir þessar nýju upplýsingar sem voru að berast á fundinn. Ég studdist við tölunar frá í gær og var ekki komið nýjar tölur þegar ég hélt hér framsöguræðu mína. En sá í fréttatilkynningunni í gær að þetta birtast nýjar tölur í dag. Staðan er öllu verri. Ég verð að breyta bókum minni í samræmi við þetta. Þannig ég óska eftir að ritari setja ekki bókunum strax inn í fundargerð. En þetta er enn frekari útskýring á því að það er lóðaskortur í Reykjavíkurborg. Hér hækkar fasteignaverð upp úr öllu valdi og það er á ábyrgð borgarstjóra meirihlutans að hafa hér lóðaskort. Þannig að eins og ég sagði hér í seinni ræðu minni, það er eins og þessi meirihluti vilji hafa fasteignaverði í hæstu hæðum. Þannig að einhverjir eru að græða þessari hækkun hér síðastliðið ár sem að oddviti sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir hér. Andsvörum er lokið, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóð, svo er umræðu lokið. Verður þá gengið til þess að greiða atkvæðum þá tillögu sem liggur fyrir. Nú verður þá borið upp til atkvæða tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppbyggingu blandaðra byggðar í Úlfarsárdal. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Svo þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna að vera. Tillagan er samþykkt með tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 10, 1 greiður gegn. Og er bókanir klárar? Áskilum okkur rétt til bókunar. Gjörðu svo vel, Sanna Magna Marsdóttir, borgarfulltrúi. Þessi tillaga felur í sér blandaða byggð, sérbýli og fjölbýli. Sérbýlin verði allt frá 120 fermetrum, par og raðhúsum í stærri einbýlishús. Aukin uppbygging er af hinu góða en fulltrúi sósíalista getur ekki stutt þess áherslu á sérbýli og sér ekki að það sé til þess fallið að mæta þörfum ungs fólks. Það er mikilvægt að tryggja aðgengi á húsnæði og því ekki hægt að styðja óaðgengileg lyftulaus fjölbýli líkt og fram kemur í tillögu. Hvað varðar húsnæðisuppbyggingu er mikilvægt að aðlaga stefnu þannig að hún verði ekki bara fyrir þá efna meiri.
Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar tilbúnir með bókun? Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, umræðan Úlfarsárdal blandabið hefur verið gagnleg og vill fulltrúi Flokksfólksins nefna nokkur atriði í tengslum við þetta hverfi en mikið hefur gengið þar á að undanförnu. Kærur hafa verið allt og margar. Uppbygging sumra lóða hefur tafist og eru þær lóðir jafnvel notaðar fyrir byggingarúrgang. Skoða þarf umferðaröryggi, ljósastýringu, lýsingu, þveranir, göng og hjólastígan íbúa margir hverjir hafa lýst áhyggjum sínum á þessum þáttum. Kvartað hefur verið yfir að tilfelli að verið sé að breyta gildandi skipulagi eftir á til þess að minnka bil milli húsa, byggja ofan á hús sem ekki stóð til yrði hærri og þar með skerða útsýni frá næstu húsum. Við skoðun á atriðum undanfarið finnst fulltrúa Flokksfólksins að komið hafi verið aftan að fólki í sumum þessara mála. Einnig eru kvartanir vegna synjunar skipulagsyfirvalda án sýnilega rakallins, stækkun glugga, framkvæmd sem enginn hefur mótmælt og hefur ekki áhrif á umhverfið. Skipulagsyfirvöld verða að taka til íbúa þótt uppbygging sé á valdi þeirra. Við blasir og húsnæði er ansi einsleitt þessu hverfi. Fram hefur komið hjá fulltrúa meirihlutans að til séu lóðir á þessu svæði, lóðir sem ekki hafa gengið út. Það er ánægjulegt að heyra. Þótt heyrst hafi annað að ekki sé hægt að fá sérbýlislóðir á þessum stað. Fleiri bókanir eru ekki klárar. Já, ég hugsa að ég sé maður bara tilbúin með okkar. Hún er bara svona Gjörðu svo vel. Eyþór Arnalds, borgarfulltrúi. Já, húsnæðisverð á höfuðborgarsvæðinu hefur hækkað um 14% á síðustu 12 mánuðum. Ástæðan er ekki síst lóðaskortur í boði núverandi meirihluta sem hefur vanrækt hlutverk sitt í þessum efnum. Athygli vekur að sérbýli hækkar mest um 16% á síðustu 12 mánuðum. Þessar tölur sýna að markaðurinn er ekki í jafnvægi enda eru nær engar lóðir í boði á borginni, langstærsta sveitarfélagi landsins. Og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að lesa bókuna á þessari stundu og þótt fleiri bókana hafa verið boðar. Gert er nú hlé á fundi til klukkan 19:00.
Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið eftir matarhlé klukkan 18:55. Næsti dagskrárliður tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands aðgerðaráætlun gegn kynbundnu ofbeldi og áreitni. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Það á ekki að vera á herðum þolenda að knýja fram breytingar og eftir að hafa heyrt frásagnir þá eins og lítið breytist í samfélaginu þolendum til stuðnings. Tími aðgerða runnin upp. Margt snýr að dómskerfinu sem ekki okkar forræði en ýmislegt á okkar forræði. Þann 20. febrúar 2018 voru lagðar fram 12 aðgerðir og nánari verkefni í borgarstjórn. Þetta voru aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar í kjölfar MeToo og í skugga valdsins. Það mikilvægt að byggja ofan á það og halda áfram með aðgerðir gegn kynbundnu ofbeldi og kynferðislegri áreitni. Og ég ætla ekki að verja tíma mínum í að lesa tillöguna og greinargerð, heldur nefna hvaða aðgerðir ég tel mikilvægt að eigi heima þar. Því það mikilvægt að sú áætlun komi fram eins fljótt og hægt og komi fljótt til framkvæmda og að tíminn fari ekki í það að ræða það sem við vitum nú þegar, að það þarf að laga margt í samfélaginu okkar. Við þurfum að koma með lausnir og aðgerðir. Ég tek það fram að listin sem ég mun lesa eftir ekki tæmandi. Ég ætla að byrja á því að nefna að þegar ég fer inn á heimasíðu Reykjavíkur og slæ inn orðin kynferðisleg áreitni, þá koma upplýsingar kynferðislega áreitni eða ofbeldi í skóla- og frístundastarfi. Þar undir eru skilgreiningar á því og hvers sé hægt að leita. Þá koma einnig upp fundagerðir sem fjalli málið, skilgreiningar á ofbeldi af ólíkum toga og hlekkur á verkefni sem unnið hefur verið snýr að jafnrétti kynjanna. Þá einnig frétt á verkefni Sjúk ást sem fjallar samskipti í ástarsamböndum ungs fólks. Á heimasíðunni reykjavík.is einnig hægt að finna símanúmer hvers sé hægt að leita ef einstaklingur þolandi ofbeldis eða þekkir einhver börn sem hafa verið eða eru nú fórnarlamb ofbeldis. Og þegar ég hugsa tilbaka þá man ég ekki hvar ég fann þær upplýsingar á síðunni eða hvernig eða hvað leitarorð ég sló inn. Þá kem ég að fyrstu aðgerðinni. Það verður að vera mjög sýnilegt hvert sé hægt að leita aðstoðar, fremst á síðu Reykjavíkurborgar. Önnur aðgerð, það verður að tryggja þolendum meðferð við áföllum. Við vitum að fólk hefur leitað stuðnings víða en stundum það ekki alltaf í boði. Og það verður að tryggja fjárhagur standi ekki í vegi fyrir meðferð við áföllum og stuðningi. Hvort sem það þá stuðningur frá velferðarsviði eða annars staðar frá. Þolendur eigi ekki gjalda fyrir að hafa gengið í gegnum áfall. Þriðja aðgerð, fjárstuðningur til Bjarkarhlíðar og þeirra sem koma að þeirri starfsemi. Nýlega kom fram í fréttum með leyfi forseta að biðlisti hjá Stígamótum hafi þrefaldast á 2 vikum. Þetta hafi gerst frá því að ný bylgja MeToo hafi hafist en í fréttinni áréttað að fólk eigi ekki að veigra sér við að hafa samband þrátt fyrir það því allir fái þjónustu eins fljótt og hægt Ég vil sérstaklega fjalla Bjarkarhlíð sem samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, félagsmálaráðuneytisins, dómsmálaráðuneytisins, lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu, samtaka kvennaathvarf, Stígamóta, Drekastöðvar, Mannréttindaskrifstofu Íslands og kvennaráðgjafarinnar. En í sömu frétt sem fjallar biðlista kom einnig fram með leyfi forseta að aldrei hafa fleiri leitað til Bjarkarhlíðar úrræðis fyrir þolendur ofbeldis. Þegar fréttin var sögð þann 16. maí síðastliðinn kom fram aftur með leyfi forseta að það maí sem nú aðeins hálfnaður stærsti mánuðurinn frá upphafi með 118 ný mál, tilvitnun lýkur. Í úttekt á Bjarkarhlíð sem var birt í ágúst 2020 kemur þar fram að það sé samdóma álit allra sem koma að starfsemi Bjarkarhlíðar og þar með grasrótarsamtökin sem þar nefnd að
þá þurfi einnig aukinn fjárstuðning frá hinu opinbera til að draga úr álagi á starfsfólk og stytta biðlista. Það er mikilvægt að ég tel að úrræðin sem veiti þjónustu hafi það sem þau þurfi til að veita þjónustu í takt við fjölda þeirra sem leita til þeirra. Fjórða aðgerð sem ég vil nefna er að þolendur og börn á þeirra heimili fái allan þann stuðning sem á þarf að halda á eftirfylgni að þegar tilkynnt er mál að brotamenn séu alltaf fjarlægir af heimilunum og þolendur verði varðir gagnvart þeim og að aðgerðir í áætlun tryggi að fulltrúi mæti á vettvang fjölskylduna og aðilum til stuðnings og við eftirfylgni mála. Það er mikilvægt að eftirfylgni sé haft við börn til að vinna úr erfiðum málum og fylgst sé með líðan þeirra og brugðist við með viðeigandi stuðningi. Fimmta aðgerð, fræðsla er einnig mjög mikilvægt til að leitast við að fyrirbyggja ofbeldi og auka vitundavakningu og því snýr þessi aðgerð að því að námsefni kynjafræði, kynferðisofbeldi og annað ofbeldi verið þróað og innleitt fyrir alla árganga leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla og fræðsluefni fyrir allan almenning verið einnig unnið og kynnt. Sjötta aðgerð snýr að því að þróa námskeið fyrir allt starfsfólk sem vinnur með börnum til að auka þekkingu á merkjum ofbeldi gagnvart börnum og hvernig skuli bregðast við. Sú krafa verið gerð að þeir sem starfa með börnum hafi lokið slíkum námskeiðum og að þetta eigi einnig við íþróttafélögin sem í samstarfi Reykjavíkurborgar hljóta styrkja frá borginni. Ég tel að það er líka heim í svona aðgerðaáætlun að efna til námskeiða fyrir starfsfólk heimahjúkrunar og hjúkrunarheimila borgarinnar og þeirra sem vinna við persónulega aðstoð fólk sem býr við fötlun og fræðslan verður hugsuð sem fyrirbyggjandi aðgerð gegn ofbeldi og til að fræða hvernig best sé að þekkja einkenni þess og bregðast við og svo sé tekið fram þá hefur svipuð aðgerð verið samþykkt í samhengi við skýrslu starfshóps aldraða og heimilisofbeldi frá árinu 2019 og svona hægt að byggja ofan á því. Fleiri aðgerðir sem að ég tel mikilvægt að sé í þessu er að yfirmenn í opinberum stofnunum hafi lokið námskeiðum ofbeldi og sömu kröfur verði gerðar til allra einkafyrirtækja í viðskiptum við sveitarfélagið og að það sé upplýst birtingarmyndir kynferðislegs ofbeldis og áreitis og það sé ekki sýnilegri hverju þær eru og setta fram á ólíkum tungumálum og það verður hugað að því að það nái vel til borgarbúa. Það verður að vera eftirlit gegn ofbeldi og hér með er ég að vísa í erindi Sósíalistaflokks Íslands aðgerðir til að stöðva þennan ofbeldisfaraldur sem er í samfélaginu og hægt er að kynna sér nánar á síðu flokksins en gegnum gangandi hef ég svona óbeint verið að vísa í þetta erindi og 10. aðgerðin sem ég legg til hér og til að eigi heima í aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi og áreitni er að hægt sé að rannsaka staði eftir ábendingum eða eigin frumkvæði og bregðast við ef ofbeldi áreitni þrífst og viðbrögð geta verið þá að fjarlæga ofbeldismenn svipta starfsleyfi á stöðum og beita öðrum leiðum til að tryggja starfsfólki, gestum og nemum öryggi. Það þarf sérstaklega að beina sjónum að stöðum þar sem valdaójafnvægi er mikið vegna tekjumunnar, aldursmunnar eða ólíks uppruna stöðu eða valds. Ég sé að tíminn líður mjög hratt þannig að þess vegna er ég að tala hratt. Að skoða að setja upp öryggissnappa á starfsstöðum svo að starfsfólk geti ýtt á þá ef öryggi þeirra er ógnað og einhver komi þá skjótt frá teymi og unnið verður úr málinu á viðeigandi hátt að sá sem að beri ábyrgð á vinnustað, sviðsstjóri eða yfirmaður, tali reglulega við starfsfólk starfsumhverfið, spyrji hvað þau telja megi bæta til að tryggja gott starfsumhverfi ef eitthvað er og skoða verður reglulega í kringum vinnustaðinn og óviðeigandi veggspjöld eða miðar fjarlægir ef einhverjir eru og mikilvægt er að halda samskiptaleiðum skýrum og opnum og að tryggt sé að starfsfólk sé alltaf meðvitað hvert eigi að leita ef óviðeigandi hegðun á sér stað, að sé tryggt að skýrar verklagsreglur hvert eigi að leita til að leggja fram kvartanir vegna kynferðislega áreitni á vinnustað, að starfsfólk sé ekki í vafa hvernig að tala við eða hvert eigi að leita. Að þegar tilkynnt er kynferðisofbeldi eða áreitni að leigjendum félagsbústaða eða þeirra sem er í húsnæði á vegum borgarinnar standi til boða að fara í annað húsnæði kjósi þau slíkt og að standi annað húsnæði ekki til boða þá verður boðið upp á viðeigandi gistiheimili. Nú að fundi borgarstjórnar þann 5. desember 2017 þá var samþykkt að fela forsætisnefnd og ofbeldisvarnanefnd að gera tillögur að aðgerðum til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar og það var lagt til að umfang vandans yrði metið, siðareglur kjörinna fulltrúa starfsmanna borgarinnar yfirfarnar ásamt samþykktri
stefnumörkun, verklagsreglum og viðbragðsáætlunum og að gerðar yrði tillögur til úrbóta þar sem þess væri þörf og þar að auki var opinn fundur haldinn kynbundna og kynferðislega áreitni. Ég sé að ég á svona 30 sekúndur eftir þannig að síðari hluti ræðu minnar átti að fjalla það sem var samþykkt þá og í rauninni að við myndum svona byggja ofan á því og halda áfram og svona skoða út hverfið til borgarbúa og skoða hvernig aðgerðir okkar geta pottið tryggt að við séum að gera bara allt í okkar valdi stendur til þess að tryggja að aðgerðaáætlun nái til þeirra sem þurfi stuðning og við byrjum bara að ræða þetta hér. Þessi tillaga snýst að setja fram aðgerðaáætlun og þetta eru þá liðir sem að ég legg til að við getum þá sett í rættum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, kannski byrja á því að þakka borgarfulltrúanum fyrir að setja þetta mikilvæga mál á dagskrá. Ég alltaf glöð þegar við erum að ræða hér kynbundið ofbeldi og kynbundna áreitni og áreiti og ég held að við ættum í rauninni að tala þetta eiginlega bara hverjum fundi. Ég var allan til það, en kannski mikilvægara að við höfum þessi mál bara alltaf í huga í öllum okkar ráðum og í öllum okkar störfum. Því að við þurfum alltaf að hafa það í huga hvort að það sem við erum að ákveða, hverju sinni, í hvaða ráði sem við erum, hvort að við séum með þeirri ákvörðun að auka líkur á ofbeldi eða minnka og auðvitað alltaf velja ef við getum minnkað líkur á ofbeldi. Mér finnst líka að við þurfum alltaf að spyrja okkur hvort að ákvarðanir sem við erum að taka séu að stuðla því að samfélag okkar verði þolendavænna og við eigum alltaf að taka þær ákvarðanir sem stuðla að því og auðvitað líka hvort að ákvarðanir okkar stuðla að jafnrétti og þar nefni ég auðvitað okkur góðu mannréttindastefnu sem að við erum að sjálfsögðu að fylgja. Forseti, viltu hafa klukku í gangi? Ég alveg til í að hafa ótakamarkaðan tíma en ég bara takk. Besta leiðin til þess að koma í veg fyrir kynbundið ofbeldi og áreitni auðvitað að koma á jafnrétti og það auðvitað stóra verkefni okkar að fólk á öllum kynjum fái jöfn tækifæri, jöfn laun og svo framvegis og þetta eitthvað sem að mér finnst bara mikilvægt að nefna hér. Undanfarna daga hafa sannarlega konur stigið fram undir merkjum MeToo og krafist aðgerða og mér finnst það bara frábært og ég vil bara nýta þetta tækifæri til þess að hrósa öllum sem hafa stigið fram. Ég bara full aðdáunar á þeim sem að það þora því það erfitt og þær krefjast aðgerða og við sem erum í stjórnmálunum eigum að sjálfsögðu að mæta því með því að gera samfélagið okkar þolendavænna og betra. Hins vegar vil ég upplýsa það að tillagan gengur sér út af það að við gerum aðgerðaáætlun sem að ofbeldisvarnarnefnd myndi gera en við höfum gert það, við gerðum aðgerðaáætlun 2018 sem að heitir aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2018 til 2020 og í henni eru fjölmargar aðgerðir sem að við höfum verið að vinna að. Við höfum líka lagt fram í ofbeldisvarnarnefnd bara stöðuverkefna, hvernig okkur hefur gengið. Þetta eru auðvitað verkefni sem eru unnin mjög víða, þetta er bæði forvarnir, stuðningu við þolendur og reyndar ákall eftir fleiri úrræðum fyrir gerendur. Við reyndar ítrekum það á fundunum okkar í gær og okkur finnst vanta slík úrræði. Nú svo eru líka úrræði eins og öryggis skemmtistaðir, verkefni meina ég sem eins og öryggis skemmtistaðir, aðgerðir gegn vændi og mansali en við höfum horft sérstaklega á börn, aðgerðir inn í skólum og tómstundastarfi og stuðning við þolendur og hvernig við getum komið í veg fyrir þessa kynbundnu ofbeldi og kynbundnu áreitni.
Þannig að við erum núna að endurskoða þessa aðgerðaáætlun. Okkur fannst rétt að hún gilti bara til 2 ára þar sem að þetta málefni þróast hratt og við sjáum það núna að það er sannarlega rétt. Þannig að við erum núna með aðra aðgerðaáætlun sem þá aðgerðaáætlun 2021-2023 sem í vinnslu og hefur verið kynnt í einhverjum ráðum, velferðarráði meðal annars. Það sem hefur farið fram samráð hana. Við erum að bíða eftir bara að fá að sittast aðeins yfir þetta með skóla- og frístundaráði. Það hefur örlítið dregist kannski vegna COVID og annað hjá fólki sem annars hefði kannski komið að meira krafti inn í þetta. Ég hefði gjarnan viljað að þetta væri tilbúið í desember á síðasta árið, eða janúar, eða fyrir bara, en nú komum maí og við gerum þetta bara núna. En hins vegar það alls ekki þannig að við höfum ekki gert neitt og við höfum sannarlega fylgt þessum tillögum öllum saman eftir og það auðvitað okkar ábyrgð að gera það. Við erum stór vinnuveitandi, við erum stór þjónustuveitandi, við erum líka að stýra samfélagi og við höfum hér í þessum áætlunum okkar og í starfi ofbeldisstofnunarinnar reynt að horfa á öll þessi hlutverk okkar og vinna því. Það búið að búa til aðgerðaáætlun og fræðslu fyrir starfsfólk borgarinnar. Það eru allir skimaðir fyrir ofbeldi sem koma á þjónustumiðstöðvar. Það vísað á Bjarkarhlíð og við erum í samstarfi við Bjarkarhlíð þar. Stígamót eiga fulltrúin í ofbeldisstofnunarnefnd og við einmitt bókuðum líka á mánudaginn að það þurfa að fara yfir núna úrræði sem að standa þolendum til boða þar sem að við sjáum að það koma alltaf þegar svona umræða fyrir af stað í samfélaginu sem bara gott. Þá leita fleiri sér aðstöðar og það mjög mikilvægt því að það er hræðilegt að vera fyrir ofbeldi en það mjög mikilvægt að maður verði fyrir því að fá stuðning til þess að komast í gegnum það. Við köllum líka eftir því í gær að það væri úrræði fyrir gerendur því nú þessi hluti eða þessi angi MeToo-byltingar að kalla svolítið á að gerendur axli ábyrgð, að þeir stígi fram og okkur finnst mikilvægt að þeim verði líka leiðbent með það og að þeir fái líka því ég held að margir kallmenn séu átt að sjá því þessa dagana að þeir eru gerendur í ofbeldismáli og þeir eru kannski bara aldrei átt að sjá því og þeir þurfa kannski að fá leiðbeiningar það hvernig þeir eiga að taka næstu skref og við erum með eitt úrræði í rauninni fyrir gerendur ofbeldis og það heimilisofbeldismálin, það heimilisfriður, gott úrræði en það vantar til dæmis bara úrræði fyrir stráka sem nauðga, til dæmis bara eitthvað sem til í Svíþjóð, virkar vel og við þurfum að fá þannig á Íslandi og því beinum við reyndar til ríkisins. Við höfum verið í miklu samstarfi við ríki, það í rauninni vefurinn 112.is sem verið að kenna öllum að fara inn á og fá þaðan upplýsingar hvert að leita. Það hnappur á heimasíðunni sem hægt að tilkynna ofbeldi gegn börnum. Hann undir flipanum þáttaka á sama stað og þú kemur ábendingum til borgarinnar önnur málefni. Hann mætti mín vegna alveg vera á forsíðunni en þarna íbúðaráðin ábendingar hvaða málefni sem þú vilt koma til borgarinnar. Við erum að skoða í samstarfi við barnavernd hvort við getum gert þennan hnapp barnvænni og svona kannski auglýst hann betur þá fyrir börnum þannig að þau getur sjálf látið vita en það þó eitthvað það að þau séu að láta vita. Svo langar mig að benda á að við erum með miklar upplýsingar undir verkefninu Saman gegn ofbeldi sem að Reykjavíkurborg var nú svona einn af brautryðjendunum í. Þar hefur við verið að taka stór skref. Við erum með mánaðarlega fundi með heilsugæslunni og þeim aðilum sem að þarna eru inni, lögreglunni og kvennaathvarfinu og förum vel yfir stöðuna og við höfum sett fókus á það, skoða einmitt eins og borgarfulltrúi nefndi í ræðinu sinni, ofbeldi sem að eldri borgarar verða fyrir, ofbeldi sem að fatlað fólk verður fyrir, ofbeldi sem að hinsegin fólk verður fyrir og skoða þessa mismunandi hópa og hvort að þjónustan okkar þarf að breytast út frá því hvaða hóp við erum að tala hverju sinni. Sem að við höfum brugðist við fórum með fræðslu, Mannréttindaskrifstofan,
það frábæra starfsfólk sem það starfar fór til dæmis með fræðslu inn á alla íbúðakjarna þar sem fatlað fólk býr og ég veit að fræðslan hinsegin fólk mikið nýtt líka og við erum í rauninni að finna kannski þessari fræðslu aldraða og ofbeldi. Sú umræða ný en hún líka tekin í samræði við öldungaráðið og félag eldri borgara og við þurfum bara að þróa það eins áfram þar sem að margar tegundir ofbeldis þegar fólk spurt hvort það voru fyrir ofbeldi að segja nei en þegar það spurt hvort það vil lendi þessu þá segja já. Þannig að það svona kannski líka þessi kynslóð ekki kannski að horfa á sama ofbeldis og við erum að gera. En sko það stefnana að þessi uppfærða aðgerðaáætlun okkar verði lögð fyrir borgarstjórn og ég hripaði hérna aðeins niður. Þolendur börn fá stuðning. Börn fá, ef þau lenda í kynferðisofbeldi þá það alltaf barnaverndarmál. Ef þau eru vitni af ofbeldi þá fá þau stuðning heim og það farið heim til þeirra og barnavernd sér það. Það eru námskeið fyrir starfsfólk borgarinnar, það mætti eflaust gera meira í því en það eru. Við erum með stuðning við þolendur. Þolendur geta leitað eftir stuðningi á öllum þjónustumiðstöðum en það líka samningur okkar við Bjarkarhlíð og við erum líka að styrkja kvennaathverfi og Stígamót og með þjónustusamningu við Stígamótum að taka á móti Reykvíkingum þar. Og tilkynningarhnappurinn eins og ég sagði áðan. En mér finnst frábært og ef að borgarfulltrúar hafa konkrétt tillögur það hvað mætti komast inn, þá erum við akkúrat að endurskoða áætlunina núna og við fögnum öllum tillögum því að fátt mikilvægara heldur en að koma í veg fyrir ofbeldi. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég þakka Heiðu Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúa fyrir þessa yfirferð. Það verið að gera margt en út af því að vandinn í samfélaginu svo mikill að þá vill maður bara einhvern veginn að sé verið að gera meira og það sé pottþétt úrræði í boði fyrir öll í samfélaginu og enginn einhvern veginn svona upplifi að það þurfi að jafnvel kannski bíða eftir stuðningi eða það sé svona erfitt að koma stað eða kannski sjáu eins og þegar að vera að kveikja fréttum bara já, ok, biðlistinn svona langur að ég veit ekki hvort ég sé að hringja. Það drægi ekki úr einhvern veginn svona, hvað segir maður, þrótti fólks við að leita eftir stuðningi því að það svo mikilvægt og gott starf sem að fer fram þarna. Og líka ef við skoðum hina hliðina sé þá líka ekki álag á starfsfólki sem að taka á móti þessum bara erfiðum málefnum. Ég líka svo mikið að spá í svona hlutum eins og sko ef að í þeim tilfellum sem að börn eru kannski ekki endilega vitni að einhverju en eru börn þolenda og upplifa að sé eitthvað breytt í hegðunarmynstri, alveg pottþétt tryggt að þau fái stuðning við að vinna úr því að það sé eitthvað breytt hjá mömmu eða pappa eða eitthvað svoleiðis. Það svona dálítið sem að ég vil einhvern veginn að þessi aðgerðaáætlun tryggi að ef þolandi hefur gengið gegnum eitthvað þá nái stuðningurinn pottþétt bara til allra á heimilinu. Að aðgerðaáætlun sé bara svona mjög skýr. Þetta eru þessar svo í sletti konkrét tillögur sem að við erum að fara í og að það bara svona virkjast alltaf leið. Það sem ég ætlaði að segja áðan var að einmitt á fundi borgarstjórnar þann 20. febrúar 2018 þá voru lagðar fram tillögur forsætisnefndar og ofbeldisvarnar nefndar og svona ég hef ekki tíma til að rekja það allt en til dæmis eins og að auglýsa mannréttindastefnu og þar til dæmis einmitt verið að tala svona eðlileg samskipti og svona þannig að það var fjallað á hversu marga starfsstaði sú kynning hefði farið fram og hvar en að það ætti eftir að fara í herferð en þetta sem sagt úr svarbréfi sem var lagt fyrir ofbeldisvarnarnefnd 2019, minnir mig apríl 2019 þannig ég veit ekki alveg hver staðan á því núna hvort að þessi herferð hafi farið fram þannig að svona alls konar þættir sem ég veit ekki hver staðan núna varðandi að fylgja eftir þessum tillögum sem voru samþykktar 2018 því þetta eru mjög góð tillögur sem voru lagðar þarna fram
og svona þættir varðandi námskeiðin og svo eins og íþróttafélagið að það kom fram að það hafi verið málstofa til að koma að stað umræðu og bara einmitt mikilvægi að í aðgerðaáætlun að þá sé þetta ekki bara svona ein málstofa og svo ekkert meir. Við vitum að það koma að stað mjög öflugri umræðu og svona minni málstofur hafa farið fram þetta og svona umræða á netinu en það sé þá tryggt einmitt í aðgerðaáætlun bara hvernig sjáum við þetta fyrir okkur. Hversu oft verða námskeiðin hjá íþróttarhreyfingu eða málstofur eða samtal, hvernig viljum við útfæra þetta, hvernig getum við útfært þetta, að skrifa þetta bara alveg beint niður. Og þess vegna nefndi ég þetta hér sem svona tillögur til að byggja ofan á þessa aðgerðaáætlun og komið til framkvæmdar. Og svona þetta komið til framkvæmdar eins svona fljótt og hægt að því miður þá bara svo margir í sárum eins og við vitum sem eru að bíða eftir úrlausn svona mála og líka bara að það sé einhvern veginn ekki einhver svona tímafjöldi eða þú ert svona byrja að opna það sé ekki svona já ok, herðu, núna eru komnir x margir tímar hjá sálfræðingi eða einhverjum sem að þú hefur talað við og við teljum bara að þú hafi náð einhvern veginn bata eða við ætlum ekki að styrkja þig fyrir fleiri tímum að það sé alveg bara svona þú mátt halda áfram að tjá þig og líka ef þú kemur hvað segir maður, löngu eftir að áfalli hafi átt sér stað það sé alveg tryggt að það sé hægt að fá stuðning þá og það er bara svo margt í þessu að það er svona rosalega erfitt að reyna að koma þessu frá sér á 15 mínútum en að þessi aðgerðaáætlun sé bara svona mjög skýr bara stuðning og ég vildi sérstaklega nefna með húsnæði því að það getur oft verið dálítið erfitt að þurfa að vera áfram í húsnæði sem að þar sem að ofbeldi hefur átt sér stað þó að það sé heimilegt að þá getur verið erfitt að einhvern veginn hugsa ég vil ekki vera hér, ég get ekki leita neitt annað að Reykjavíkurborg þá sem eigandi félagsbústaða geti gripið þar inn í og tryggt einstaklingum og fjölskyldum húsnæðis þar sem þau finna til meira öryggis ef að kjósa slíkt eða biðja slíkt. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Örn Þórðarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka Sannu Magdalenu Mörtudóttur borgarfulltrúa fyrir góða tillögu og vel útfærða. Hún er viðeigandi innlegginn í umræðu dagsins. Mér langar líka til að þakka Heiðu Björk Hilmisdóttur, formann ofbeldisvarnaráðs, fyrir þær jákvæðu undirtektir sem að tillagan fékk þar og ég þekki ágætlega það góða starf sem er unnið á vegum ofbeldisvarnaráðs. Þannig að mér finnst tillagan góð. Hér er auðvitað að vera að kalla eftir pólitískri afstöðu. Þá liggur hún bara fyrir frá mér. Ég kem til með að styðja tillöguna og styðja auðvitað líka vinnuna í ofbeldisvarnaráði og þakka fyrir það sem það er gert. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarsson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og þá tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þetta. Ég ætla reyndar að hryggja ykkur með því að mér finnst eiginlega ekki hægt að annað en að leggja til að tillögunni sé vísa frá þar sem að aðgerðaáætlunin er til og það er við að endurskoða hana. En það þýðir ekki að það megi ekki nota margt úr tillögunni og nýta í þessa aðgerðaáætlun, þessa endurskoðun aðgerðaáætluninni sem er til núna, sem er bara verið að gera núna og ég er alveg tilbúin til að setjast niður með borgarfulltrúnum og þeim borgarfulltrúum sem hafa áhuga á því að koma þessari vinnu. Það er bara meira en sjálfsagt og í rauninu fögnum við alltaf öllum áhuga allra á þessi mál og við höfum verið svo lánsöm hér í borgarstjórn að við höfum verið mjög samtaka og átt gott samstarf aðgerðir almennt gegn ofbeldi. Þá er alveg sama hvort að við erum að tala í rauninu vændi, mansal, ofbeldi gegn börnum. Við höfum náð að vera samtaka og mér hefur fundist það mjög mikil styrkur fyrir borgarstjórn og ég held að það veri frábært ef við höldum í þann styrk og þess vegna fagna ég því að þetta sé á dagskrá og það hefði í rauninni verið bara pínu kjánalegt ef við höfum farið í gegnum hana fund og ekki nefnt MeToo. Þannig að það er bara virkilega gott að taka þessu umræðu og bara segja við þá sem er að stíga fram, við stöndum með ykkur, við erum að vinna að því að þetta verði þolindavænt samfélag.
Við þurfum auðvitað að fá aðra með okkur, við gerum þetta ekki ein, en það gerir þetta heldur enginn einn út í samfélaginu og þannig að við erum með. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir var með nokkra konkrétt spurningar varðandi börn og stuðning. Í verkefninu Saman gegn ofbeldi þá það þannig að ef lögregla er kölluð til og barn er á heimilinu eða barn á heima á heimilinu, hvort sem það er heima eða ekki, þá er barnavernd kölluð til. Og það er í rauninni bara orðið verklag sem var breytt, þannig að barn fær þarna svona fyrstu hjálp í rauninni. Síðan býðst frekari stuðningur en hann þarf að vera með samþykki foreldra. Þannig að þetta er bara eitt af því sem við þurfum að skoða núna í þessu barnvæna samfélagi sem við erum að búa til, hvernig getum við einhvern veginn stutt börnin og þetta er lagalegt og flókið úrræði, eða flókið tæknilegt atriði, en börnunum býðst þessi stuðningur áfram og það er mjög mikilvægt því að rannsóknir hafa verið sýnt að það er jafn skaðlegt fyrir börn að verða fyrir ofbeldi og að verða vitni að ofbeldi og ekki fyrir svo mörgum árum var alltaf sagt að börnum væru sofandi þegar væri verið að þegar ofbeldi hefði átt sér stað sem er algjört rugl því að börn vita oft bara manna best ef að slíkt gengur á heimilinu. Íþróttafélögin, Sanna nefndi íþróttafélögin, við höfum átt mjög gott samstarf við IBR og það er í rauninni þannig að Íþróttabandalag Reykjavíkur er komið bara á undan í rauninni öðrum íþróttahreyfingum og þarf í rauninni bara að held ég fara að gefa ISÍ bara ráð hvernig eigi að bregðast við ofbeldi ef það kemur upp. Og ég er ekki að segja þannig að það er alls ekki mér að þakka á neitt nátt en við höfum verið með þessar jafnréttisúttektir, starfsfólki Reykjavíkurborgar hefur veitt þarna ráðgjöf, svo er bara flott fólk á staðnum sem er að vinna að þessum málum og mér finnst allt í lagi að hrósa þeim fyrir það og við fengum í rauninni staðfestingu á því á fundinum í gær þar sem við fengum gest sem var að taka saman svona sögur, svona eins konar mýtúrsögur frá ungum konum og stelpum í íþróttum þar sem þær eru að tala hvernig íþróttunar bregðast þeim, ég ætla bara að segja það, að hvernig viðhorfið er og þið getið googlað þetta, bara síðasta sagan. Og hún í rauninni tóka fram að það væri best í Reykjavík, þannig að ég bara vel gert hjá IBR. En það eru auðvitað alltaf þessar úttektir sem að Mannréttindaskrifstofan hefur farið í og þær eru mikilvægar og það er meðal annars farið við þetta en líka bara jafnrétti og það er bara mikilvægt að við náum jafnrétti í íþróttum og það var náttúrulega eitt af því sem að líka var vel farið í þegar við vorum að taka fyrir uppbyggingu, það væri horft á mismunandi þarfir stelpna og stráka og þannig að íþróttunar væru jafnar fyrir okkur. Nú, íbúðir, það er alveg þannig að við erum að hugsa að óska eftir því að fá íbúð mögulega sem að við getum nota svona neyðaríbúð. Við höfum við rættum það á velferðarráðsfundi og mér finnst það ekki galið. Við vitum að fordæmi þar í Kópavogi. Það er auðvitað sartulist að hugsa að kona til dæmis með 6 börn sé mánuðum saman í kvennaathvarfinu. Ef við getum oft er erfitt að ná skilnaði og alls konar flækjustig. En nú er kvennaathvarfi líka að byggja upp með stuðningi Reykjavíkurborgar íbúðaklasa þar sem íbúðir sem verða í rauninni tiltaks fyrir konur sem eru á götunni á þessum sökum. Þannig að það verður líka spennandi á þess að ég ætla eitthvað að tala hvar þær eru en bara allar góðar hugmyndir komið með þær til okkar. Ég verð því miður að leggja til að við vísum þessari góðu tillögu frá en nýtum hana samt áfram og allt sem okkur dettur í hug til að koma í veg fyrir kynbundið ofbeldi og áreitni. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil byrja bara að fagna þessari tillögu og þakka fyrir hana. Aldrei er góð vísa of oft kveðin. Mér þykir leiðilegt að heyra að þegar vísinni frá. Ég haldi að væri einmitt bara laga að senda hana inn í þennan hóp sem er að vinna sem mál, vinna aðgerðaáætlun bara sem viðbót og þar með væri það líka svolítið svona góð og jákvæð skilaboð. Því að við erum öll að vinna sama markmiðunum og ég vil algjörlega taka undir það sem komið fram að mikið er búið að gerast og bara ef ég lít tilbaka nokkur ár og tugi þá hefur náttúrulega gríðarlega margt breyst í þessum málum frá því sem var hér áður.
En það er alltaf að koma nýjir og nýjir vinklar fram og þetta myndi mig aðeins á tillögu sem ég var með í velferðaráði ekki alls fyrir löngu þennan sérstaka barnanapp, tilkynningarnapp. Þeirri tillögu var frestað en þá hafði ég nefnilega frétt af því að á Akureyri svona nappur sem sérstaklega hannaður fyrir börnin að einhvern veginn rata á og laða að ef þurfa því að börn stundu tilkynna sín eigin mál og ég held að við verðum aðeins að huga að því að hjálpa þeim til þess að vita að það er fólk og kerfi sem að hjálpar og ef þau eru í neyð, ef þau búa við ofbeldi einhverju tagi að verða fyrir. Því að tilhugsunum að börn viti ekki að þessi leið út bara hreint skelfileg og maður vill ekki hugsa það til enda að þau einhvern veginn haldi að það sé ekki hægt að gera neitt fyrir þau af því að þau eru hrædd að tala þessi mál. En það er ekki bara börnin, það er líka fullorðna fólkið og Reykjavíkurborg sem þessi stóri vinnustaður að hann þarf líka að huga að sínu fólki inn á vinnustöðum og af og til koma fréttir af því að það er búið að ganga mikið á inn á stóru vinnustöðum sem tilheyra borginni. Það kannski kemur ekki fram fyrir að gerðar eru einhverja starfsánægju kannanir og þá er kannski búið að krauma hlutir, svona vondir hlutir í mörg ár og þá er hugsunin þessi, þarf ekki að gera oftar einhverja svona starfsánægju kannanir eða bara kanna þetta með reglubundnum hætti. Já, stundum einhvern veginn hræðslan og óttinn orðinn svo mikill inn á vinnustaðnum að þorir enginn að segja neitt. Og það er eitthvað sem er ekki beint til þess fallið að kalla málið fram einhvern veginn þannig að sé hægt þá að stoppa það sem þarna gengur á. En núna líka ótrúlega hlutir að gerast í þessu málum. Við erum í nýrri bylgju, mjög frábærri þannig laga séð að nú í fyrsta sinn kannski svona fyrir alvöru að stíga fram gerendur og sem bara líður illa með sín mál og vilja koma fram og tala þessa hluti. Og þetta nýja hugtak, ég held að sé alveg örugglega nýtt, þessi gerenda meðvirkni finnst mér algjörlega magnað hugtak að því leyti að það opnar einhvern veginn algjörlega nýja vídd í þessu málum og nýjan skilning og nýjan vinkil hvernig við getum einhvern veginn tekið utan þetta sem heild. Og ég svona velti fyrir mig hvernig Reykjavíkurborg getur stigið inn í þetta meira og tekið þátt í þessu og hjálpa þá þessum gerendum sem vilja koma fram og vilja koma inn í þessi mál og hjálpa til og draga úr ofbeldi. Að hvernig borgin getur stutt við þennan hóp. Þetta örugglega mjög erfitt og bara, þetta bara algjörlega frábært því að oft hefur verið erfitt að hjálpa gerendum. Þeir hafa náttúrulega upplifað sína skömm og vanlíðan og stjórnleysi og allan þann pakka og einhvern veginn ekki geta tekið þetta skref fyrir að það gerist allt inni núna og þetta með svo miklum ólíkindum og að maður veit aldrei hver dagur ber í skauti sér en allt í einu vaknar maður upp við það að það er komin svona einhver ný sýn og ný vídd og samstaða og nú langar mér bara eiginlega í framhaldi að þessari góðu tillögu sem að reyndar fær ekki að lifa en hvernig ætlum við og kannski við í velferðaráði sem erum nokkur fulltrúar hvernig getum við búið til eitthvað í kringum þessa nýju bylgju? Þannig að já, ég ætla bara að fá að skilja það eftir í loftinu og ekki taka meiri tíma en það eigum við talsvert eftir á þessum fundi. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn svo að atkvæðagreiðsla geti hafist. Þá hefst atkvæðagreiðslan en fram komið frávísunartillaga við tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að auknu fjármagni verði veitt til aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi og áreitni. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frávísunartillöguna vinsamlegast gefið merki.
Þeir borgarfulltrúar sem eru á móti frávísunartillögunni gefi merki. Tillagan er samþykkt. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að auknu fjármagni verði veitt til að sporna við klámáhorfi grunnskólabarna. Kolbrún Baldursdóttir tekur til máls, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, Flokkur fólksins leggur hérna fram tillögu að borgarstjórn samþykki að veita auknu fjármagni til skólana, það er kennar og starfsfólk, frístundaheimila og ráðgjafateymis kynferðisofbeldi í skóla og frístundastarfi, jafnréttisskólans, til að efla fræðslu og forvarnir grunnskólabarna skaðsemi og afleiðingar klámáhorfs. Þetta er lagt til í ljósi niðurstaðna könnunar klám og klámáhorf grunnskólabarna sem rannsókn og greining birti í febrúar 2021. Niðurstöður sýna að 30% stúlkna í 10. bekk hafa sent á sér ögrandi myndir eða nektarmyndir og 6% hafa selt slíkar myndir. 24% stráka í 10. bekk hafa verið beðin að senda slíka mynd og 15% hafa gert slíkt. Styðja þar jafnframt við bakið á samtökum svo sem Heimili og skóla sem er Landssamtök foreldra sem reka einnig SAFT, Samfélags-, fjölskyldu- og tækni og Samfók, svæðissamtök foreldra grunnskólabarna í Reykjavík. Markmið þessara samtaka eru foreldrar og forsjáraðilar og markmið að veita þeim fræðslu og stuðning meðal annars með því að halda málþing og námskeið. Skóla- og frístundasvið, skólastjórnendur, starfsfólk, frístundaheimil og hagsmunasamtök barna og foreldra þurfa nú að taka höndum saman með það að markmiði að stuðla að vitundavakningu og styrkja foreldra til að setja börnum sínum viðeigandi reglur og fylgjast grannt með net- og tölvunotkun barna sinna. Ég ætla að fylgja þessari tillögu eftir í stuttri greinagerð en niðurstöður rannsóknar og greininga komu flestum á óvart að ég tel. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að kennar og starfsfólk frístundaheimila og ráðgjafateymið sem og samtök sem standa vörð hagsmuni foreldra og barna fái aukinn fjárhagslegan stuðning og ekki síður móralskan stuðning til að sporna við klámáhorfi grunnskólabarna. Til að spyrna við fótum við þessari vá sem niðurstöður könnunar, greiningar og ráðgjafa sýna þarf aukið fjármagn úr borgarsjóði, svo efla með fræðslu og forvarnir þeirra aðila og samtaka sem gegna þessu hlutverki. Og það er í höndum skóla og frístundaráðs og sviðs í samvinnu við skólan og starfsfólk frístundaheimila að meta hversu mikið viðbótarfjármagn er nauðsynlegt til að geta gert enn betur í forvörnum og fræðslu í ljósi þessara niðurstaðna. Það er einhver upphæð sem ég sem fulltrúi Flokks fólksins get ekki lagt fram hér og ég vona að því sé sýndur skilningur. Víða er unnið gott starf bæði í skólum, að fagteymi á vegum borgarinnar og samtökum foreldra og barna. Í skólum eru kennarar og frístundafólk að takast á þessi mál þegar þau komu upp. Og þess vegna er svo mikilvægt að styrkja innviði skólana til að geta sinnt forvörnum í auknum mæli og tekið á málum sem koma upp. Tryggja ber einnig að kennarar og starfsfólk frístundaheimila eigi vísan stuðning og fræðslu hjá skóla- og frístundasviði. Með auknu fjármagni mætti einnig efla starf ráðgjafateymisins svo hægt sé að fjölga fyrirlestrum og námskeiðum meðal annars klám og ofbeldi. Meginniðurstöður könnunar, rannsóknar og greiningar voru þessi 30% stúlkna í 10. bekk sem sent hafa af sér ögrandi myndir og eða nektarmyndir. En 6% neminda í 10. bekk hafa líka selt slíkar myndir. Og 5% stúlkna í 10. bekk á Íslandi hafa verið beðnar að senda af sér ögrandi myndir eða nektarmyndir í gegnum netið. Þriðjungur stúlkna hefur sendt slíkar myndir. Eins og áður kom fram að þá hafa alls 24% stráka í 10. bekk verið beðin að senda slíka mynd og 15% hafa gert slíkt en 2,2% stráka í 10. bekk hafa sendt slíka mynd gegn greiðslu en 3,8% stúlkna á sama aldri. Af þessu má sjá að umfang kynferðislegra myndsendinga meðal barna er talsvert. Stór fjöldi ungmanna hefur sendt ögrandi myndir eða nektarmynd gegn greiðslu.
Fræða þarf börn og ungmenni þessi mál, hjálpa þeim að þjálfa gagnrýna hugsun og hvetja þau til að vingast ekki við eða eiga í samskiptum á netinu við aðila sem þau vita ekki í raun hver Nú þarf að bregðast við af krafti sem aldrei fyrr með enn meiri fræðslu til dæmis hættuna sem fylgir því að þiggja greiðslu fyrir kynferðislegar myndsendingar. Ástæður fyrir þessum geigvænlegu niðurstöðum eru flóknari en svo þær verði reifaðar hér. Víst má þó telja að það eitthvað að breytast varðandi viðhorf til þessara mála. Ný norm hafa myndast, hópur barna finnst þetta ekki tiltökumál, en því miður eru þau ekki að átta sig á hættunni sem þessu fylgir og afleiðingum sem myndsendingum, dreifingu og sölu geta fylgt. Fram hefur komið hjá forstöðumanni Barnahús að á fyrstu 3 mánuðum þessa árs hafa 15 börn undir 15 ára aldri komið í Barnahús eftir að hafa sent kynferðislegar sjálfsmyndir. Þau voru innan við 10 allt árið í fyrra. Þetta sýnir að klámáhrif barna að aukast mjög. Stundum hafa börnin verið þvinguð til að senda slíka myndir og sláandi að sjá hversu mörg barnanna hafa kynnst gerandanum í gegnum netið. Það mikið áfall fyrir foreldra að uppgöta að barnið þeirra hafi sendt kynferðislegar sjálfsmyndir sem eru jafnvel komnar í sölu og dreifingu á netinu. Og dreifing á myndum líka gríðarlegt áfall og byrði fyrir unga mannsku. Þegar brotið á ungu fólki eða börnum með þessum hætti mikilvægt að bjóða upp á áfallahjálp, ráðgjöf og eftirfylgni til lengri tíma. Eins og fulltrúi Flokks fólksins hefur margítrekað, vantar fleiri fagaðila hjá skólaþjónustu borgarinnar sem anna engan veginn beiðnum aðstoð. Nú bíða eftir þjónustu ekki 956 börn eins og ég var að tala hér fyrir í dag, heldur 1033 börn. Og það eru tölur frá 1. maí, tala sem ég fekk í dag. Þannig að sá listi að lengjast. Frá 956 börn upp í 1033 börn núna á 1,5 til 2 mánuðum. Það hlutverk skólaþjónustunnar, ásamt mörg öðru, að hlúa að foreldrum og styðja þá í foreldrahlutverkinu með viðtölum og námskeiðum. Það þeirra hlutverk að hvetja foreldra að leiðbeina þeim og setja viðeigandi reglur net og skjánotkun barna þeirra og gera kröfu að fylgjast með hvað það sem börnin þeirra að skoða á netinu og við hverja þau að hafa samskipti. Spurt hefur verið hvort foreldra geti og eigi að hafa óheftan aðgang að snjalltækjum barna sinna. Á því leikur engin vafi enda foreldra ábyrgir fyrir hversu mikil net og skjánotkun á heimilinu. Margir foreldrar veigra sér hins vegar við því að setja reglur, sér í lagi börn þeirra mótmæla slíku eftirliti. Með samstilltu átaki má efla allt foreldrasamfélagi til fylgja reglum. Umboðsmaður barna hefur meðal gefið út net og skjáviðmið ásamt leiðbeiningum fyrir foreldra. Foreldrar verða að þora að fara eftir viðmiðunum og vera vakandi yfir við hverja börn þeirra að vingast. Foreldrar sem eru forvitin og afskiptasamur foreldri sem sýnir ábyrgð þegar kemur að þessum erfiðu málum. Mikilvægt að foreldrar virði aldurstakmörk leikja og samfélagsmiðla og séu sjálfsögðu sjálfur góðir fyrirmyndir. Það eru aldurstakmörk á samfélagsmiðlum og þau ekki sett að ástæðu lausu. Foreldrar og ungmenni þurfa að eiga samtal netið og skjánotkun og best af öllu ef hægt að sammælast reglur og jafnvægi. Styðja þarf við kennar og starfsfólk frístundaheimila sem eru lykilaðilar á vettvangi til að takast á við vandann sem við blasir og námskeið og annað inngrip jafnréttisskólans og fagteymis hans koma að miklu gagni. Það afar mikilvægt að einskis verði látið ófreistað til að snúa við þeirri þróun sem sýnilega hefur orðið og færa hana til betri vegar. Hér má einnig nefna áhrif fjölmiðlana. Fjölmiðlar gegna ábyrgðarhlutverki í þessari umræðu sem annari. Og nú hér að ræða tillögu sem ekkert að ósvipuðu meiði og tillagan sem kom fram áðan hjá samstarfsflokki okkar, sósíalistaflokknum. Og ég bíð spennt eftir að sjá hvort að þessi verði svona því miður þurfum við að vísa þessari tillögu frá eða kannski bara hægt að taka þessa tillögu inn í einhvern hóp. Það nú að verða eiginlega besti kosturinn því annað ekki í boði. Og vinna eitthvað áfram með þetta. Ég trú ekki öðru en að þetta sé
mál sem að við viljum öll vinna áfram með og í þessar niðurstöður, ég verð bara að segja fyrir mitt leyti, komu mjög á óvart. Einhvern veginn rann mann ekki grun að þetta væri einhvern veginn í þessu svona mikið umfang og mér er hugsað til þessara barna sem í þessari stöðu hafa sendað sér svona mynd, hversu hrikalegt álag það er. Og við vitum allt sem fer inn á netið, lifir og maður veit aldrei hvenær það dúkkar upp aftur. Og við erum að tala hér börn. Við erum ekki að tala fullorðið fólk sem er eitthvað að karpa á netinu eða annað slíkt, heldur barn sem að hélt þetta var í lagi, gerðist ekki grein fyrir hvað einhvern veginn netið þýðir og allt í einu er það með þessa byrði á bakinu. Þetta viljum við ekki að nokkuð barn þurfi að upplifa. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúunum fyrir að setja þessi mál hér á dagskrá. Þau eru og hafa verið til býsna mikillar umfjöllunar á vettvangi ofbeldisvarnarnefndar alveg sérstaklega. Bæði og raunar líka á undanförnum árum bara í samhenginu Reykjavíkurborg sem vinnustaður. En hér er sjónum svolítið beint að ungu fólki, börnum og skólakerfinu og það er fullt tilefni til að ræða það. Það er meðal annars gert í samhengi jafnréttisskólans og borgarfulltrúar hafa ef til vill tekið eftir því í raun í grettistaki sem að unnið hefur verið á vettvangi hans undanfarin ár og með viku 6 eins og það er kallað. Þá er verið að auka fræðslu til barna varðandi mál sem lúta að samskiptum kynjanna, kynlífi og öðru. Þannig að þessu er unnið á allvíða. Tillagan sem að hér er lögð fram er nokkuð óljós. Hún talar aukna fjármuni án þess að nefna þá. Hún beinir því í nokkrar áttir án þess að tengja kannski beinlínis markmið tillögunnar við þann umbúnað. Þannig að meirihlutinn telur að áfram verði unnið að þessum málefnum og brýnum málefnum á viðeigandi vettvangi en við teljum ekki ástæðu til þess að samþykkja tillöguna svo óbreytta og leggjum til að henni verði vísað frá. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, borgarstjórn, forseti og ágæta borgarstjórn. Það var kannski einhver ástæða fyrir því að borgarstjóri sjálfur kom upp og tilkynnti hvað yrði þessa tillögu. Allt í góðu með það. Ég spyr kannski, hefði þessi tillaga átt sér eitthvað meira líf, möguleika á lífi, hefði verið sett fram einhver upphæð og þá er líka forvitnilegt að vita hvort að hefði nú verið sett fram einhver upphæð, hvort að sú upphæð hefði bara hugsanlega verið rétt af upphæðin. En fulltrúi Flokks fólksins er nú ekki með neitt fjármálabatteri að baki sér til að reikna út svona mál, þó að stundum takist það nú fyrir kannski svona ársreikning að fá einhverja tillögu svona kostnaðarmetna, en það er almennt ekki eins og við vitum. En ég bara benda borgarfulltrúunum á það að tillagan er í rauninni mjög skýr, en hann var í svo heppin og hún fekk að fara í gegnum hendur nokkura og hún er það svo að því mér heyrist borgarstjóri ekki vera vel að sér nákvæmlega hvað tillagan var. Hún er annars vegar að styrkja innviði skólana og starfsfólk frístundaheimila, en einnig að styrkja jafnréttisskólann og þá helst þetta ráðgjafa teymum kynferðisofbeldi í skóla og frístundastarfi. Ég held að það ráðgjafateymi og ég veit að er að vinna gríðarlega góða vinnu og ég tel að við eigum alveg smá aur til þess að efla þetta teymi enn frekar.
til þess að halda sín námskeið og fyrirlestra, en við þurfum ekki síður að hugsa kennara, starfsfólk og frístundafólkið. Að halda utan það fólk í þessum málum, vegna þess að það fólki sem á gólfinu og einmitt að takast á við þessi mál bara leið og komið upp og eru með þessi börn í fanginu sem eru kannski í áfalli yfir þessum hlutum og foreldrar þeirra. Og þetta held ég alveg eitthvað sem að borgarsjóður gæti hugsanlega átt nokkra krónur í ef vel leitað. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskar ekki eftir því að svara andsvari og þá telst umræðu þessa tillögu lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Forseta sýnist allir borgarfulltrúar vera í salnum, þannig að ég ber upp frávísunartillögu sem hefur komið fram við tillögu Flokks fólksins að auknu fjármagni verði veitt til að sporna við klámáhorfi grunnskólabarna. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja frávísunartillöguna vinsamlegast gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt og þá telst þessum dagskrárlið lokið og hér verða þá forsetaskipti, þannig að verður örstutt hlé. Þá haldið áfram með dagskrá og nú verður gengið til næsta lið á dagskrá sem 7. liður, það kosning forseta borgarstjórnar. Nú hefur verið dreift hér atkvæðaseðlum salinn og eru borgarfulltrúar beðnir þar að greiða atkvæði þeim borgarfulltrúa sem treysta til þess að gegna embætti forseta borgarstjórnar. Nú, að því loknum mun starfsfólk fundarins ganga salinn og safna atkvæðaseðlum og síðan mun forseti kalla til skrifara til þess að fylgjast með talningunni.
vel. Alexandra Brím. Alexandra Brím. Alexandra Brím. Alexandra Brím. Auður Seðill. Alexandra Brím. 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 Hvað þetta mörg? 21. 23 talið. Það tilkynnist þá hér með að Alexandra Brím er réttkjörinn forseti borgarstjórnar með 22 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Og þá er komið að síðasta fundi sem sá sem hér stendur stýrir í borgarstjórn að sinni og tíminn hefur verið ánægilegur og ég vil þakka öllum borgarfulltrúum fyrir samstarf, borgarstjóra, oddvitum allra flokka, öðrum forsetum fyrir gott samstarf í forsætisnefnd, starfsfólki flokkana og síðast en ekki síst starfsfólki skrifstofu borgarstjórnar sem hefur reynst mér ómetanlegt í þessu starfi. Að lokum vill forseti segja að í þessum sal er oft tekist á, stundum jafnvel harkalega en ég hefði kosið, mörg átök eru vissulega óumflúin og eru hluti af lýðræðinu. En ég hef reynt að tilengja mig þá sýn að fólk getur sem tekur þátt í pólitík meini oftast vel þótt að kunna hafa ólíkar skoðanir. Ég óska nýkjörnum forseta Alexandru Brím innilega til hamingju með kjörið, óska henni velfarnaðar í starfi og fel henni hér með fundastöð. Stendur ekki samkvæmt. Takk. Þakka þér innilega fyrir góð störf. Ég vil bara fá að þakka fyrir kosninguna. Þetta var virkilega ánægjulegt og sérstaklega hvað það var mikill samhljómur og ég vona bara að okkur öllum tækist að vinna vel saman með þessum markmiði sem er að stjórna þessari borg í sameiningu fyrir hönd íbúana og í þágu þeirra. Ég þakka fráfarandi forseta innilega fyrir góð störf og vona að mér muni auðnast að skila þessu jafn vel af mér. Þetta er búið að vera mjög áhugaverður tími og ég bara, þakka ykkur fyrir traustið. Og ég vil ávarpa það að það er gaman að við höfum getað gert þetta svona í sameiningu, svona í ljósi þess að það er líka tákgrænt að ég held í fyrsta skipti á heimsvísu sé transmanneskja sem að gegnur þessu embætti. Og bara þakka ykkur innilega fyrir. Ég lofa því að gera mitt besta. Jæja. Það var ekki tekið hlið. Það var ekki tekið hlið. Þá er tekið fyrir 7. mál á dagskrá borgarstjórnar sem er kosning í forsætisnefnd. Lagt er til að Diljá Ámundadóttir Sóega taki sæti sem varamaður í forsætisnefnd í stað Alexandru Brím. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Svo er tekið fyrir 8. mál á dagskránni en það er kosning í borgarráð. Lagt er til að Alexandra Brím taki sæti sem varamaður í borgarráði í stað Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það er þá samþykkt. Þá
Þá tökum við fyrir 9. mál á dagskrá sem kosning í skipulags- og samgönguráð ásamt formannskjöri. Lagt til að Dóra Björt Guðjónsdóttir taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur. Jafnframt lagt til að Valgerður Árnadóttir taki sæti sem varamaður í sama ráði í stað Alexandru Brím. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá lagt til að Pavel Bartósek verði kjörinn formaður skipulags- og samgönguráðs. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þar sem hvorugu var andmælt við, þá teljast þessi liði báðir samþykktir. Þá tekið fyrir 10. mál á dagskrá, sem kosning í umhverfis- og heilbrigðisráð. Lagt til að Rannveig Ernudóttir taki sæti í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur. Jafnframt lagt til að Valgerður Árnadóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Rannveigar. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það það samþykkt. Þá tekið fyrir 11. mál á dagskránni, sem kosning í velferðaráð. Lagt til að Rannveig Ernudóttir taki sæti í velferðaráði í stað Alexandru Brím. Jafnframt lagt til að Valgerður Árnadóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Rannveigar. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 12. mál á dagskránni, sem kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Lagt til að Rannveig Ernudóttir taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Jafnframt lagt til að Dóra taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Alexandru Brím. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það þá samþykkt. Þá tekið fyrir 13. mál á dagskrá, sem kosning í íbúaráð Kjalarness. Lagt til að Rannveig Ernudóttir taki sæti í íbúaráði Kjalarness í stað Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það þá samþykkt. Og þá gengið til 14. liðar á dagskrá fundarins og lögð fram fundargerð borgarráðs frá 7. maí. Undir fundargerðinni að finna nokkra liði sem borgarstjórn þarf að taka fyrir og samþykkja. Þeir eru 4. liður sem Laugardalur Austurhluti og deiliskipulag, 7. liður Vogabyggð svæði 2 deiliskipulag, 7. liður Hraunbær 133 deiliskipulag, 14. liður viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021 og 15. liður viðaukar við fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID-19. Það mælendaskrá opin ef einhver óskar eftir að taka til máls undir þessum lið. Einn borgarfulltrúi hefur beðið að fá orðið. Þá gefi ég 2 borgarfulltrúar en þá gefi ég orðið Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil byrja á því að óska nýkjörnum forseta til hamingju með kjörið og megi þér, forseti góður, farnast vel í starfi. Það 1 ár eftir að starfstímanum. Jafnframt vil ég þakka borgarfulltrúum Pavel Bartósek fyrir hans störf. Það urðu straumhvörf þegar hann tók við forsetaembættinu, svo ég segi það nú bara eins og ég sagði hér á síðasta forsætisnefndarfundi. En á þeim fundi óskaði ég jafnframt nýkjörnum forseta Alexandru Brím velferðar í starfi. Það skiptir miklu máli hvernig fundum borgarstjórnar er stjórnað. Nú ég kem hér undir fundargerð borgarráðs frá síðustu viku. Það náttúrulega stóra berjarunnamálið á dagskrá núna til afgreiðslu hér eins og þið vitið. Það sem að eigendur íbúða í Vogabyggð eru þvingaðir til þess að hafa einn berjarunna á lóð sinni. Þannig ég ætla bara að lýsa því hér yfir að ég kem til með að greiða atkvæði á móti því. En ég kem hér aðalega upp vegna þess að 20. dagskrárliður í þessari fundargerð kynning á ánægjukönnun meðal starfsfólks slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og sú kynning var mjög afgerandi, svört, eldrauð alveg, þar sem að starfsánægjan mjög slæm. Nú ég ekki upplýstur neitt en ég verð að koma hér upp og tala þetta út af því að þessi starfsánægjukönnun var lögð fram í trúnaði fyrir borgarráð og ég skil ekki í því hvers vegna það þarf að vera trúnaður þessa könnun vegna þess að þetta nú eitthvað sem að kemur okkur öllum við eins og þið vitið hvernig starfsánægjan í hjá B-hlutafyrirtæki borgarinnar eins og A-hlutanum.
En ég ætla að leggja hér fram bókun sem ég ætla að lesa upp með leyfi forseta. Undir dagskrárlið 2 í fundargerðinni. Í dag 18. maí var gerð dómsátt vegna innanhús tilhæfulausra ásakana á slökkviliðsmann. Í málinu var tekist á hvort ykkur fótur væri fyrir ásökunum sem á hann voru bornar og hvort veita ætti honum það sem var kallað formlegt tiltal vegna brots í starfi vegna tiltekinna samskipta við undirmann sinn. Einnig hafði þessum aðila verið tjáð að til greina kæmi að áminna hann eða segja honum upp störfum vegna sömu ásakana. Dómar í málinu mat það svo að máli væri tapað fyrir slökkvilið höfuðborgarsvæðisins BS. Dómsáttin gengur út á ábyrgðaraðila slökkviliðsins, biðjist afsökunar á þeim hnökrum sem átt sér stað við meðferð máls hans hjá slökkviliðinu, samanber álit umboðsmanns Alþingis í máli númer 9823 frá 2018. Að auki slökkviliðinu gert að greiða allan kostnað vegna málsins að upphæð 3,5 milljóna króna. Borgarstjóri formaður stjórnar slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu og ber honum að kalla saman stjórnarfund og upplýsa þá stöðu sem upp komin. Dómsáttin fordæmisgefandi fyrir afar slakri stjórnsýslu í dótturfélagi Reykjavíkurborgar og því miður ekki einsdæmi. Við það verður ekki unað. Yfirmenn mega aldrei styðja tilhæfulausar ásakanir undirmanna sinna með hótunum starfsmissi eða áminningu. Tilvitnun lýkur. Það mjög mikilvægt að þessi skilaboð komist á framfæri hér á þessum borgarstjórnarfundi, sérstaklega í ljósi umræðna sem sköpuðust hér við tillögur frá Sósíalistaflokki Íslands og Flokki fólksins varðandi það sem að gerast í samfélaginu í dag. Hér skýrt dæmi það hvernig hægt að taka mannorð af manneskju, í þessu tilfelli karlmanni, án þess að nokkur fótur sé fyrir því. Því það einstaklega mikilvægt að þessi dómsátt var tekin fyrir í héraðsdómi Reykjavíkur í morgun og þessari bókun og þessum upplýsingum hér með komið á framfæri. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur beðið að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Og gjörðu svo vel. Borgarstjóri hefur beðið að veita andsvar og gef ég honum orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kann þess ekki mörg dæmi að málefni einstakra starfsmanna séu gerð svona umtalsefni án þess að þau hafi svo mikið sem verið áður á dagskrá fundar og ég óska eftir stuttu fundarhléi. Já, forseti verður við því. Við tökum stutt fundarhlé. Segjum 10 mínútur þegar glaðan kemur í ljós.
Er ég með góð? Ok, þá framhaldið fundi borgarstjórnar og svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér átti forsætisnefnd mjög langan fund vegna bókunar sem að ég las upp. Svo virðist að fulltrúa meirihluts og borgarstjóri hafi ekki verið búin að kynna sér máli sem í henni felast, þrátt fyrir það sé löngu opinber frá Íslenska ríkinu, frá bæði umboðsmanni Alþingis og héraðsdómi. Ég hef því fallist á að færa þessa bókun í trúnaðarbók fram að næsta fundi borgarstjórnar og þar kem ég til með að setja þetta mál á dagskrá sem mál Miðflokksins á þeim borgarstjórnarfundi. Það tilkynnist hér með. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúin Örn Þórðarsson hefur beðið að ræða fundarstjórn. Og ég veit honum orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég svolítið hugsi yfir þessu fundalíi og velti fyrir mig hvers vegna hafi verið tekin ákvörðun undanhlé og hver hafi beðið það. Við sem hér sátum borgarstjórn á borgarstjórnarfundi fengum engar skýringar á því hvað til stóð. Þetta var 40 mínútna hlé og óútskýrt og ég verð bara að segja það, ég er ekki sáttur við slíka fundarstjórn, myndi vilja gera athugasemdir við það. Ég myndi líka vilja fá skýring á því hvernig á að, eða leiðbeiningar, það má koma seinna, hvernig á að skrá þetta hlé í fundagerð eftir og ég minna á það að ég er skrifari og ber ábyrgð á því ásamt forseta að fundagerðir séu rétt skráðar og frágengnar. Þannig að þetta bara innlegg inn í þessu umræðu og óska eftir skýringum á því hvers vegna þessa fundarlið var tekið og hvers vegna það dróst svona langinn. Takk. Já, þannig var að það var lögð fram bókun sem varðaði meðal annars viðkvæmt starfsmannamál og dómsmál þar sem gerð var dómsátt sem ekki var opinber og borgarstjórn hafði ekki fengið sem hluta fundargögnum. Borgarstjóri bað fundarhlé og forseti veitti það með orðunum 10 mínútur eða annað sem kemur í ljós og var það veitt. Voru fleiri sem vildu ræða fundarstjórn áður en við höldum áfram. Ekki að fleiri óskað eftir að ræða fundarstjórn, þá hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds beðið að veita borgarstjóra andsvar. Nú ert að mæla sko, fyrirgefðu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds hefur beðið að fá orðið og veiti honum það. Já, nýkjörinn forseti, ég vil byrja á að óska þér innlega til hamingju með kjörið, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur sem ekki eru að horfa á Eurovision. Ég ætlaði aðeins bara að koma inn á fundargerð borgarráðs frá 7. maí. Þar eru nokkur mál sem við þurfum að taka afstöðu til. Það fyrst Laugardalurinn. Þar eru áformum að vera með smáhýsi sem eru úrræði sem við höfum stutt. En ég vil bara nefna það hér að við höfum ávallt talið að Laugardalurinn ætti ekki að vera lagður undir íbúðabyggð og sú afstaða hún kristallast í öllum málum sem varða hugmyndir uppbyggingu annars heldur en útivistar og íþróttaiðkunar í Laugardal. Þó vissulega nýtist það vel að hafa Laugardalshöllina núna undir bólusetningar, þá teljum við að þetta sé bara gríðarlega mikilvægt svæði til frambúðar og viljum ekki skerða það með nokkru fordæmi. Þannig ég vildi nú bara nefna það. Og síðan það 7. liður Vogabyggð og ef ekki væri svona langt komið í dagskrána þá væri þetta að halda hérna skemmtilega ræður það mál. Það svona skólabókardæmi í forræðishyggju. Á meðan einmitt það í sömu fundargerð verið að plana það að taka hluti af Laugardalnum undir íbúðir til skamstíma eða langstíma. Þá verið að skikka íbúana til þess að rækta lítinn runna. Og ég veit að margir myndu vilja ræða þetta mál því þetta nefnilega svona á ávöxtunum munið þekkja á mál. Og forræðishyggjan hún nefnilega svona að gera eitt í orði og annað í verki en segja síðan íbúðunum að framkvæma það sem ekki framkvæmt. Og ég vildi bara nefna það í framhjólöpi að við höfum ennþá eftir að taka fyrst með fyrir græna bókhaldið sem að borgin hefur verið að gera síðust árin því að það var ekki með í gögnunum hérna síðast þegar við ræddum ársreikninginn. Það var sagt mig að því hefði ekki verið vísað áfram. Þannig að ég bara ítreka það ósk mín að við fáum að fjalla græna bókhaldi hérna í borgarstjórn því að það var mjög hátíðleg stund þegar að borgin
skuldbatt sig til að minnka útblástur. En á sama tíma og græna bókhaldið sýnir aukningu á útblæstri borgarinnar, að þá eru íbúarnir í Vogabyggð skikkaðir til að rækta nokkur ber. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Næst hefur beðið orðið Diljá Mist. Afsakið, nú ég ekki með Einarsdóttir. Veit ég henni orðið? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek þeim máls undir 7. lið 14. dagskrárliðar. Ég held að það sé rétt hjá mér. Sívaxandi afskipti og forræðishyggja eru mikið áhyggjuefni og við sjálfstæðismenn leggjumst af fullum þunga gegn slíkum tilburðum sem eru góðkunnir vinstri meirihlutanum í Reykjavík. Hagsmunum okkar er best borgið í frjálsu samfélagi þar sem hvert og eitt okkar nýtur sín best, hvort sem er á pallinum okkar eða fyrir utan hann. Í þessu liggur enda grundvallamunur á meirihlutanum og viðhorfi okkar sjálfstæðismanna. Við munum greiða atkvæði á móti deiliskipulagi Vogabyggðar sem gerir ófrávíkjanlega kröfum gróðursetningu og einkalóðum fólks og óskum eftir því að bóka eftirfarandi. Forræðishyggjan birtist víða. Hér er meirihlutann að hafna þeirri ósk íbúa og verktaka að íbúar fá að ráða þeim litlu svæðum sem þeir hafa í görðum sínum. Því erum við ósammála og teljum að fólk eigi að hafa athafnafrelsi á heimilum sínum og í görðum. Þá vekur athygli að þótt ekki eigi að tryggja íbúum frelsi ráðstöfun eigin garða, er ekki fyrirhugað að framkvæma lokaúttekt á sérafnotareitunum. Á sama tíma og íbúar eru skikkar til að rækta pínu litla berjarunna er verulega vegið að grænum svæðum borgarinnar sem henni hefur verið treyst fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt til hljóðs undir þessum lið. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu. Nei, fyrirgefðu. Fellur borgarfulltrúinn frá að biðja orðið? Fyrirgefðu, ég hef ekki séð borgarfulltrúinn að biðja orðið, en ef að, þetta er að fyrsta sem ég heyri það, ef að borgarfulltrúinn vill ræða málin, þá er það velkomið, annars ekki. Ég neyði engan í pontuna. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur beðið orðið eða hvað? Þú fellur frá því? Borgarfulltrúin Pavel Bartósek hefur beðið orðið. Felur honum það? Virðulegi forseti, já, það er gaman að hér hefur verið breytað upp á málinu varðandi runnan. Það málinu þekkt og hefur verið rætt töluvert. Við meðal vorum með bókin í borgarráði þar að lútandi þar sem við skýrum nokkuð vel út með hvað þætti þau mál eru vaxin. En mér finnst athyglisvert að hér tala menn að forræðishyggja sé víða af því að í næsta máli þar er lagt til að bílastæðum á lóð verði fækkað á ósk ásk þess sem á þá lóð. Og við þessu gat Sjálfstæðisflokkurinn ekki fallist á, allavega hann satt hjá í skipulagsráði en greiddi síðan atkvæði gegn umræddu tillögu borgarráði. Ég veit ekki af hverju þau sinnaskipti urðu, en já, forræðishyggjan er víða, en það bara, menn eru vanari þeirri forræðishyggju að neyða fólk til að finna bílastæði, fleiri þá óskar. Sú forræðishyggja hefur verið gildandi í borginni marga áratugi, en henni er loks lokið, en hina forræðishyggjuna að biðja fólk að vera með grænar áherslur í nýbyggðum hverfum hana þekkja með minna. Borgarfulltrúinn Diljá Mist Einarsdóttir hefur beðið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Andsvör eru veitt úr sæti. Kveikir á með rauða þarna. Svona. Komið. Ég var líka með ansvar. Já, tók eftir því. Já, ágæta borgarstjórn.
Mér langaði bara að fagna því að sem heyrðist borgarfulltrúinn Pavol Bartósek verið að taka undir að hann mótmælti þessari forræðishyggju varðandi berjarunina og því ber að fagna. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúinn Pavol Bartósek svara andsvari? Þá hefur beðið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Pavol Bartósek vill fá skýra afstöðu okkar gagnvart í forræðishyggjumálum. Við getum verið sammála það að Viðreisn stendur að forræðishyggju í berjarunamálinu, en varðandi bílastæðina þá er það þannig að það voru athugasemdir frá íbúum bæði svonefndum bílastæðasjóð Hraunbæjar 118 til 140 og síðan fyrir hönd húsfélagsins í Hraunbæ 144 og fleiri aðilar sem töldu að bílastæðakrafan væri lækkuð óhóflega þannig í hverfinu. Borgin svarar þeim þannig að þau getur í raun og veru tekið strætó, en íbúarnir voru þarna með mjög skýra afstöðu og hafandi búið sjálfur í blokk í Árbænum, í Hraunbænum, þá veit ég vel hversu mikið fólk er háð bíl í þessu hverfi og þegar íbúarnir tala þá viljum við hlusta bæði í berjarunamálinu og líka í samgöngumálunum. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari Pavol Bartósek. Virðulegur forseti, já, mér finnst ágætt að ræða þessa hugmyndafræði. Nú bý ég bara í húsi eins og margir aðrir sem með bílastæðum í kjallara og eins og kemur fram á mínu fasteignamati þá kostnaður það bílastæði það 5 milljónir. Þetta samt kostnaður sem lagður á alla þá sem byggja í þessu húsi. Það hafa verið viðtöl við nágrannir mína sem hafa kvart undan því að þurfa að leggja til í þennan kostnað, þurfa að byggja sér bílastæði, vegna þess að það ekki valumanna, þannig hefur krafan verið gerð og ekki eftir að verða þessi frá því. Þeir íbúar myndu hugsanlega vilja vera í íbúð án bíl sem væri þá 5 milljón krónum ódýrari, en það var ekki, það var krafa það hálfu þá borgarna á sínu tíma að þessi bílastæði yrðu byggð. Af hverju hún gerð? Hún alltaf gerð af sömu ástæðu, hún alltaf að gerð vegna þess að koma kröfur innan nærumhverfinu að setja á slíka kröfu. En þetta þá viðbóta krafa sem við leggjum húsbændur það 5 milljónir á hverja íbúð og þessari kröfu finnst borgarfulltrúum allt í lagi að leggja húsbyggjendur, en aðra kröfum finnst ekki og ég er bara að velta fyrir mig hver sé ástæðan fyrir því. Það mjög algengt að það komi athugasemdir nærumhverfi vegna bílastæða. Það hefur gerst í mörg ár og borgin hefur oft í gegnum tíðina staðið með slíkum kröfum. En það samt forræðishyggja. Það samt forræðishyggja vegna þess að það verið að segja fólki hvernig á að haga sínum eignum. Það getur verið forræðishyggja sem borgarfulltrúinn sammála. Það bara gott að blessa. En það enga síður forræðishyggja vegna þess að ef við tökum prinsippið sjálfsákvörðunarrétt hvers og eins, þá hlýtur hann eða hún að geta ákveðið hvort hún nýtir sína lóð undir bílastæði eða eitthvað annað. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur, það gott að taka þessu umræðu. Rökstuðningur Pavels náttúrulega allt annar heldur en rökstuðningur borgarinnar. Það ekkert minnst á þessi sjónarmið, heldur einfaldlega íbúum bent á að taka strætó. En ég vil bara nefna dæmi úr mínu nær umhverfi á Öldugötunni, þar sem ég bý. Þar bílastæðin frí, en á öðrum stað á Öldugötunni kostar í bílastæðin. Og nú sá ég einmitt í vikunni að ferðamenn aftur komnir því að það aðilar sem sofa í einu bílastæðinu núna 3 nætur í röð. Það nefnilega þannig að þegar að það ókeypis þá kemur fólk þar og ryðja öðrum út. Og ég alveg sammála öll að borga fyrir þau gæði sem við notum sjálf. En þegar að hlutinir með þessum hætti eins og Öldugötunni og Hraunbænum, þá ýtist umferðin og líka bílastæðin eitthvað annað. Og það akkurat það sem íbúarnir að segja í rótgrónu hverfi, okkar bílastæði sem hafa verið sameiginleg, þau munu lenda í vanda við þessar breytingar og á þessi sjónarmið þurfum að hlusta og taka heildstætt á málinu. Takk. Þá hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér máls hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæða þá liði sem við þurfum að kjósum. Fyrst
verður kosið 4. lið sem Laugardalur austurhluti deiliskipulag. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir þeim lið gefið þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera, þá það samþykkt með 14 atkvæðum og 9 setja hjá. Þá göngum við atkvæða 7. lið sem Vogabyggð, svæði 2 deiliskipulag. Þeir sem samþykkja þann lið gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá það samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10 og 1 setur hjá. Þá göngum við til atkvæða 7. lið sem Hraunbær 133 deiliskipulag. Þeir sem samþykkja þann lið gefið þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera, þá það samþykkt með 13 atkvæðum og 1 situr hjá. Og þá þeim lið lokið. Þá lagður fram til samþykktar 4. liður fundargerðar borgarráðs frá 7. maí vegna deiliskipulags Laugardals austurhluta. Fyrirgefðu, ég er búinn með það. Ég gleymdi þessu, já, ok. Já, þá lagður fram til samþykktar 14. liður fundargerðar borgarráðs frá 7. maí sem viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021. Þeir sem samþykkja það gefið þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera, viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021. Og þeir sem á móti kunna vera, það þá samþykkt 14 atkvæði, hvað var það, 9 borgarfulltrúar sem greiða ekki atkvæði. Já, ok. Já, við verðum að kosningin sé endurtekin. Forsetið hyggst verða við því. Þá bið ég fulltrúa sem að samþykkja 14. lið fundargerðar borgarráðs frá 7. maí viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021 að gefa merki. Og þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 14 atkvæðum. Og þá lagður fram til samþykktar 15. liður fundargerðar borgarráðs frá 7. maí viðaukar við fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID-19 þeir sem samþykkja þann lið gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, það samþykkt með 14 atkvæðum. Og þá gengið til 15. og síðasta liður á dagskrá. Undir þeim liður lagðar fram eftirtaldar fundargerðir. Það fundargerð forsætisnefndar frá 14. maí, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 10. maí, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 5. og 12. maí, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 5. maí, fundargerð velferðaráðs frá 30. apríl og 5. maí. Undir þessum lið þarf borgarstjórnin að samþykkja B-hluta fundargerðar skipulags- og samgönguráðs frá 12. maí. Mælendaskrá opin en einhver óskar þess að taka til máls undir þessum lið. Enginn hefur hvatt sér hljóðs undir þeim lið og borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur beðið að kveðja sér hljóðs og veit ég henni orðið. Forseti, borgarstjórn, ég hér að spyrja út í, ég held ég sé að tala undir 15. lið, heyrði ég rétt að við þurfum að samþykkja fundargerð skipulags- og samgönguráðs, ég veit að átti eftir að staðfesta eitthvað en ég vil bara fá hreint hvaða sem á eftir að staðfesta. Ef ég heyrði rétt, ok, ég sé það ekki inn á sem sagt hérna vestsvæði gagnanna sem við erum að fylgja eftir inn á Reykjavíkurborg, þannig ég vildi bara svona fá hreint hvað borið upp til samþykktar. Ég man eftir umræðu þetta, en já. Sem sagt, það sem við þurfum að samþykkja eru byggingarleyfi sem eru á fundi skipulags- og samgönguráðs.
Ég held að þau séu, þau ekki hluta af fundargögnum? Þau fylgja. Já, voru fleiri sem höfðu hvatt sér hljóðs undir þessum lið? Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, beðið orðið. Býð ég að koma upp í pontu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar aðeins bara að fá að fylgja úr hlaði tveimur liðum hérna undir menningar, íþrótta og tómstundaráð frá 10. maí og kannski í kjölfarið að lesa bókun, en ég á einnig eftir að lesa fleiri bókanir svo sem. En þar að ræða gjaldskrá, annars vegar fyrir sumarnámskeið í fjölskyldugarðinum og hins vegar fyrir hunda. Þannig ég ætla aftur að ræða það sem mér þykir miður, að það að ekki sé hægt að nota frístundakort Reykjavíkurborgar til þess að fara á sumarnámskeið á. Nú var verið að hækka þessi námskeið, þannig að 5 daga hálfsdags námskeið kostar 19.400 og 4 daga 15.500 og það hefði verið náttúrulega algjörlega frábært að hægt var að nota frístundakortið til þess að fara á þessi námskeið. Þetta heilmikill peningur, ég veit að það systkinaafsláttur, en þetta engu að síður mikill peningur fyrir þá sem ekki eiga pening. Og ennþá kortið ekkert nægilega vel nýtt. Það vissulega ágætlega nýtt í sumum hverfum, en langt því frá að vera nógu vel nýtt í einstaka öðrum hverfum. Og það dæmi það í einhverjum tugum, ég ekki alveg með þá tölun nýjasta núna, að foreldrar að nota frístundakort barna sinna til að greiða frístundaheimili. Og þau eiga þetta annan kost sem 16. grein B í reglum fjárhagsaðstoð, en ég veit ekki hvort að foreldrar vita það kannski ekki. En þar að leiðandi frístundakort þess að barns að fara í frístundaheimili heldur, en væri náttúrulega mikið betra ef það væri hægt að nota það kannski á einmitt svona stutt námskeið, því að eins og ég hef svo oft sagt, það ekki allra fyrir öll börn að fara á 8 vikna námskeið sem núna frístundakortið komið í. Það var rýmkað 2 vikur sem gekk allt og skammt af mínu mati. Þannig að mér finnst, ég vildi óska að væri bara hægt að laga þetta núna. Við erum að koma frá undan erfiðum vetri, börnin bíða eftir að komast á námskeið og bara því fleiri því betra. Og það auðvitað aðra leiðir, það auðvitað styrkirnir frá ríkinu, en af hverju ekki að nota þetta sem að við erum búin að vera árum saman að eiga inni og núna þetta kjörtímabil að tala um. Nú hitt málið hundarnir okkar í borginni, það reykvísku hundarnir. Nú komin ný gjaldskrá eftir að breytingarnar urðu og það búið að lækka gjöldin og því ber að fagna, en engu að síður hundagjald yfir höfuð og skráningarskyldan var algjörlega óviðunandi og ef hortið til þessa hóp sem heldur gæludýri bara almennt séð, að þá hundaeigendurnir alltaf bara, það bara einu gæludýraeigendurnir sem að halda uppi þessari þjónustu. En það þróun til betri áttar og því ber að fagna, eins og ég sagði, og störf dýraþjónustunnar aðeins gegnsærri nú en hefur verið hjá þessum eftirlitsmönnum sem hafa sinnt þessum störfum. Og auðvitað á þetta alltaf verið upp á borði. Það á ekki að þurfa að standa í einhverjum látum eins og að fá vinnuskýrslurnar frá hvað þessir einstaklingar að gera, hvernig verkefni og hversu mörg þau eins og við þurftum að hafa fyrir hérna fyrr. Það gekk ekkert smá á að fá að sjá bara út af hvað þessi störf gengu. En hérna við samt sem borg, með við borgir sem við viljum bera okkur saman við mjög ennþá aftarlega á meirinni hvað varðar þessi dýramál. Þannig að, já, þetta eitthvað sem kannski breytist ekki nákvæmlega núna, en það ennþá tækifæri til þess að laga þessi mál á þetta kjörtímabil áður en að því lýkur. Þá held ég að, já, ég ætla bara að fá að lesa bókunina, hef ég tíma til þess. Hún náttúrulega bara svolítið það sem ég var að segja. Nú liggur fyrir gjaldskrá sumarnámskeið í fjölskyldugarðinum, hálfsdagsnámskeið 5 daga kostar 19.400 og 4 daga 15.500. Í þessi námskeið ekki hægt að nota frístundakorti. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt það til að opna verði fyrir að nota frístundakorti á sumarnámskeið meðal annars. Kortið langt í frá að vera fullnýtt, allt niður 65–70% í einstaka hverfum. Reglurnar voru endurskoðaðar í haust
og viðmiðið lækkað úr 10 vikum í 8 en svo breyting nær skammt. Hópur foreldra svo bágstaddur að þeir hafa þurft að nota frístundakort barnsins til að greiða frístundaheimili. Væri ekki nær að leyfa þessum börnum að nota sjálfsinn rétti kortsins á til dæmis sumarnámskeið og styrkja foreldrana sem hér ræðir sérstaklega til að greiða gjald frístundaheimilis samkvæmt grein 16 b í reglum fjárhagsaðstoð. Það þarna má taka út grein. Orðið. Liður 9 gjaldskrá innheimta hundagjald og hafa skráningar óviðeigandi og ósanngjarnt ef horft til þessa hóps sem heldur gæludýr. Vissulega hefur orðið einhver þróun til betri áttar, til dæmis eru störf dýraþjónustu nú eilítið gegnsærri en áður. Þróun þessara mála í borginni afar hæg ef borið saman við aðra borgir. Og þá les ég aðra bókanir bara eftir. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæða B-hluta fundargerðar skipulags- og samgönguráðs frá 12. maí. Hann skoðast samþykktur ef enginn hreyfir andmælum og hann þá samþykktur. Dagskrá þessa fundar því tæmd og við lesum upp þær bókanir sem eru ólesnar. Þannig að Já, ég gef Skúla Helgasyni orðið til þess að fara yfir bókanir meirihluta. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég með bókun við lið 1 innleiðingu menntastefnu. Hún svona: menntastefna Reykjavíkurborgar tímamóta verk sem var til í lýðræðislegu ferli með aðkomu þúsunda í skólasamfélaginu við 2 ára tímabil. Stefnunni fylgir skýr forgangsröðun þá hæfniþætti barna sem sérstaklega skuli styrkja og þroska, læsi, félagsfærni, sjálfseflingu, heilbrigði og sköpun. Markviss aðgerðaáætlanir í gildi og allir leikskóla, grunnskóla, frístundaheimili og félagsmiðstöðvar hafa fengið fjármagn til að innleiða stefnuna í samræmi við sínar áherslur. Mikil rækt lögð við starfsþróun og yfir 6.500 þáttakendur hafa nýtt sér starfsþróunartilboð. Fjármagn til skólaþróunar tryggt meðal annars með fjölbreyttum samstarfsverkefnum og aflað hefur verið á annað 100 milljóna króna úr evrópskum sjóðum til alþjóðlegra samstarfsverkefna sem að styrkja faglegt starf skólana í Reykjavík. Menntastefnan stillir skýra framtíðarsýn fyrir þennan mikilvæga málaflokk með það meginmarkmið að jafna tækifæri barna til að láta drauma sína rætast. Takk fyrir. Hverjir eiga eftir að lesa bókanir? Já, ég veiti þá borgarfulltrúa Þórdísi Pálsdóttur orðið til þess að lesa bókun Sjálfstæðisflokksins gefið ráð fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Bókun Sjálfstæðisflokks við lið 1 innleiðingu menntastefnunar. Menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030 tekur á mörgum málum og metnaðarfullt plagg, en það ekki nóg að vera með fögur fyrirheit því fjármagn og fagfólk verður að fylgja með. Tryggja þarf skólum það faglega sjálfstæði þeir geti komið til móts við og sinnt börnum með sérþarfir eins og þau eiga rétt á. Stjórnendur verða að hafa það vald og traust að geta metið þessar aðstæður því ekki fylgja alltaf greiningar eða peningar með öllum börnum með sérþarfir. Og eru þá tilfærslur á fjármagni frá nemendum með fjármagn algengar og getur það haft áhrif á þjónustu. Tryggja þarf að stjórnendur skóla geti mannað þær stöðu sem þarf hverju sinni. Talmeinafræðingar, sérkennarar, iðjuþjálfar, þroskaþjálfar verða að vera aðgengilegir börnum sem þurfa á stuðningi að halda ef skólarnir eiga að standa undir stefnu borgarinnar. Sérstaklega á þetta við minni skóla þar sem að þörfin getur verið mismunandi milli ára. Mikilvægt að tryggja faglegt sjálfstæði skóla, minnka miðstýringu og yfirbyggingu og færa fjármagn beint til skóla. Þá mikilvægt að hafa mælanleg markmið en aðeins ein mæling hefur verið gerð af flestum þáttum frá árinu 2018. Já, ég held við eftir að lesa undir 14. lið. Já, bara gjörðu svo vel. Er þá Laxdal Arnalds? Já, það bara 14. Það baðum það, hann má lesa undir. Já, 14. lið, fundargerð borgarráðs og 7. maí. 4. liður fundargerðarinnar, mikilvægt að taka vanda húsnæðislausra með raunhæfum og góðum lausnum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja áherslu á að Laugardalurinn fái að vera í friði fyrir íbúðar áformum, hvort sem að ræða smáhýsi eða stórhýsi. Og framhald þessara bókunar síðan bara svona.
Forræðishyggjan birtist víða, hér er meiri hlutin að hafna þeirri ósk íbúa verktaka að íbúar fá að ráða þeim litlu svæðum sem þeir hafa í görðum sínum, því erum við ósammála og teljum að fólki að hafa athafnafrelsi á heimilum sínum og í görðum. Það vekur athygli að þótt ekki eigi að tryggja íbúum frelsi ráðstöfun eigin garða er ekki fyrirhugað að framkvæma lokaúttekt á sér afnotareitum. Á sama tíma og íbúarnir eru skikkaðir til að rækta pínulitla berjarunna er verulega vegið að grænum svæðum borgarinnar sem henni verið treyst fyrir. Þá held ég sem búin að lesa allt. Helgi Helga. Ok. Þá Pavel Bartósek les bókanir meirihluta. Það er bókun meirihluta við 3. lið. Úlfarsárdal er í hraðri uppbyggingu og hefur lóðum þar við uppbyggingar íbúðarhúsnæðis að miklum krafti undanförnum árum. Á sama tíma hefur langstærsti fjárfestingur í Reykjavíkur verið í Úlfarsárdal en þar er menningarmiðstöð, bókasafn, leikskóli, grunnskóli, sundlaug og önnur íþróttamannvirki fyrir borgarhlutann. Á þessu ári ætlar borgin að útlega lóðum fyrir 1028 íbúðir í Skerjafirði, Birkihverfi 3, í Grafarvogi, Gufunesi og Úlfarsárdal í Kjalarnesi. Er það gert samkvæmt húsnæðisáætlun borgarinnar. Samkvæmt aðskipulagi Reykjavíkur voru 3000 íbúðir í Grafarholti og Úlfarsárdal en samkvæmt nýjustu breytingu er gert ráð fyrir að fjölga íbúðum þar í 768 á tímabilinu. Samanlagt var íbúðafjöldi í borgarhlutum aðeins minni en heildarfjöldi íbúða í Árborg. Og þá var að bókun liðið 4 sem og hún er svolítið aðgerðaáætlun Reykjavíkur gegn ofbeldi 2018 til 2020 var samþykkt í borgarstjórn 15. maí 2018, endurskoðun aðgerðaáætlun 2021-2023 er á lokametrum alla tillögur velkomnar. Það er því ekki hægt að samþykkja aðgerðaáætlun þar sem aðgerðin er til. Enga síður var mikilvægt að ræða MeToo og það ákall sem er til staðar í samfélaginu þolendavænt samfélag. Það er hlutverk kjörinna fulltrúa að bregðast við og tökum við hlutverk alvarlega og munu eftir því sem áður hafa ofbeldisvopn í forgangi. Og í næsta lið sem er Flokkur fólksins, unnið er að forvörnum vegna kláma á þessu barna á vettvangi ofbeldisvopna nefndar jafnréttis skóla svo sem hluta af heilsueflandi skóla. Þessi tillaga er því í vinnslu á ýmsum stöðum innan borgargeirins og því rétt að vísa henni frá. Og svo óska ég eftir því að bókanir frá borgarráði undir þeim liðum 4. og 7. verið færðar úr borgarráði. Það er samhljóð. Forseti verður við því? Já. Get ég fengið bókun senda við 4? Bara því ég heyrði ekki alveg. Ég er samt ekki að bókun, sko. Ok. Þá reiknast mér til að búið sé að lesa allar bókanir í einhverjir Já, ég á eftir að lesa nokkra bókanir. Já, Kolbrún Baldursdóttir. Á ég að koma eða sitja? Betra að lesa bókanir bara úr sæti. Pavel las sitt af því hann er ekki með mikrofón. Hvað segir á ég að koma? Nei, við lesum bókanir úr sæti. Pavel kom upp í pontu vegna þess að hann er ekki með... Já, Pavel vildi senda mér bókunna frá 5. lið, ef ég skildi vilja gagnbóka. Já, þá ætlum ég bara að byrja að lesa við lið 15. Það er Laugardalurinn í 4. lið, þetta er semst 15. liður í dagskrá borgarstjórnar, síðasti liðurinn, fundargerðir. Liðið 4, Laugardalurinn. Fulltrúi Flokks fólksins stutt þetta úrræði en það þurfa allir að eiga þak yfir höfuð og það er einmitt eitt af baráttumálum Flokks fólksins. Það er þó afar mikilvægt að vanda sér til þessa úrræðis með þeim hætti að eitt á húsum á hverjum stað verði frátekið fyrir starfsmann sem verði á sólarhringsvakt til að styðja við einstaklingan í þeirra nýja umhverfi. Er að ræða einstaklinga með fjölþættan vanda og þurfa einhverju þeirra bæði mikla þjónustu og stuðning. Hér er mikilvægt að velferðarsvið bregðist ekki skyldu sínum ellir hætta á þetta úrræði sem búið að leggja mikið í mistakist. Og síðan er það frægi Berjarunni í Vogabyggð liður 6 í þessari sömu fundargerð. Fulltrúi Flokks fólksins hefur skilning á að þegar að hanna á hverfi sé reynt að stílina ákveði heildar útlit. Gæta þarf þess að fara ekki út í öfgar með slíkt eins og gerst fyrir þessu máli sem fjallar að íbúar eru tilneyddir til að hafa gróðurþekjur og berjarunna innan sér afnotareita íbúða sinna. Hér hefði mátt vera tilmæli en sannarlega ekki gera kröfur slíkt. Er að ræða lítinn reit sem sjálfsagt fólki að ráða hvernig er skipulagt. Íþyngjandi kröfur af hálfu borgarinnar er forræðishyggja. Svo átti ég eftir þarna bókanir frá 4 og frá 5 og finna þær að gera að lesa þær þá bara? Hér kemur og týndi þessu augnablik. Hér kemur það var dálítið 4. Þetta er tillaga
bókum við afgreiðslutillögu Sósíalistaflokksins. Fulltrúi flokksins styður þessa tillögu að borgarstjórn Reykjavíkur samþykki að vinna aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi, kynbundinni áreitni og kynferðislegri áreitni sem hér er lögð fram af Sósíalistaflokki. Tillögunni er hins vegar vísað frá. Í þessum málaflokki er seint nóg gert. Það er ekki nóg að hlusta, heldur þarf að bregðast við. Viðbrögð í formi viðeigandi stuðningsfræðslu og eftirfylgni mála. Ekki nægir að leggja fram aðgerðaáætlanir ef þær eru ekki innleiddar, en mótun aðgerðaáætlana er fyrsta skrefið. Ofbeldi er í mörgum birtingarmyndum og er einelti þar með talið. Af og til koma fram upplýsingar einelti sem viðgengst hefur á einstaka vinnustöðum borgarinnar. Kjörnir fulltrúar vita oftast lítið sem ekkert hvernig gengur að vinna úr þeim málum, því miður. Í þeirri bylgju sem nú er í hæstu hæðum hafa fjölmargir þolendur stigið fram og greint opinberlega frá reynslu sinni af kynferðislegu ofbeldi og samfélagslegum. Gerendur hafa einnig stigið fram og hugtakið gerendameðvirkni nýtt sem mun opna fyrir nýjan skilning og nýja vinkil í þessum erfiðu málum. Í öllum samfélagum er eitthvað ofbeldi en ótal margt er hægt að gera til að vinna að því að draga úr ofbeldi. Reykjavíkurborg er hér stór ábyrgðaraðili. Og síðan er það mínu eigin máli, liður 5, til að borgarfulltrúar flokksfólksins að auknu fjármagni verði veitt til að efla fræðslu og forvarnir grunnskóla barna skaða sem afleiðingar klámárs hefur verið vísað frá með rökum sem reyndar eru fulltrúar flokksfólksins ekki ljós. Tillagan er lögð fram í ljósi niðurstaðan könnunar klámár grunnskólabarna sem er rannsókn og greining birt í febrúar 2021 niðurstöðu sína með 30.000 stúlkna. Við bara hlaupið þetta í búin ljóst er af þessu niðurstöðum að við höfum sofnað á verðunum. Það er ábyrgð okkar að sjá til þess að börn fá þjálfun, að við hafa gagnrýna hugsun og hvetja þau til að vingast ekki eða eiga samskipti á netinu alveg sem þau vita í raun hver er. Það er áfall fyrir foreldra að uppgötva að barnið þeirra hafi sent kynferðislegar sjálfsmyndir sem eru jafnvel komnar í sölu og dreifingu á netinu. Það hafa dreift sjálfsmynd sem komin í dreifingu er einnig byrði fyrir unga manneskju. Eins og fulltrúi flokksfólksins hefur áður sagt, en hann er að bæta við, er biðlisti hjá skólaþjónustunni í sögulega hámarki en nú bíða 1033 börn eftir aðstoð fagaðila vegna ýmissa vandamála og vanlíðan. Já, og svo ætla ég að áskilja mér rétt í gagnsbókunar hérna. Ég þarf að fá tíma til að hugsa það. Ég er óska eftir að fá tíma til að skoða hvort ég vil í gagnsbóka. Við erum búin að lesa allt. Já, hérna kemur stutt gagnbókun. Við Gjörðu svo vel. Já, hún er svona, fulltrúi flokksfólksins telur að megi gera betur í þessum málum og sérstaklega styðja við innviði skóla og frístundaheimila. Frístundafólks. Til er fjármagn í borgarsjóði sem vert væri að setja inn á málflokk nú þegar ljóst er að við sem samfélag og borg höfum sofnað á verðunum eins og niðurstöður rannsóknar og greiningar sýna í þessum málum. Ok, sendi þetta. Augnablik, ég ekki slíta fundi, ég er búin að senda þetta. Innan okkar að villir og hér kemur þetta. Taka Pavel út, hann er ekki að vera hér.
Það er búið að lesa allt. Mér skilst að það sé búið að lesa allt. Já. Þarna, já. Ég get ekki orðið við þeirri beiðni, því miður. Þá er ekki fleira í fundinum í kvöld, góða stundir. Og fundið er slitið 21:33. Slæði í bjölluna. Þessa bjöllu. Nei, er það ekki? Er ekki þessi bjalla hérna? Er það hinn bjallan? Bing! Ég kann þetta ekki.